Ua pele ma mamae oe ia te au. E amuli ona tala faalauvae le upega o tupu, o ou sa, o ou paia, o ou faigā ma ou ao tu tafaitoa, a o usi faasavili le faafofogaaga a Samoa. Ou te manatu o lea ua tu mai lagi le lagaali a le tama faigā. O lele foi ua maea ona sisi le lagi i le atu le tautai matapalapala, i le faapolo ma le faasagi e pei ona saunoa i ai susuga i auauna a le Atua i so o se fata tapuai. Faamalo le fai o le faiva i a outou susuga o auauna a le Atua. Faamalo foi le tapuai Samoa. Lenei foi aso o le faamanatuina o le sakalameta o le tino ma le toto paia o le tatou Alii, ia viia lava le Atua. Tai foi lana faaolataga, ia ua maua ai pea e tatou le saolotoga ma le faamagaloga o faagasala, tele o faafitauli, ia ma faafouina pea le soifua faale-faatuatua i lenei aso. Le tauafiafi o tamalii o Samoa, le tauafiafi auafa tatala ma palopaloga ma matematega. Tauafiafi manuia Samoa, le aso Sa muamua o Fepuari aso 2 2025. Talofa, talofa, talofa lava. Le Maota Samoa, viiga o le Atua ma ana auaunaga masani, tuusao atu i Beduia Lisini i Ausetalia. Le ataatanoa le Tesa Crichton ma le auaunaga, se saunoaga mai le Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, fomai o le tamaoaiga, fomai o le polokiki, fomai o le Tulafono, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, Susuga i le Tuilaepa Fatialofa Auelua Lupuseliai Lolofia Galumalemana Naioti Aiono, Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua ia Jillian. Le fetalaiga ia Mulitalo ma le faalauiloa a le kamupani telefoni a le Digicel, le auaunaga ma faamanuiaga mo le mamalu o le atunuu. Si mea tunu ma si mea ota e maua ai le ataata mai le hero o le tatou polokalame, le afioga i le alii faipule o le itumalo o Faleata Nu.3, Tofa Lealailepule, le afioga ia Fepuleai Matafeo Tupuola, Lealailemanua, Lealaileauloto Tuau Pepe Rimoni Aiafi. Aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu i faaiuga o masina taitasi. A o viiga o le Atua soifua e pei ona lagiina le tele o aufaipese mai Niu Sila, Samoa ma Ausetalia. Le agaga faaaloalo e faatalofa atu ai auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Faafeagaiga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, Reverend Esau Viena Leana ma le faletua ia Upulasi, malo lava mo le sauniga i lenei aso fou lau susuga Reverend Esau. Le afioga i le Akiepikopo, afioga Mosese Tui, Patele ma Patele, le paia o le ituaiga sa, ia, aemaise foi le maualuga o le Ekalesia Katoliko. Lau Afioga i le Peresetene o le Ekalesia Metotisi ma le Peresetene o le Au Uso Fealofani, le nofo a sea, saofaiga a tama ma tina malolo manumalo, susuga i tausi Matagaluega ma ia aemaise le maualuga o le Ekalesia Metotisi. Susuga i le Toeaina o le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota, ma le maualuga o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi. Faatalofa i le Taitaifono o le Ekalesia EFKS, le nofo a toeaiina, susuga i faafeagaiga ma le maualuga o le Ekalesia EFKS. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono. Malo soifua manuia i auauna ma faletua o le Ekalesia AOG le Itupalagi ma Samoa. Talofa i lau susuga Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaitamasoalii. Reverend Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu. Pastor Toleafoa Faraniko. Pastor Iakopo Lama ma le faletua ia Aiga. Pastor Moana Tulolo Kapeteni Polokaivao ma le faletua ia Petala. Talofa i le Ekalesia Aso Fitu i le Itupalagi ma Samoa, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae. Pastor Ainuu Muliaga Aviisavainaea ma le faletua ia Saipeti o le Ekalesia Emanuelu. Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata ai, Molimau a Ieova. Lau susuga i le Epikopo Sianava Tevita Kioa Sianava ma le faletua ia Jacinta. Aemaise le Ekalesia Soofaatasi, Kanana Fou. Malo lava le tautua i le Atua. Saofaiga a tama ma tina malolo manumalo, Reverend Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma, malo le soifua maua. Reverend Savailoto ma le faletua ia Paris Seloto, Reverend Muliaga Telesoti ma le faletua ia Poto Fou, tina malolo manumalo ia Bevi Tautua maua Seato Faumui, Julia Moli, Logo Taeao Mulipola, Faleomanu Savainaea, faamalo lava le onosai ia te outou. Le aosinasina si o tatou atunuu, malo soifua manuia. Malo foi le onosai i le soifua matua o lo o outou feagai ai pea. A le taotaomia i le falaefu ma le apulupulusia i tofaga i so o se maota ma laoa, aemaise maota gasegase, faamalo lava le talitiga. Tau ia ina ia lagomaluina e le Atua outou taotoga tiga i lenei foi aso. Fia faafeiloai i le agaga faaaloalo i so tatou atunuu faapelepele o Samoa o lo o i ai uo, aiga uo ma e masani i lau Afioga i Le Ao Mamalu o so tatou Malo, Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano o Valetoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo, le paia o aiga ma o latou tama, o tama foi ma aiga, le aemaise foi Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E a le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio o Faatui o Tootoo o Faleula, Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. O oe ma le Tulafono i lau Afioga i le Sao Leota Suatele Tufele, Afioga foi ia Fuimaono Mamaseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Biffen Tufele. Le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Taua Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua ia Jillian, ma le mamalu o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Taua Tagata. Faafetai foi i le HRPP supporters, lagolago malosi i le polokalame a le Maota Samoa o Viiga o le Atua. Lau Afioga i le Polofesa o le Tofa Manino ae o le Fomai o le Tamaoaiga Dr. Afualo, ia ae o le Komiti Tumau foi o le Ekalesia Metotisi, Susuga i le Failauga Faamaoni o le Talalelei, le faiaoga sinia o le tatou Iunivesite, Polofesa Dr. Afualo Luagalau Faamoetauloa Manumu Salele Tuitolovaa ma le faletua ia Rosemary. Ia aemaise foi o tupu ma ee o le tautua Samoa. Le superhero o le tatou polokalame, le aotusitusi o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Taua Tagata, talaiga ia Lealailepule Rimoni Aiafi ma le faletua ia Sharon. Polofesa o le Soifua Maloloina, Dr. Leausa Toleafoa Tupaisamau Taukinaseri ma le faletua, malo tautua atunuu. Tai lagolago malosi Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Furton ma le nofo a alo mai Hawaii. Afioga ia Vuiniko Lauofo ma le faletua ia Moli ma le nofo a alo i Sini. Susuga ia Felise Fiusenio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo i Sini. Afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fagu Lealamisa ma le nofo a alo i Melepone. Susuga ia Tupai o le Vaililigi Mamoananu ma le faletua ia Marina ma le nofo a alo i Sini. Malo lava le lagolago malosi i le polokalame nei. Ia, e a le tapuaiga a tama ma tina matutua, le aosinasina o si o tatou atunuu, malo tatalo. Faafetai foi mo faamanuiaga. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Iasinta, Alofi Pole Patuu ma Viena, Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu. Talofa tina ia Telesia Sekolasi Tikatoo, Aolele Matapula, Seumalo Fereti Fuga Atovale Faalavaau, Tiotio i Nuuese Paula Banks, Faasutusa Faaefili, Lesina Leavai, Maria Akiau, Tuala Maria Blakelock, Pepe Siitia Epa, Galuafi Saufoi, Maluloto Matagi, Vila Wano, Logologo i Pule Peleti Toiloa Leifi, Faaiu Faamau, Moana Ekeloma, ia aemaise le tina matua ia Evo Aiofaiva Foketi Siamoa, Rosalia Mupopo Mila, Rosalia po o a mai oe tina, aemaise foi Feileu, le tina matua ia Telesia Sanele Afoa, mafuta mai Moamoa i Samoa. Ia faamalo lava ia te outou tina matutua, malo le tapuai. Faamalo foi le lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili, aemaise lava le Vaega Faaupufai Puipuia ia Taua Tagata Samoa. Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuuetele ili Faasootau ma Matau, malo soifua maua. Gafopula Saluatele Moss ma le tausi ia Susana, Laufili Arona Faigafa ma le faletua, le susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma le nofo a alo. Teo Sanele Tuna ai ma le faletua ia Toomata Galuvao Leota ma Leisea. Manusina Setefano Toleafoa ma le faletua ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata. Seuamuli Tuipoloa ma le faletua ia Tooa Mataio. Tupa pea foi ia Tapuai le Fau ma Pepa Pepa po o a mai oulua ma si toeaina. Papoalii Paulo Ioane ma le tausia a Kenese Moemalo Talienu Tito ma Luatimu. Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito Pupu i Fatu Elia Tauiliili ma Filipina. Le Musu Gauta Brown ma Tina, Lolo Mataua ma Pauli Ului ma Gafosefulu. Paliitele Moagututia Punaolo Tago ma le faletua. Seiuli Alii Lagolago Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa. Saipele Kome ma Anofale. Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola. Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Bertus. Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina. Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti. Sione Haitang. Tauetia Taafuasua ma Roini. Sua Pentito po o a mai oe le tama matua. RJS TV Upati le Lomiga. Vaitovi Filemoni ma le faletua. King Solomona Solomona Vita Smith. Taufaiula me King i le Aupepe. Aemaise foi le afioga ia Misa Laau ma le faletua ia Situila. Falanai Pupu Pani Pasa Faapoi ma Faaafu. Taofiga Fuimaono ma Diane. Tupai o le Vaililigi Faasalafa Tapuai Kuka, aemaise foi le Tausi ma le Aiga Alii. Maumau Salafa, Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, Brazos Lagi aie, Brazos Lagi, pe ke sau ea afea i nei. Onsi Faalogo Lelei, Selina Aling Nahil, Kolkita Tuala, Veronica A. Samuel, malo lava le lagolago malosi ia te outou tina matutua, tina feoloolo ma tina laiti. Tai tou agalelei le Afioga i le Taitai Sili, tou lagolago malosi, ia aemaise foi tou alolofa mai i le polokalame nei. Faamanuia le Atua ia te outou pe na tou ogi lotu pe a. Petonia Salele, Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaia Pelesauma, le fetalaiga i le Falefitu, le Tofa ia Lapa Kolisi Leota ma le Tausi, Toesulusulu Gaugata o Mati Eleve ma Faaumu, Lusi Pautalo Seualuga ma Maliumai, Tauafe Sili Amituanai ma Lisi, Petonia, faapea foi Peretiso Moevao, Tupuola Berenice Anau ma le faletua, Levave ma Monica Bala Smith, Afa Malao Brown, Vaea ma Janet Langshoe, Amata Fai a Vito Iosefo ma le faletua, Moto Sagele Toetu ma Anastasia, Bill Weaver, Lofi Posia Moape Lua ma Rosita, Faumuina Powesi Tagilima ma Tania, Niu ma le Kaume Valoia Pasui Mulivai ma le Tausi, Talaiga ia Lefau Vatuuaga Seata ma le faletua ia Lisa Solema Laban, Aoa Atua Julia Leifi, Fautua Lelei Iosia Savila ma Jenny, Taateo Fatialofa, Mainuu Mainuu Oti, Afioga ia Unasa Vainalepa Gay Chelson Kuka ma le faletua, Faumuina Sefo Sione ma le faletua ia Alapama, Mika Mulipola ma le faletua ia Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua Papa Sama, Afioga ia Lupe Soliai Faalupega ma le faletua ia Tile, Masoe Loloane Misa ma le faletua ia Oli, Faumuina Lealali Auvaa ma le faletua ia Lita, malo le soifua maua Lita, le fetalaiga i le Falefitu ia Lemuava Neemia ma le tausi ia Lei, Le Auanae ma le faletua ia Lina Tiuli, Tofilau ma le faletua, Faasavalu Liu ma le faletua ia Faalogo Felila, Tuu le Autalili, Sua Filikari ma Uliuli Tavai, Namulauulu ma le faletua ia Tauaa le Toa Pelepesite Tamasone Fiti Saifeloi Tuilaepa, Taputoa ia Feta Leata Auelua Tavale, Aumua Pita le Aututu Manuleleua Eletise Manuleleua Luku Jimmy, aemaise foi le fetalaiga ia Taliaoa Vaotuua, le susuga ia Olomanu Usini ma le faletua Duane Sooalo Tiatia Robert Peterson. Ia faamalo lava tapuai, malo foi le lagolago malosi ia te outou. Tapuaiga a si a matou Ekalesia Katoliko i Rooty Hill, i lau fetalaiga i le Falefitu, Liuliugata le Tofa i le Taulagi Robert Stewart Toleafoa, ia aemaise foi le fetalaiga i le Taulauniu ia Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo Elisapeta Ite Tamausu. Ia malo lava le tapuai. Ia aemaise le tapuaiga a le afioga i le Sao Taumanupepe Sopo Tafeamaalii Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki. Manuia lenei faasausauga i lenei aso paia o le Alii. Ia aemaise le fetalaiga ia Samau Leatigaagaeono Soli Tamalii Timani Samau mai Best, aemaise le tausi aulelei ia Manaia ma le aiga alii. Ia faamalo lava le tauatai i lenei aso paia o le Alii i lau fetalaiga Samau. Faamanuia foi le Atua i faasausauga o lenei aso malolo. Manuia foi le Atua i le pisinisi o lo o tautoaina ai si o tatou tofi faapelepele o Samoa. Le mafuta mai i luga o api o foliga faapea foi i luga o le tatou YouTube o le toatele o le mamalu o le atunuu, ia faamanuia atu le Atua, faamauina a outou komeni i luga o le tatou alaata, ia ae o le viiga lea o le Atua tatou te felosipi faatasi ai i lenei foi itula o le afiafi. 25 minute ua tea ai nei le itula e 4 i Sini, Ausetalia. Faamalo lava i le matou autusitusi i luga o api o foliga faapea foi i luga o le tatou YouTube mo le mafuta mai i lenei itula ma faafeiloai mai foi, faamauina foi outou komeni i luga o le tatou alaata i lenei foi itula o le aso. Ia, ae o le viiga o le Atua sa tapenaina e le aufaipese o le ola toefuataina, o le ola toefuataina i Samoa, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Faamalo, ia, ou te talitonu o lenei aso ua tele foi ia taumafa faaleagaga pei ona feagai ai so o se fata tapuai, ia, ma le folafolaina o le Afioga Paia a le Atua i lenei aso. Ia, e le gata foi lea, ia, o le sauniga o le sakalameta o le faamanatuga, le tino ma le toto paia o lo tatou Atua e pei ona tatou tagofia i lenei aso ma faamanatu ai lona maliu e faamagalo ai soligatulafono ua matua tele naua. Aemaise foi o le faamalologa a le Atua e ala mai lea i lona tino paia ma lona toto mamana, ia tafe atu lea toto mamana, ia ma faamalolo ai gasegase o tama ma tina matutua, ia aemaise lava o e o lo o feagai pea i le taotaomia i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i maota ma laoa, aemaise foi o totonu o maota gasegase. Le maota foi o lo o tausia ai le soifua matutua o le mamalu o le atunuu, tau ia ina ia faamafanafanaina pea outou ma maua lo outou fiafia. Leai foi se tatou tala i lenei aso, o tagata e le lolotu, leaga lea na ou lotu. Lea ua mafuta mai le afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao o le tonu mai pea. Faauluuluga o le Aiga Malosi, se vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia a le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill. Malo le soifua manuia i lenei itula o le afiafi Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi manuia. O le agaga fiafia ma le agaga faafetai e le avatua se faamatalaga i nuu. Mua pea ona ou faatulou i le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga. Faafetai Iesu. Le agaga lea o lenei aso, o le aso lava o tausamiga Ainuu. Le aso lenei e mautofaaga ai foi le mamalu o le atunuu, ia aua foi upu faaleagaga. Ia aua o mea nei a Ainuu, e taua tele. E le taua tele le faafou pea o oe i aso uma, e le gata lava le Aso Sa lea, pei o le isi tagata, e faatalitali lava i le Aso Sa. Ia a o le isi tagata, ia e fai lava i ai aso uma lava. E pule lava le tagata. Ia tele lava foi na o lou galue, ia ma lou mafuta ma le Atua, ia o le tele foi na o faamanuiaga a Ainuu. Pe a faapea o la e te mafuta i le agaga sao. Ia ua le toatele o i tatou Ainuu, ia e tele lava na o foi na le tauagau le toe fai le mea la e manao ai. E o tauanau le tatou Atua. Ua uma ona ou polomisi tagata ou te le tapena ai le mea e faiaina. Ia, o matou nei e le tapena ai le mea e faiaina. Ia, a o le a le mea lea ua tupu nei? Ia, lea ua aumai e le Atua le faiaina. Ia, o le a le mea lea ua tupu nei? Ua pepelo foi le atunuu. Te silafia oe Toleafoa. E manaia ia o le lauga a le susuga foi i le Aposetolo ia ia Viliamu Mafoe. Na ou te i foi ua ou tau atu ai i luga i le upega tafailagi i le lauga a le Aposetolo lea ia Viliamu Mafoe. Na ou iloa lana lauga ua gasegase. Ou te iloa i lona siufofoga, i lona leo. Ia, fai mai la le lauga a Viliamu Mafoe, e i ai le taimi e oo ai Samoa i mea ia e tutupu i isi atunuu. E falepuipui le tagata e le sala, ona ua togi tupe e faamalie ai le falepuipui, faamama ai agasala. Ae e fealualuai saoloto ia le tagata e le agasala, le tagata o lo o agasala. Ae falepuipui le tagata agasala, ae fealualuai saoloto le tagata agasala ona o se tupe ua totogi ai ia lana agasala, totogi ai lana agasala. Fai mai la le saunoaga a le, ua ou tago repeat ma repeat ma repeat i lou faapea, faapea loa lea i le tala a le Aposetolo, e le i oo i ai Samoa i le taimi lenei, ae toeitiiti lava oo i ai, e le o toe mamao ona oo lea i ai o Samoa i le tulaga lea, o le togitupe o lau agasala, faitau. Pei uma lava Toleafoa na ou ia, na ou faalogo foi o e saunoa i le isi tatou malu taeao i le mataupu lava lea mo le mea o le tagata agasala a la ua magalo ona o lea ua totogi, ua totogi le agasala ina ia magalo Toleafoa e ala i le taui o le tupe. E ese le manaia Toleafoa i lata faalogologo, lea la ua maliu ua fai i lagi le aposetolo lea, a o lea ua sao lelei lava ana saunoaga. Lea ua amata ona tulai mai mea faapea i totonu o le tatou Malo o Samoa Toleafoa. Ia, a o lea la ua ou, si o vaega lea o lea e omai faapea latou ai e fai ni tala mo tagata foi ia e le i lolotu. Leai, e toamatai o ma, ma le sifi loa le lotu o Dan Tito. Ia. O te iloa ai nu, o le vaega lena, sili ai ona ave le tala foi lale, ua aveesea le mamalu. O lea ua tatou vaai nei i le tulaga lea ua i ai le tatou atunuu, ua aveesea le mamalu. Ua te i o vaai atu i luga o upega tafailagi, ua sau ai le ata a le vaega Fiame. Ua mataulia le vaega Fiame lea e i ai nei, o le vaega 15. Ia, o le tala faasolopito o Samoa, o se vaega muamua nei, na o le 15 i latou, a ua latou taitaia le Malo. Ua latou taitaiina le Malo e i ai ia le Pakia e 20 tagata, ia ma le Pakia e 18 tagata. Ae taitai e le afina le E le Motimoti. Amata foi o le vaega lea i nuu, lea na aumai lava i totonu o le faamasinoga. Seiloga lava la e toe ave i le faamasinoga e toe ave i fafo le vaega, toe aumai i fafo le vaega lea. La la e faatalitali le faamasinoga, po o le a le mea ua tuai ona avatu. Lea la e te taua le mea lea faapea o lea e omai tou vaega fina le aua foi. E pau o le mea lea tau faalogo atu, lona uiga a e le lotu loa fai le E le tutusa la le tou vasega ma le matou vasega i nuu. O Toleafoa pe lotu pe le lotu e fai lava le malu a tama ma tina. A tou vasega seiloga la e le lotu le taitai faatoa iloa lea ua fai se malu faaleagaga. Ou te talitonu, o le faaupuga lena. E le se malu faaleagaga mo le tala foi lele faa mo e le i lotu. Ia pei o le mea lena lea e tau soso atu, ave loa le tala lena ua aveesea le mamalu. Na ala ona ou fai atu le tala lena, ua ou te i lau vaai atu i luga i le upega tafailagi, o sau ai le pese foi lena e pese la, ae faaali mai ata Fiame, o nai Minisita ia, ia foi lena ia Wayne Fong, Olo, a. Ia, ua usu mai la le pese, ma faaupuga foi lale, ua aveesea le mamalu. A o tagata la ia e faia le mea lea, o Toa ma Olapi, lona uiga, o le vaega toalua 20 lea ua tetee i le mea tonu lava lena lea na ou fai atu i le amataga o le polokalame. E matou te le tapenaina se mea faiaina. O le a la le mea lea ua tupu nei? Lea ua tapena le mea faiaina. O le matuā mea faiaina le mea lea, o le mai o le vaega toalua 20 o le, a le, a le, a le, a le vaega lea o le FAST. O mai fai le faaupuga tele ma le latou afina le faatosina i luga, a, e tineia ai le isi vaega o latou, a. Pei e foliga mai o tagata nei na o i totonu, a, e ofu mumu, a, ma ofu paepae, a. Ua fiu e taumafai se faiga, a. Lea la ua aliali mai nei, ua o le ofu mumu ma le ofu uli, a. Ae taatia le ofu paepae, a. O le mea la lea e tatau ona manatua e le atunuu, a, e le toe sao latou mea ia na latou faasee ai le atunuu, a. Samoa, matou te le tapenaina se mea faiaina, a. Le a la le mea ua toe susulu e sue ni loia e, a. Ia, e, mo le tagata sao ai nuu, a, alu sao ai luma o le faamasinoga. Ia, taeao le Aso Gafua, ia le Aso Fa loa, ia le Aso Lua, le aso lena lea la vaai mai le atunuu, o le a faatulaga ai loa le aso e fai ai le faamasinoga a Laauli. A, ia mea nei atu muamua, ia tilotilo le faamasino pe faapei tagata lea e sau, a, o ai foi latou tama ia la aumai, ia fai mai le faamasino, e le iloa atu la ka outou, tutusa la le mea lea e fai ia Samuelu ma outou, a, lona uiga, o le a faalatalata atu outou e manaia le sosoo o tama ia, a. Ia, lea la ua e taua le lauga, le a le lauga a le fina le Aposetolo? Lea ua maua tonu mai lava e Doreen Misa le, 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 le fuaiupu lea sa lauga, le tusi lea sa lauga ai le Aposetolo lea ia Viliamo Mafoe. O le Isaia e 5 le fuaiupu e 23. Mea le lelei tele ai tele le matou au tusitusi sole o le o le toaga e fai a o au ou te iloaina ia ia au te le iloa mea o le tusi. Ia fai mai, o e tauamiotonuina a o e tauamiotonuina le pagota le pagota ona o le taui ae aveeseina ai le amiotonu ae amiotonu ae amiotonu ko se koe faitau. O e tauamiotonuina tauamiotonuina le pagota ona o le taui ae aveeseina ai le amiotonu a e amiotonu. O i la lea sa lauga ai ia Viliamu, a, tusa ua totogi, ua totogi le tupe e magalo ai ma faasaoloto ai le pogata, a. Ia ona lokaloka lava lea o le pogata i le, faamagalo ai ia le tagata pogata. Ia ona fealualuai fiafia lava lea o le pogata ia, sau Niu Sila, alu i Ausetalia, alu i Amerika, fealualuai solo, a o la e lokaloka. Te iloa la oe, e se i oo i le aso e se i oo i le aso gataaga toe tutū ai le tagata, toe sau lea mafoe e toe faamatala. Toe susu mai le afioga i le Aposetolo, ia aua na o ia e ono le faamatalaga, na o ia foi e i ai le mafaufauga ma le feau a le Atua na ave i ai. Ia, a o se manatu faatauvaa ia. Mataulia le mea lea ia silafia e le atunuu, o faamasinoga ia e vevesi ai nei i le va o Lealailepule ma le Susuga ia Laauli, o le hero o le tatou polokalame a Lealailepule, e le o moliaina. Malie la. Lona uiga la, e le lavea la ia i le faamatalaga lea, na o tagata o la e molia. O le Susuga ia Laauli, o la e molia. A o le Susuga ia Samuelu, o la e falepuipui i le taimi nei. A faapea la e te nofo i Falepuipui pepelo. A faapea la e te nofo i faavasega le uiga le afina le saunoaga mafoe lea fai mai, e te faavasega la i mea ua tutupu mai. Ioe. Aua le o latou ma fai tala nai ia Lealailepule, ae le o moliaina Lealailepule. O le pau o le mea ou te faafetai ai, o le tele o le faamalamalamaina o le mataupu lea, ua malamalama ai foi le mamalu o le atunuu. Malie la. E leai la se mea e mafaufau ifo ai Lealailepule, aua e le o moliaina. Ae ua o lava latou ia fai faamatalaga fainale i luga, ae musu e o i leoleo e molia. Malie la. Leaga e pepelo. E tele le latou faaleaga i luga o upega tafailagi, ae mumusu e o i le ofisa o leoleo e molia. Aisea? Leaga e molia atu loa pei o Samuelu. Na ona molia atu mai leoleo, o fea mea e te sau mai ai? Faamolemole. Lona uiga o oe le isi tagata, ia ua alu foi i le mea lea i Samuelu. I o. Lea la ua vaai atu i nei, lea la ua molia Laauli. Lea la tatou vaavaai i mea o le tupe. Mea o le tupe lea ua faatagasia tagata. E le i fai atu lava tagata ia Laauli e alu e fai ni faufauga. Ioe. E le i fai atu lava se isi leaga e molimau saunoaga a Fiame. Ioe. Mau, mau, e molimau saunoaga a Fiame ma latou. Ua uma ona fai e tuu na mea. Lona uiga, na i ai lava latou e molimauina, la na alu afa ai nei mea o faufauga. Malie la. O lea na ua gagana mai lava Laauli. O le isi mea lea e malamalama ai le atunuu, aua e lelei lava le fai ma tatou tali, a tatou le tali nei, matua talitonu lava tagata i pepelo e fai mai, a. Malie Le mea lea e tatau ona silafia fina lea, tulou lava ainuu ma le mamalu o le atunuu. O Laauli toatasi lava, na ia saunoa le, le, luma i fina i le fatalanoaga nei, o ia e aiga i le tinā o Samuelu, a, o le aiga o Samuelu. Lea o Tuau. Tuau, a, o ia e aiga i le fina isi tama lea o Maliu. Ia, e aiga i lona tinā i Falelatai. Na sau a Laauli faamatala mai ia tatou, a, ae lea e malamalama Laauli i le Tulafono, e le mafai ona e suesuega ia se isi pe a faapea e te tau ai. Malie la. O lea ua sau Laauli a ami le leoleo e fai suesuega, a, ae galo ia Laauli, o ia e aiga o le tamaitiiti lea, a. O le i luga la o le Tulafono, o le mea lena o lea ou te alofa ia Laauli, a, sau e te alu i luma se i faamalamalama e faamasino ia oe le Tulafono, a. E le mafai oe na e alu aumai ni mea e toe suesue ni mea, e te alu e ave i leoleo, uma ai lea o oe i ina. Leai sou aafiaga. A mea la ua tupu nei, a, ia la ua alu nei aumai, la ua alu tau faaafia le, le, le Komesina o Leoleo. Ona mai loa lea fai faamatalaga, e, e koneki ia, ia fina le, le, le afioga Komesina o Leoleo i le afioga i le, le, le sui usufono ia Leala. A, ae galo ia Laauli, le mea lea na ia faamatalaina, o ia e tau ia Tuau. A, o mea uma lava e aafia ai Laauli. Ae te, te silafia oe Telefo ua ou Laufau e saunoa manu e le i mamao ese ma le mataupu lea. E pei lava ou te faalogologo ea pe se se tuafafine ea foi o Laauli e nonofo mai i le Komesina o Leoleo. Ia tailo faa faa faasao mai au pe ae ou te faalogo o tala faasalatua. Ia o mea na ta te le musu ai, ua leva ona ou iloa. E i ai lona uso laitiiti e afina e aafia ai foi i ina le e faaipoipo foi o le a. Ia ae ta te le, ta te le o i le vaega na e nuu e te faaaloalo i le va le va nonofo ai o tatou ma nai uso ma tuafafine. Ae taatia lena mea. A o lea ou te fai atu nei ia malamalama le mataupu, a, afai e tau Laauli i le tamaitiiti lea o Tuaau, a, le a la le mea lea sa maua fai e Laauli? A, o ia e ave i leoleo uma. Malie lava. E leai se mea na te alu e aumai ia ni leoleo e fai ni suesuega. Ia, o le a la le manatu o Laauli? E omai leoleo e fai suesuega na sau loa le lafi i tua, a, lea la lea ua molia ai. A, leaga e mamao lava le atamai o leoleo i Malie lava. E te le, o tagata nei leoleo, ua leva ona aoga e suesue mea faapenei, a. E te alu atu ma ou togafiti ma ou palafu, a, vaai lelei mai lava susuga i le alii leoleo, ia matuai, a, matua ifi lava le alii lea i lana mea lea ua fai, a. O lea la ua sau tuu mai luma le mataupu, ua vevesi ai le atunuu, a o ia e aiga i le tamaitiiti lea. O le fesili la i nuu, afai e tau i le ia Tuaau, na iloa loa lea i le Tulafono ala o mea, a, e le mafai ona e atu alu oe e te alu e ave i le leoleo, a, tuu i le leoleo, uma ai loa i ina oe, a. Afai la ua uma ai loa i ina oe, uma loa. A o le mea lea ua i ai nei, ua alu faatonu leoleo, a. Lea la ua keke'a ai isi leoleo. Mea la lea e fiu Laauli e finale e liliu mea nei, a, lea ua sau le faamasinoga. Mea la lena lea ou te tausi ai lana upu finale, a, ou te le tapena ni mea faiina. Ia, tatou o loa ma le faamasinoga e tofutofo ai nai foi na saunoaga aua o lea e te olea le atunuu. Te silafia oe Toleafoa, ia a le tapenaina ni mea faiaina, o lea foi e taatia i luga o le talaulau mea faiaina ia na tapenaga i Ausetalia. A lea la oo atu ai le faamatalaga, a, ma le mea lena ia aua e fai mai loa, o le a le sao o lau tala ia Toleafoa? O le a le sao o le tala lea ua e alu nei faasalalau faapea finale o mea faiaina, a? Laauli, lea ua uma aso na tuu atu e le faamasinoga. Ia, o le a le tauga o le mea lena? Ua e sau la tapena, tapena, ua a la au mea ua tapena? Lea ua e sau lava oe e tapena mea faiaina. O mea sili na mataga, a, i le taimi o sau e tapena mea nei, o ia le Minisita. E le, le, matolia lea, lea ua oo i le taimi e tali ai Toleafoa. A, e lua leva e aso e tali ai Toleafoa. E tusa la pe le mai ni latou mea e molia ai Toleafoa, e tali lava Toleafoa i luma o le atunuu. A, se i oo i le aso 7 finale o Mati. A, o i la, lea e faapine ai le tala lea a Toleafoa, o a la mea faiaina lea na e fai? A lea ua e sau tapena mea faiaina. Lea ua e faiaina i le ta mafutaga, ua e faiaina i lou sau i pepelo le atunuu, sau i e alu pepelo le faamasinoga, pepelo loia, o mea uma lava nei, lea ua e faiaina. O le mea la lea, o le a foi le tala a le tamaloa Fina, ke alu fua ua ou iloa oe. A. O le mea la lea, a, e fiu ia le susuga i le faipule, a, e alu fua, a, ia matalia tala na i si toeaina na i nuu, a, si tama i sulu o lana moli uila, a. O le toeaina la e fefe mai tamaiti o le nuu, a. Ia, na ona pao lava, tu loa le toeaina ki lana moli, si tama i sulu a. Ia, e tamoe, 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 e te alu fua ua ou iloa oe. E oo i le fono o le Aso Gafua i le nuu, a. Te i a lea ua tu mai le laitiiti ma lana sala, a. Ae le iloa, e le i iloa e le toeaina, a. Tala a le toeaina ia. Mea lea Laauli, te alu fua lava ua e faiaina. Ia, talosia ia e malo i le faamasinoga lea la fai nei. Aua o le faamasinoga lea ou te talanoa atu, o lea ua e faiaina i le faamasinoga i Ausetalia. Na e sau sau nei fai ou pepelo, ma ou taufaaleaga, ma ou taufaafefega, ma e sau pepelo i le atunuu faatasi ma outou au faasalalau ia, ua outou omai e aafia ai. Ia la ua tau tala atu le fofola atu na lima, lea ua outou faiaina. E le i fai le faamasinoga lea i Samoa, Laauli, ia, mataga se tagata e ola fua faiaina. E le mafai Toleafoa ona sau Laauli i le faamasinoga a Ausetalia leaga o palagi. E le mafai ona sau aua o la e iloa e pepelo, pepelo ana mea ia na molia mai ai nei lau Afioga. Ioe, e le gata e pepelo ae le tulaga foi lea o le faiaina, aua o lea ta te talanoa i le uiga o le upu faiaina. Lea la i Samoa, a tautala Toleafoa i le upu faiaina, ia o le uiga lena. Ua le sau Laauli i le i le faamasinoga, leaga e pepelo uma ana mea ia na sau folafola, ia la ua i luma o le faamasinoga. Lea ia te au lava le pepa lea. O le mea sili ona faanoanoa ai Samoa, o la e aumai ai le suafa o Fiame, aumai ai le suafa o Olo, aumai le suafa o Ponifasio, aumai foi le suafa foi lea o le Leatinuu, aumai le suafa o le tamaitai ia Ana Rosa. Ia, o suafa ia ma le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ae nofo la ma fai ae se tagata ua na faufaua se mea, ae tuu ai ni igoa o tagata. A lea ua tatou vaai nei ua malepe. O le uiga lena o le upu o lea e masalomia ai Laauli i le faufauga. Le faufauga la lea na fai e Laauli, ua o le mea sao lava lena, la e faafofoga mai Laauli. O lou faufauga lea e tu mai i ma e tuu ai le igoa o Fiame ma le igoa o Leatinuu i le mea lea, e te sau e tali. Ioe, aua e le tatau ona aveese ma Toleafoa i lou sau i inei faavalea le Faamasinoga i Ausetalia ma faafefe le matou polokalame nei. O lea la ua fai atu ia te oe, Laauli lau susuga i le sui usufono, sau e tali lau faiaina lea. A e fia manumalo, sau e tali lau faiaina lea. Aua o lea ou te faatalitali po o le a se tala a le Tamaitai Palemia ua e faaaogaina suafa o le Minisita o le atunuu e fai ai lou sui ia Toleafoa faatasi ai ma oe. Lea la amata ona laulau atu tatou mataupu, e fai lou faamasinoga i o i Samoa, e fai foi e matou lou faamasinoga i Ausetalia i mea uma ia ua uma ona e aumaia. O le mea la lea, tautuana outou uma ia, logo atu ia Laauli, e i ai ni tou fatu, o e tuufaatasi tupe mai e Laauli mai le tatou faamasino. O le mea la lena e manaia ia, lea ua tatou oo i le vevela o le tatou mataupu, e le faapea tou te fiu Ia, e na faamoe. folafola mai nei Toleafoa, o le a faamama, o le a omai e faamama oe. Ia o lea ua e fai atu, omai, omai, a lea ua le omai. A foi lea ou te tulitulia le upu faiaina. Ah, na ua faiaina faatasi atu ma le auasa aivalea ia. Ia tou te fiu tou te ia ua malamalama le atunuu. E sao ai loa la ia le afioga ia ia Sala Pulotu. Ah, I. lei lava na toe o lelei toe aoga. Enu, kama ia e fiu ai ao e le popoto. E pau lava e valea, whanau mai lava e valea. Pei o le tulaga na i Ua ai. leva na folafola lea omai e faamama ia le i maota Samoa viiga o le Atua. Omai e sei le uaea o le, o le, o le TV a le Maota Samoa. A lea ua fai atu le Maota e omai, ae le omai. Ioe, ae mea fai atu lau faamatalaga i nuu, o lea ua uma ona faitau, o lea ua alu Fepuari i le taimi e tali ai Toleafoa. Ia lea o le a tali Toleafoa. E tali lava Toleafoa seia oo ina sau le susuga ia Laauli. Samoa, a le sau le susuga ia Laauli, e pepelo uma ana mea ia e fai. E oo so se mea e i ai le susuga ia Laauli i totonu o mea Vaega Faaupufai, lea ua tautala atu Toleafoa ma lona faamaoni. E matua pepelo lava. Mea la lea lea fai atu ai lau faamatalaga i nuu, a talanoa, ou te le tapena se mea faiaina, e a le faiaina o le luma le mea lea ua fai. E le se luma ea le mea lea ua fai. Ma tagata se tagata e tu e fai na folafolaga a le atunuu, ae palaai ia Toleafoa e sau. O le a mea e le sau e te faamasino ma Toleafoa? Sa tatau ona toe tu i luga. Tuilaepa, o le a sau vaai mai i lou tu atu foi i ou tua? Ou te le valaau la i ai faapena, a. Ioe. Ou te le valaau i faapena, a. Ou te fai ai. Aua o ia lea, na mataulia foi lana saunoaga lea na fai mai foi i si toeaina, o le a la sau vaai, Tuilaepa, o le a la sau vaai mai i lou tu atu? A. Ia, le uiga la lau tala la e tatau ona fai, a. Laauli, le a la sau vaai i le fai atu o Toleafoa e te sau. Sau e le o se isi, a. Sau se i, sau se i tali lou mataga. Ia, ma mataga tou au faasalalau ia, ua o pepelo le atunuu fai mai o latou, omai, omai aua e le mafai ona ou faamamulua outou, leaga e leaga le tou mea ua fai i le Maota o Samoa viiga. Ioe. Ua outou omai faafefe le polokalame a tama ma tina matutua. Ia, lea ua oo le taimi e tali ai Toleafoa. Lea la ua uma lau taimi, lea o le a tali atu Toleafoa i le lua vaiaso. A uma ona tali Toleafoa, e toe tali mai foi. Ia toe tali atu Toleafoa, taao le aso 7 o Mati, le aso lena o le ta faamasinoga mo le silafia e le mamalu o le atunuu. Afai e te le usitaia, ia, na ua i ai aulape o le Tulafono. Ia, manaia le finagalo o Sa Samoa, a le sau loa ave i ai le tusi saisai. Leai la, a le sau, a le sau loa le susuga ia Laauli, ia ona ou alu lea e fai se auala ou te talanoa sao i ai, ia, e i ai se mafuaaga, e i ai se mafuaaga e sau. O le itu tau tupe, po o le Se itu... magu le polokalame a nai toeaiina ma nai loomatutua e fiu e toe kiki mai ua leai se. Mea la lea tama ma tina, e leai, e le faapea na malolo tama ma tina. O le taimi lava na omai e tapuni, taimi lava na matua omai lea, Toleafoa, alu e vaai le loia. Lea la outou vaai nei. Ia, o lea lava e le faapea ua uma le mataupu. Na i ai le mafaufau o tagata foi nale, faapea, ailoga a sau Laauli leaga o lea ua taofia lana passport, ma o lea ua taofia foi nale ana pepa malaga e tusa, e leai ainu. E pe, pe passport pe a, o le Tulafono lava Tulafono. Malie lava. Lea la pe tau e i ai se mafaufau foi nale, ia, ua laki nei ona o lea ua taofia, e le, le, le laki. E mafai lava ona sau Laauli. E mafai foi lava ona fai mai ai o i Samoa lana faamasinoga. A o le mea lea e te vaai ai nei, leaga e amata loa le mea lea, muamua lava tapa tatou, po o le a le mea lea e sau ai Fiame e su ia, a? O le a le mea lea e sau ai Olo e su Toleafoa, a? O su uma nei ia Finale, e le taugofie. Tusa o le su a le Malo, ae faaauala mai e le Susuga ia Laauli, ae segi ai le loia. i mea aloaia faatulafono. E le o le iloa le Susuga Laauli, le matuia le tauvalea o Samoa i lana mea lea ua fai. Pau lava mea lea ou te faatali, ou te savali pea i luga o le Tulafono. E maea loa le Tulafono, e feoloolo lana faiaiga lea e faiaina ai Samoa i lona faiaina i inei i Ausetalia. Malie lava. Lea la lea ou te tatalo atu ai, a, outou uma lava ia e mulimuli ia Laauli ma ona pepelo, aemaise lava outou ia le vaega mai, tau atu i le tou tama o Laauli, lea ua fai atu Toleafoa, ua oo i le taimi e tali ai Toleafoa i le Maota o Samoa, viiga i le Atua. Upu faigofie, sau i le ta faamasino. A e le sau i le ta faamasinoga, o le a tali atu Toleafoa e lau atu mea uma lava, i mea uma ia i totonu o le pepa lea, e toe lau atu e Toleafoa, o mea na e aumaia ia Toleafoa. O pepelo uma ma tuuaiga ia e tuuaia ai le polokalame nei ma tala le mamalu o le a le Maota o Samoa viiga le Atua e faamatala uma e Toleafoa i luma pe a e le sau i le faamasinoga. Ia, alo mai, sau i le faamasinoga. E le taitai malolo Ausetalia. E uma foi lou faamasinoga i ina, sau i le faamasinoga i Ausetalia. Ae manao e ave lou faamuamua i Samoa. Ae a mea ua e sau muamua i Ausetalia ae ke le sau muamua e fai le tali le mea lea. O isi mea ia faapea mai o tupe. Ainoa o tupe mea toe maua. O le amiotonu o le Atua o le avanoa lea e sue ai. E fiu le au palafu ia e fina le fai faasese le mamalu o le atunuu, a, le taimi ua malamalama Samoa. Lea la oo le faiga palota, e le toe tuua le Maota o Samoa se avanoa e pepelo ai tagata nei le atunuu ainu. Ia pei o le tala atu lena, pe fiafia pe le fiafia, o le upu a le Atua e saoloto lava. Aua le gaoi, aua le pepelo, aua le oole, a. Ia aua le fai mea valea, tulou. Ia, faamalo lava Toleafoa. Te talitonu foi ia ua lea ua amata foi le le vaiaso muamua lenei o lau tali atu, a. Ioe. O lau tali atu e tusa ai ma ma moliaga ia sa molia mai ai oe, a. Ma lea la ou tago e faamatala atu le moliaga a Fiame, a. Ma le mea la lenei lea ua e Laauli, lea ua outou misa nei ma Fiame, a. A o tagata nei e te aumaia su, o tagata nei. O lea la ua outou lalau e outou Fiame ma le ma le tou vaega, a. A o mea ia lea tou te fai mai e pepelo Toleafoa, e a la? Lea ua outou omai lava outou faasao lelei Toleafoa, a. Ia omai laia e mei e pigi i luma o le atunuu ae se i tilotilo le atunuu i le tou faiaina. Ua matua mataga le atunuu ia outou, a. Mea la lea, se ua leva ona tatau ona outou o ese ia ma le Malo. Ua tauvalea Samoa ia outou ma le tou faigamalo. Ua uma ona taatia Tulafono e savavali mai ai le atunuu. A lea lava e fai e le vaega lea Ainuu. A. Mea la lea, ou te le lagolagoina Fiame ma le faigamalo, ou te le lagolagoina foi Laauli ma le latou vaega. A. O ni tagata ua matua latou solia le Tulafono ma le taimi nei. O le ala foi lena ou te tu malosi e ave le fesili i le Afioga i le Taitai Sili, O ai se taimi e tauita le toeaina ia au? Fai atu, leai, leaga e le iloa mai e oe le le fiafia o le atunuu lea e le fiafia ai nei. Ae faafetai lava i le Atua i le Taitai Sili ma le HRPP, se ana leai le HRPP, fe fe ua tatou ifi uma i le pepelo o tagata nei. Ioe, sao lelei. Ia, pei o le tulaga lena e momoli ai pea le faafetai i le Afioga i le Taitai Sili, aemaise foi le Vaega Faaupufai o le HRPP i le tutū faatasi. Na omai lava lagi le malepe o le HRPP, a lea ua talaulautasi, lea ua tatou vaai nei, ia, lau fai mai isi tagata e Toleafoa, ua iloa le igoa o le vaega lea, o le a? O le isi vaega o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, a o le isi vaega Faatuatua i le Aitu Samoa ua Tasi. O ai le Atua, o ai le Aitu, a, sole, se matua tou leaga tele, a, lona uiga la, afai o se tulaga na i ai, ia ua le talitonu ia tagata po o le mea o le Atua la e faatuatua ai po o le aitu la e faatuatua i ai, a, pe a fua i mea lea ua tutupu mai. A, le isi vaega lea e sili ona faamanino atu, la, o le vaega Laauli, o le vaega fou malo. Malie la. Ua latou fou vale le Malo. A, a tatou o ma le faamasinoga e faamaonia ai le tou fou vale, e molia ai foi outou. E mea mautinoa lea ua taatia faamatalaga, lea ua ave outou i le faamasinoga, ia na tatou vaavaai ai ma mea o tagata e le mafaufau lelei. Ia lea la ua fai mai nei e le tapena se mea faiaina. Samoa, ua faiaina Laauli i le faamasinoga ma le Maota o Samoa, viiga o le Atua, pilioka. Tou te fiu tou te fai mai tou meaai valea, ia lea ua malamalama le atunuu. O e fai le tou luma nale. Ia, pei o le tala atu lena i nuu ma le faaaloalo lava. Malo Toleafoa, ia, ua manaia lau saunoaga lea faapea o le foua o le Malo. Mataulia foi Toleafoa, o lea na tapena le Vaega Faaupufai lea le puipuia aia taua tagata Samoa e ave le faigamalo lea ma le ulugalii foi lea lea sa faatautoina le faigamalo lea, a, ua latou foua le Malo. A. Na faalogo mai loa ua tapena le, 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 le tagi lea a le, a le, a le HRPP, a, ke, ia le ua toe oso mai foi ia le Faamasino Sili toe kava lea mea, a, kava lea mea e ui na, na, na soli faavae soli tulafono, ae o pea e fai le Malo, a Toleafoa. Ia fai leaga o le uiga o faamatalaga o latou lava e tasi. Lea a la e fai atu lea la le a uma atu a lea ua vaeluaina ia lea foi ua toe faasaga le foua ia latou lava ia Toleafoa. Ia aua o latou uma lava o tagata e te talitonu o latou uma la e sese, a, pei foi lea o le Fofoga Fetalai, a, ana sao le Fofoga Fetalai, ua uma upu, a, faalavelave foi, e ese foi le mafaufauga lea o le Fofoga Fetalai, e tau fai mai ia o le vaega lava e tasi o la e tau sosoo i tua o le avafatafata, a, a o le Tulafono lava e ave i le Faamasinoga. Aua o mea faapenei ai nuu mo le silafia e le atunuu, e le avatua tolo. A avatu le isi faamasinoga ogaoga faapea ua fou malo pe ua tutuli ni Minisita, e avatu ai nei loa po o taeao mo le tali e nuu. Malie la. Le sesega na o faamasinoga, leaga e le faatali la le atunuu i le mea lea. Le a la mo tuaina o Laauli e ave le vaega lea, a Ioe. A lea ua tutuli ia fina le Minisita ia ese ma le lalo o le vaega lea. Lea la lea ua ave nei, ou te le iloa po o ai le avea, a o le mea lea e fai atu lau faamatalaga, ia, lea la e mama i le upu fou malo, a. Ia, e tutusa le fou malo ma le tou mea lea na fai nei i Ausetalia, ua outou mai fou le le afina le Maota o Samoa ma le polokalame. Mea la lea, faafofoga mai le susuga ia Laauli, ia, o lea ua talanoa atu Toleafoa i luga o le ea. Ioe, afai e te iloa e sao oe ma e te iloa e sao ma faamaonia o mea ia, sau i le ta faamasinoga. Malie E i ai auala e fai ai. Sau leaga ou te manao, se e suesuea mea lea e te faavalea ai le atunuu. Aua e lau uma e Toleafoa le vaiaso lea le taimi e tali ai Toleafoa i mea uma ia na tou tusia mai lalo i pepa nei. O mea ia na tusi e outou ae saini ai le tou loia lele. Tou loia la lea e faatalitali matou loia i le taimi nei, po o le a le taimi e aumai ai. Omai i le tatou faamasinoga, aua a tou malo atu i Ausetalia, tou te malo foi i le faamasinoga na i Samoa. Ioe. Ia, mea la lena e tou te vaai ai, e le sao mea na i totonu o Ausetalia nei. Lea ua tou tala atu ma lau faamaoni, leaga lea e o le saualii ia fai mai e le fia tali mai, a le fia tali Laauli e mataga. O ai le tagata e le fia tali, e ola fua ma mataga ua faiaina, e ola fua ua sau pepelo le atunuu, faasee le atunuu. E sau, sau e tali ou faalumaga ia ma ou faalelega ia, ae se i faitau atu numa le atunuu. Faaaoga ai le suafa o le Tamaitai Palemia, faaaoga ai Minisita ma le Sui Palemia i au pepelo ia e fai i. A lea ua toe agai outou toe keke'e ma tou fai mai ia Fiame. Ia, a malamalama la le Tamaitai Palemia i tou mea ia na fai nei i Ausetalia, ia, aua ne i outou te popole, e tatou te oo lava i lalo o le va o le uati ae le i faia le faamasinoga. Ua uma ona fai atu le faamatalaga, a le maua e Samoa le amiotonu a le Atua, e maua i Ausetalia nei ma le faaaloalo. Malo, faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina. Ia ona o lea e faatali, faatali foi ia le mamalu o si tatou atunuu i nai tama ma tina matutua aemaise foi o tupu ma ee o Samoa, paaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, aemaise lava i latou o e sa tuutuu mai o latou tauau e agalelei mai i le seleni, ia, aua le lua faamoemoe ma le Afioga ia Laauli. Ia, lea la ua uma le taimi na tuu e tali ai Laauli, lea la ua amata le tali a lau Afioga i le Tapaau Faasisina i lenei foi vaiaso, vaiaso muamua lenei ua alu, ia, lua vaiaso o lau tali, toe tuu le tali a Laauli, ia ma faauma atu ai loa, aso 7 loa, lauina le faa le, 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 le iuga o lea foi faamasinoga tau faavalea lea na tapena nei, ae faamalo. Ua vaai atu i le va o le uati, ia ua oo i le taimi o le polokalame le Afioga i le Taitai Sili. Ia talitonu ia o le pese lea e momoli atu ai foi alofaaga i le taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i le mamalu o le atunuu i so o se laoa, so o se maota, aemaise lava maota gasegase o lo o tausi ai le tele o le soifua o gasegase o tama tina uso o tuagane aemaise foi nai fanau, ia aemaise foi i soifua matua o lo o maua, o lo o feagai ai ma nai tama ma tina matutua. Faamanuia le Atua. A le musika lea mo outou. Faamalo foi i le Afioga ia Sula Daisy, lea foi mafuta mai lenei itula o le afiafi, ia ma outou uma lava. Pese lea mo outou uma. 4 minute ua tea ai nei le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua sa tapenaina e le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi mai Sini, Ausetalia. Momoli atu ai foi alofaaga i lenei itula o le afiafi mo outou uma lava o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, ia aemaise foi soifua matua o le mamalu o si o tatou atunuu. Ia faamalo lava le onosai i tiga o le soifua matua o lo o feagai pea ma outou. Talu ai lea e le o avanoa mai le Afioga i le Taitai Sili, ia i se taimi toe taumafai atu lana numera, masalo foi po o tele le pisi i mea foi faale Ekalesia pei ona pisi ai si toeaina i le tele o taimi. O lea e sau le faafesili a le matou vasega Toleafoa e fia tau atu i le Afioga i le Taitai Sili. Manaia foi ae le i afio mai le Afioga i le Taitai Sili, ae pe se i tatala mai ai lou finagalo i le fesili a le matou vasega. O lea e fai mai ia le matou vasega po o le a se finagalo o le Afioga i le Taitai Sili i pasi foi ia a le atunuu lea ua tusi ai le suafa o le pisinisi a Laauli. O le tulaga lena Ainuu, ua mea lea ua tusi ai le pasi po ua tusi ai le suafa po o le a lava Ainuu, e faigata tele ona tatou talatalanoa i ai i le mataupu lena, aua e le iloa e tatou ia po o a ia auala na fai ai mea na. Ia, e pau lava le mea finale a iloa e le atunuu o pasi o pasi a le atunuu, e tatau lava ona nofo pea pasi a le atunuu. Ae a faapea ua tusi ai la le igoa o se isi po o tusi ai le igoa o le pisinisi a Laauli, ia o le mea la lena e ao ona malamalama faatoa mafai lea ona tali. Leaga a faapea ou te faia se faamatalaga finale Ainuu ae le Taulia mautinoa. Toleafoa lea sa fesili ai ia si toeaina, faafesili lea sa fesili ai ia si toeaina i le tatou polokalame na afea foi i lana tautalaga, po o le a le mea ua ave ai pasi a le atunuu i o i le fale o Laauli. Ioe, la e malamalama foi lena tulaga. Mataulia tai pei foi le mea lea na tala ai le fale fono tuai a tatou, a, lea na fesili soo ai le toeaina po o fea i le fale lea, a, aua o mea nei, o fale o le atunuu. Ia e le faapea la e te alu e tala ona e finau finau e te sefe le fale ona alu lea e tala le fale, a uma la ona tala le fale, ia ona aumai lea o le fale e ave le fale i mea e i ai, e te ai mea le tuai o le atunuu, a. Ia a o lea la ua e talanoa mai i pasi, ia o le tali vave lava lena Ainuu, o pasi ia, o pasi a le Malo. Afai la o pasi a le Malo, e tatau lava la ona tuu pasi a le Malo. Ae a faapea la ua vaai le atunuu ua tusi ai se suafa o se pisinisi po o le suafa foi o latou, po o suafa o Laauli po o a lenei, po o le suafa foi o le kamupani a Laauli, ia e le mafai la ona tali Toleafoa Ainuu, ae suesue pe i se a mea ua tusi ai. Afai la ua tusi ai ae saili atu o pasi a le Malo, ia a o auala na fai ai e le tusa ai ma le Tulafono, ia o lena la lea e talu foi ona ave lena mataupu i leoleo. A o le taimi nei, e faigata e. Sa faapea au Toleafoa e maioio uma mai mea uma nei i fonotaga ia na fai, fonotaga ia na fai i tala o seleni ma tupe alu ma a toe maua mai. Sa ou faapea au ia ai a aumai aumai tala o latou o komiti o vaega taitasi, ai a sau ai pasi nei aua e pe 10 ea pasi Toleafoa. E iloa po o pasi na e momoli ai latou i Kaumalala. Se onosai, a. E iloa po o pasi na e toe momoli ai latou i Kaugamalala, a. La e o atu lava le Malo e aumai, sa tuu tou te le o, a talu ai ua outou avea pasi, o latou o loa i Kaugamalala, a. A o le mea ia, a, ona o le faigata ona fai se tulaga i pe a aumai ni fesili faapea, ona e le iloa e tatou ma taulia. Afai foi la Toleafoa ua faatau nei pasi pe afai, pe afai ua faatau e Laauli, e faafefea ona faatau e le tagata, na manuia ai le tagata toatasi i mea ia totino o le Malo? Ae tatau ona ave faasalalauga, ave faasalalauga ua i ai nai isi tamaiti aoga foi ia e fia manao, isi foi ekalesia, ia o isi e fia manaomia pasi ia Toleafoa, e mananao i pasi ia. O le a la le mea ua malo toatasi ai ma manuia toatasi ai lea tagata toatasi? A o mea o mea a le atunuu e tatau. Ia, afai la ua o se fuafuaga a le faigamalo lea ua faatau e Laauli pasi pe a, ia a se a la le mea ua ave uma ai nei pasi 10 a la e mo le tagata toatasi, a la foi e fia fai pasi isi tagata Toleafoa? Afai le vaitaimi lena o lelei le va Fiame ma Laauli, a, mataulia o latou lea e lea e i ai le mea lea e gagana ai pea le atunuu, faaaogasese le power, a. O lea lava e sau tonu lava le auga e tatau ona i ai. Ia, a o le mea lea e tupu nei, tusa la i lau lava tilotilo, a faapea ua tupu le mea lena, ae o lea e te saunoa mai Nuuu i le mea lena, ia lea la ua faaaogasese le power. Leaga e tatau lava o mea totino a le atunuu e avatu i le atunuu, e avatu la i le atunuu e fai se tauofoga foi lea po o ai e manao i le pasi. A, afai la e le uma ona faia tulaga na, ae na o Laauli lava la e ma lana kamupani, ia e leai se mea i ai, o la foi e sao latou. A o le mea la lea ou te fefe ai e faamatala se mea foi lea e le mautinoa ai Nuuu, na o mea ia e te faamatalaina ai, o mea la na pe a faapea na la tupu. Ia te au lava ia, tatou onosai, aua e tulai mai loa le HRPP e toe suesue mo mea nei. A faapea foi o lea e te tala ona o le leai o ni mea o lipoti ia e aumai, a, e a fesili i le Afioga i le Taitai Sili pe a sau, a, o fea ea lipoti e aumai ai pasi ia matou te faalogo atu ai, a, ona tali mai lea aua o latou la e suesue mea. Manaia la le faaui faapena o le fesili. Pei e faigata ia Toleafoa ona tali fesili faapea, leaga e le gata o Toleafoa. Kusi ae la i lalo le fesili lena le matua kusikusi e ave i le toeaina, a. Oi e $100 tau. Ia le Kusi ae la i lalo le matou fesili lena e faamuamua le toeaina po o fea le mea le lipoti e tatau ona sau ai pasi ia leaga lea na faalogologo aua e oo lava ia ia la sa fesiligia pasi, a. O ai la pasi? O pasi a Laauli po o pasi a le Malo? Pasi a le Malo. Ia ua lelei. O le a tusi i lalo. E ai ma se isi fesili? Le pau lena mo lenei taimi Toleafoa. Ia ae te ona o lea le faatali ia, o le a sou finagalo e tala mai sou finagalo ia aemaise foi fa le faafofoga mai foi o le mamalu o le atunuu, tala mai foi outou finagalo, faatalitali ai le Afioga i le Taitai Sili e sau foi, ua uma ona tatou polea le mataupu lea. Ia, aumai. I le tuufaatasia lea e le Tamaitai Palemia o le o lipoti uma ia ma pasia loa Toleafoa, o le a sou finagalo i lea mea faapenei ua tupu? Ia, mataulia oe Ainu. Aua lea ua uma ona tali le polofesa, ia o le tali a le polofesa, ia o le polofesa. Ia, se i tali foi tatou ia. Mataulia oe, e faigofie ia le tali. O le vaega lea, na o tafafao. Uma loa ona o tafafao, o mai loa, avatu lipoti, matua leai lava ma se taimi e tapena ai le tele o lipoti. Na fika lelei lava le tamaitai Palemia, ua oo i le mea e faasa ai tameki. Ia mai lea, ia a o tatou lipoti ia, o le a pasia uma. O le faigofie o le tali. Mataulia o latou, o latou ia latou te supervise ina ia uluulu faauluulu o Matagaluega. Lea la ua o nei tafafao i fafo, ma saili latou seleni, aua la e mautinoa e aumai loa taape, ae tuu le Malo. O le talitonu lava lena i le latou mea lea na fai. Ua omai nei, ua leai ni lipoti. Ia, e faafefea ona tuu mai luma e leai ni lipoti ua laua mai? E iloa ai e le atunuu po o sau i tatou pasi la lea tou te fesili mai ai. Afai la e le laua mai lipoti, ia e le valea foi nei fagafu ia mea. Lau mai pea lipoti ona faataatia laia lea. Ona malamalama ai lea o le atunuu pe talanoa pe le talanoaina, a la ua aumai uma mataupu ia e faatalitali ai le atunuu. O lau fesili tele lena lau Afioga i le Taitai Sili. Aua e le aumaia le power a le Palemene lea e i ai, leaga o tatou lea e faalogologo i le Fono. Afai la e aumai na o le 30, ia na o le pau lava lena o le faaupuga la e aumai e Nuú, 30. Ia ua tai tusa ma tupe na faalata ai Iesu, 30 tupe siliva. Na o le 30 lava lipoti la e faalogologo la e tau mai. A o le fesili la i Nuú, o a ngā lipoti? Ia la la ua sau tou fesili, ia la foi te fesili ia. O lou mataupu tele foi lena e ave i le Afioga i le Taitai Sili. Po o a la lipoti nei? Po o sau ai lipoti o tupe, po o sau ai lipoti o vaa, po o sau ai lipoti o tua maota o Falealili. Le malamalama ai tatou. Mea la na lea e le tau nei, aisea mea ua faapuupuu ai faapea, a? Ae a le taimi tele, a? Talanoa foi isi lapisi tulou a, aumai ia mea e faatalitali ai le atunuu, a? Mea tetele ia e faatalitali ai le atunuu. Mea la lea, ia mea la na te naunau ai toe foi ia e fai faiga palota, a? Se ua tau le mafai lava tagata nei. Ou te faalogologo lava i le fono ona o lou faaaloalo, a? O le fono a le atunuu. A o tagata nei, a, matua le talafeagai lava le latou mea lea e fai a Ainu. Ia, leaga le tutu mai lava o le HRPP, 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 feoloolo lava nai tamalii, ia finale o le, o le, o le, o le fasa. E nai tamalii ia ou te iloa e au ia ou te iloa ni tagata atamai. A o le toatele lava, a, Na o le nofonofo lava ma kali le totogi, a. Leai ma se mea o faia, a. Leai se tofa tatala, leai se faaututaga loto, leai se fina se tofa taofiofi e avatu i le atunuu, a. Faanofo filemu ai le atunuu. Malie la. Ia lea la o le faiga palota. O ai e toe fia palota i ia tagata? Sao lelei. O ai e fia palota i tagata e talu fai le fono na le pauaga pei e folofolo i totonu manatu a. Mea na e tau mai ai, mo tagata na omai totonu i auala, auala. Mea la na lea e fai atu ai lau faamatalaga, e le mafai la ona ou talia le lipoti na, pau lava lau tala, e leai ni lipoti e aumaia. Na o numera la e aumai. Tau mai pea lipoti i le atunuu pe aumai se mea e tusi lelei mai, ia o le lipoti lea e talitonuina, tau mai lea e sau ai la ma pasi ia. Ia o ai na iloa, o lea ua malepe nei le fasa, a. Ia o matua sau loa lipoti faasaga atu loa le vaega lea tafu le afi. A. Mea la lena lea ou te vaai atu nei, tatou te le seetia foi pe tatou te alofa i le Tamaitai Palemia, e leai ni na mea. Ioe. A ua soli e le Tamaitai Palemia le Tulafono, ave le Tulafono. Ioe. E leai se alofa i luma o mea faapenei, e le avea ai ni ava fatafata. Savavali le Tulafono. Te silafia Toleafoa, sa ou faalogologo i le faatalatalanoaga foi a si faipule lea o Toelupe. A faipule lea ia Toelupe i luga foi o le polokalame foi lea a le auvaega foi ia. Ia, ua fiu la si vaega lea e tuufesilisili ia le afioga foi i le faipule, ona o ia foi lea e alu ai i le faateaina o latou ma latou tofi Minisita. Manaia lava la le tali a le afioga i le sui usufono. Ia o le mataupu lena, ia e i ai lava i le Palemia ia lona ia aiatatau e faamalolo ai ia tagata manao e faamalolo o lana Kapeneta. Manaia ia le tali a le, a ua avea foi la le tali a le Minisita, oi a le afioga foi i le sui usufono, ia vaai la i le sau o le sau o le kegi a Laauli. A o le latou, a o le latou kegi. Ia, afai e le eseesega ona tagata aoaoina, e le avea polokiki ia palapala ma mea o le a aveese ai mo le tagata ia e, le tagata ia nana aoaoina i mo mea o mataupu faapenei ainu, e malamalama. Malie la. Lea la tou vaai nei i le tulaga lea tatou vaai fina le le tamaitai ia Mulipola Anarosa, ia matua saga ese lava lana mataupu. Malie la. E lea na fesili foi i le afioga i le Taitai Sili, ia tali mai le Taitai Sili se matua vaivai tele. Ke silafia oe Toleafoa, o au ou te fiafia au ia i le mataupu na tautalagia e Mulipola. A ua sau lava ia toe tau mai se i tatou faalogologo foi i la komenti ia na fai. A, la sa nana la komenti, lea ua toe sau lava ua pei lava o mea tamaiti foi na e na le ua lava ia tamoe loa tau i lona tina. Ia lea la ua sau Mulipola ia tau mai i le mamalu o le atunuu, o lea ou te fiafia i ai. Ia, o a la mea la, la, la faamatalaga o lea ua tatou iloa lelei lava mea ua tupu. A, e tigaina foi e sau toe tau mai ua iloa e le atunuu na mea. A, le a mea toe sau toe tau mea na fai mai le afioga i le Taitai Sili, e matua vaivai tele. O la e iloa lelei lava e, tulou lava, o la e iloa lelei lava e le susuga ia Onesemo o ai Toelupe. E iloa lea e Toelupe ia, ia, ia ala o mea. A, ia, e le manao e toe faamatala mai se mea o la ua iloa e le atunuu. A, lea ua malamalama le atunuu. Ia ae vagana tagata nei o lea e taumafai lava, a. Ia tasi lenei faipule e tele lona sao ainu. E ui lava i tulaga foi faapolokiki, ae tasi lenei faipule e tele ona manatu ma ona mafaufauga aoaoina, o lea e fesoasoani ai foi aua le sa o Samoa, aua foi le faigamalaga a le atunuu ma le manuia o Samoa ma le agai i luma. Ae e te iloa mea ou te tau faanoanoa ai i le faipule, e pei e toka laitiiti ai ia Tuilaepa i le tele o taimi e fai ai ana saunoaga, a. Ona o lea e silafia foi e Tuilaepa e pei e tau le faamaoni foi ia le ia le alii faipule a o avea ma tagata faigaluega a le Malo. A, o lea la e silafia lelei e e e le Taitai Sili e le faamaoni. A, a o lea la e saunoa mai i mea pei e foliga mai ua ova ma le faamaoni, lea la lea pei e tau ae pei e tau ita ai le toeaina. A. Ia ma matalia foi i ai foi lape ia lea sa vevesi ai foi tatou na le susuga ia fena le Minisita lea. E i ai taimi lea mo mea fena le mea fena na ave ai le fia miliona pe 2 miliona. O lea la e sau ai le fesili a le matou sega faamai faamolemole se i fesili atu lava po o fea i Minisita tonu lava lea a, po o fea ua fai i ai ia satelite mo aoga ia pe tai 3 pe tai 4 miliona ea na alu ai. A fai la mea lea na fai atu ai le faamatalaga ia aua lea ua sau nei ia fina le ia ia na ia i le itu lea e agaia le Malo a. Lea la ua tatou vaai nei ai i le manaia foi o lona foi tulai mai agai le Malo. Ae a o le Minisita lea, lea foi sa tele ia finale ia finauga sa fai ai, lea o sau tonu lava le fesili a le tou. Ia ae o te agai sao pea i le mea na aumai ai le fesili a le amataga foi lea Ainuu, i le le fiafia o le vaega a le FAST i le tali a Onesemo na fai. Mea la lea, o le tali lava lea na fai mai Pilato, o le mea ua ou tusia, ua ou tusia lava. O le tali, o le tali uma na avatu e toe lupe ia te outou, o le tali lava lena e tasi e le sui ai fua le tali a le Afioga i le alii faipule. Ia, ae ua lona faamatalaga Ainuu, ia atonu foi e toe lalaga mai foi lena mataupu, ia o mataupu lava o mea la e tutupu. Ia o au te tautala faaaloalo, ia aua lava ia nai uso foi, ia o latou tauavea foi le tatou Malo mo lenei taimi. Faaaloalo lava, faamanuia foi ia latou ma le galuega fita, e aua foi tou te feita pe a tuitui atu le Maota o Samoa viiga aua lava le malamalamaaga. Aemaise lava si faipule lea ua Minisita nei o Faatoaga, a. Si faipule lea e ese lou fiafia i ai, a. Amata le fono ina ua tulai mai le faipule nei, ou te fiafia lava au i ai, Niuava, ou te le iloa le igoa atoa, a. O le mea na ou fiafia i le faipule lea, a, e le faavaea ia ni ona manatu i ni Vaega Faaupufai. E alu sao lava ia i le mea e manuia ai le atunuu, a. Ia, talosia ia manuia ua ta fiafia, a ua ta vaai atu, ua palapala loto o tagata foi na ina ua ave si faipule, pe ua alu isi faipule i le taavale manaia o le Minisita. A. Lau Afioga i le Minisita o Faatoaga, aua le popole foi oe ia. Lea foi ua oo le taimi e te alu lava e... Ioe, e faapea ni latou taavale, o taavale a le Malo. Taavale a le Malo e fai ai galuega. Lea lava nai taimi e te tautua ai, aumai ai fafo lou atamai, aemaise foi lea e tilotilo le itumalo ua e oo foi i luga o le tulaga manuia lava lou tulai mai le tofi ma le faaaloalo lava. Ia, lea foi e mafuta mai le fetalaiga ia Tauofe Tagaloa Tamoa. Ia, malo lava le soifua manuia Tauofe, faamalo foi le onosai, malo le tauatai i lenei aso paia o le Alii. Ia, ae a le latou, le latou pepe lea e fai mai o le, le a foi lea, le a foi le pepe lea fai mai o le, o le miliona. Ah. Ii, o le miliona o le pepe. Ia, lea faatoa tusi nei mai lava ia, ia whina lea ia, ia le, le, le a le susuga ia Piuiva ia te au. Ah, si ua ki ngā karinga mai lo faatoa whangangau. Ai nu, e tai 9 tausaga ma selesele le pepe a. Ia, o e tai 9 masina ma selesele le pepe a. A o le mea lenei, ua 4 tausaga o faatalitali le fanau. E fia faataitai foi o kou ia Iesu Keliu se se Keliu se fia ai mai tausaga lima e se 100 tausaga o faatali. So ia ia koe ke fai mea ufofogia. A fai o kou fia fagagau kou miliona, fagagau ma lona taimi nei le fai faiga palota. Toleafoa, ia o le a le mea e fanau? O le a le mea e fanau mai i le miliona? O lea sa faatau ai le uilipaelo. Ia o la e ave ai vai a le isi aiga i uilipaelo ma faatietie ai tagamea a isi aiga uilipaelo. A o le mea... Ke loi, a, aga faapea o au lea i Samoa, a, o fai atu pau lava mea ou te manao ai, aumai se vai vela o ke kaele. Ua ou le lava se le keno Pau lea o se poloketi Toleafoa e leai se, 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 e leai se mea e maua mai ai. E leai se tupe a le atunuu e maua mai ai, na o le tupe a le atunuu ua alu ae leai se tupe o maua mai Toleafoa. Ia, a lea ua tatou iloa lea o le a ave i le faamasinoga, a. Aua te popole Ainuu ma le tou vasega. A faapea e fia pasi e 20, e le lava ngā pasi, toe aumai nisi pasi e tele le au ave oe Taugamalala. Ia ua lelei, ia ae ou te talitonu o le a toe taumafai tasi lava le Afioga i le Taitai Sili. Ia ae o le viiga lea o le Atua e momoli atu ai alofaaga i nai tama ma tina matutua, ia aemaise foi lau faasausauga Samoa i lenei itula o le afiafi, taumafai atu le tatou alalaina i Samoa. 15 minute ua tea ai nei le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Faamalulu atu i le viiga o le Atua tapenaina e le Ekalesia Katoliko Samoa mai Paia i Samoa, ia ona o lea ua mafuta mai le Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, fomai o le Tulafono, fomai o le polokiki, a o le fomai foi o le tamaoaiga, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoli Ai Lolofia Galumalemana Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi i luga o le tatou alalaina. Le agaga faaaloalo e faafeiloai, malo le soifua manuia, malo le folau, malo foi le tauatai i lenei aso paia o le Alii. Taua o le tatou talanoaga i lenei itula afiafi ona o le tele o mea ua tutupu i le tatou atunuu i lenei vaiaso. Malie lava. E o le vaiaso lenei na faia ai se se saofai tele a i Faleula. Malie lava. Sa ou auai i le saofai a le Suafa Telea i le tamaitai o Sola ma le Malo. Ia, sa matou auai foi ma Leala ma Lauofo. E manatua foi o le Faalupega o toe taufanua a le Malietoa. Malie lava. Ia, sa i ai uma ia latou foi o le Upolu o le Itutolu o Sagaga ma le Faleolo o le Atigaga e alu atu ai i Toamua ma Saina e tau ai agai atu ai o i Afega sa tumutumu mai ia Faleupolu. Ia, ma sa amata i le Aso Tofi i le Misa na osi faapaia ai le nofo, ia ae faatoa fai loa le saofai i le Aso Faraile. Ia, umi lava le faatau, sa i ai uma lava foi ia failauga o le itumalo. Sa i ai la ma lau uo lea o Ale. Ioe. Ma talatalanoa ai foi ma talitalie i le mea ua tulai mai i lenei vaitaimi o tatou upufai ma faaletonu o lo o tulai mai ai. Ia, na matua tumutumu ia le aofia aemaise foi ia Faleupolu, e le gata i Upolu nei ae faapea foi ma Salafai. E matua faatumulia lava le sauniga sa fai, ia ma maua ai foi lou avanoa ou te matamata ai i tu foi ma aga a le Faletolu. O le Itutolu o Sagaga ma le Faleologo o le Atigaga. Ia, e manatua foi e ese lava foi a latou agaifanua, ese foi agaifanua a matou ia i Atua, i mea o saofai tetele faapenei ma le taua. Malie lava. Ia, Ae o le uma ai la o le o le sa tuputupu ai foi ia faifeau, tapena foi e le Arkiepikopo le sauniga ma le ia ma le upu foi faufautua i le nofo ia e agai lava foi ia e agai lava foi ia ia fautuaga i le i le tulaga lava o le tausiga o le itumalo ia ona o le tiute lea o le o le faanofonofo. I. Ia sa fai ai foi nai ana mea malie e molimoli ai ia le lana fautuaga. O le aso Toonai la, o ia e manatua foi o le aso Tofi lea na fai ai le fono a le a le tatou Vaega Faaupufai. I. Ia, e toatele foi tatou sui sa auai mai fafo. O lea foi i totonu o Samoa nei i nisi foi o faalavelave na malaga mai ai na matou auai. I. Ia sa faasalalau atu foi i fafo ia te outou Ausetalia ma Niu Sila, ia faapea foi ma Amerika. Ia masalo o outou maua mai. Malie la. O le auau ia o le feiloaiga. O le fiafia. I. E le tausaga fou sa matou fuafuaina i le faaiuga o Tesema, ae peitai o le vevesi ua tulai mai i lo tatou Malo na toe tolo ai. Ia, e, o le o le a foi o le failotu, o le susuga ia Mautofu, o le toeaina lava lea ua leva foi ona avea ma faifeau a le tatou Malo, e vaaia le le fale tatalo, po o le fale lotu lea, po o le falesa o le tatou Malo. Ia, na toese loa le Malo ma faamavae ai foi ma Mautofu, o ia lea sa faifeau mo ni tausaga se tele. I. I ina i Ausetalia, se tasi foi o aulotu tele na. I. E aofia uma ai lava papalagi faapea foi ma tagata o atumotu ma le toatele foi o Samoa. Ia, i le United Church i Ashfield, i. Ioe, sa faifeau foi i Niu Sila. I. Sa aoga faafaifeau ai, a o le i tuuvaa atu i Ausetalia ma faaauau ai lona tofi faafaifeau. Malie lava. Ia, lana feau lava la sa molimoli i pesepesega. Taua pesepesega, ese foi lana le auala e faaauala mai ai ia le feau i le Vaega Faaupufai. Malie lava. Ia, e pei lava foi o upu sa tomu ai au upu. Ia, e pese le tatalo, e tatalo foi le pese. Malie lava. Ia, ma o le tagata e pese toe tatalo. I. E matua fiafia le Atua e faafogafoga i le malie o pese. O lona uiga ua lua ai tatalo a lena tagata. I. Taua tele ai le mea o le pese. Ia, ma o le e fiafia i nā pese ia. Malie lava. O le vaega e fiafia. O le feau la sa molimoli i le aso, ia ma le agai mai o fesili foi sa matou taumafai e tali. O le tulaga ia o le tatou Malo ua i nei, ua minority. Lona uiga, ua tatau ona fai se faaiuga e faataape le Palemene. Malie lava. A le matou lena vaai. Ia, o lea lava sa matou tauavea le tiute o le taumafai faatoatoa le tatou atunuu ma le Maota. I le taimi nei ma le faatulai mai o sui usufono, 15 Fiame, 18 matou, 20 ia Laauli, o lo o i ai ma le Fofoga Fetalai i ina. O se tulaga matautia lea. Mo i lelei. Ua tupu i se atunuu. Malie lava. Ma ua matua manino lelei le tulaga o le Tulafono Faavae, ua tatau ona faamavae. Tatau ona faamavae. Ae olo e fai faiga palota. Malie lava. O le vaaiga lena faaletulafono a le matou Vaega Faaupufai. E ui lava la sa faatino pea le matou fonotaga faatoa uma atu nei, ae e le aveesea ai le tulaga moni lea ua i ai le tatou atunuu. O le tulaga faigata lea e malamalama uma i ai atunuu uma. Malie lava. Temokalasi. Ua tatau ona faamavae le Malo, aua e le toe mafai ona latou faia ni galuega tetele mo le atunuu. E le o le toe ia i latou le paoa e uunai ai ni galuega. O le fai atu lava, a ua le toe amanaia foi e le toatele. E oo i Malo, ua ulagia foi. O le mea lea e i ai ua matua ulagia lava le tatou Malo. Malie lava. E tatau lava la ona tuutuu loloto le tofa i le Palemia aemaise foi le Ao o le Malo i le mea lea ua tulai mai ai nei le tatou faigamalo. O lo o matou feiloai foi, feiloai pea, ma o le matou vaaiga foi lena, afai lava e le tulai mai se tulaga maoti o le vaiaso nei, o le a matou tagofia ai loa nisi tulaga faaletulafono. Malie lava. E le toe foi le HRPP. O mea la o lea matou te talatalanoa ai. Ae o le vaiaso nei, o le a toe feiloai ai le matou vaega ma tagofia loa auala e tatau ona fai. Malie Pe a le mafai e pe a le mafai e le faigamalo o i ai nei ona faia latou le faiga ina ia fai ai le amiotonu. Malie lava. I le tulaga lea ua i ai nei, e le toe mafai ona toe lelei se galuega e fai. Malie lava. Ua le mafai lava ona toe lelei se galuega e fai. E oo foi i le atunuu, ua le toe faatuatuaina foi e le atunuu ia se tonu e alu atu i totonu o le Malo. A o lea lava e alu i luga ia faigata o le tau o le soifuaga ma tulaga uma faapena. O lea e alu i luga e le o taofia. E foi ona fesili le isi i le matou fono, po o le a pe mafai e le tatou Malo ona toe faafoi i le atunuu e tulaga matagofie sa i ai. O lau tali i le tulaga lena, e le fou ia i matou nei mea. Matou te omai i le tausaga e 1982, o le matua sili atu ona mataga le mea na i ai. O foi ua ai pogaili moa tagata. A o le fiu o mo mea o taavale afi e tau sue se penisini. E oo i le isi tagata, I le taimi lea, na matua, le taimi lea o le 81, na sioki ai penisini. Na sau i le faasalalauga a nusipepa i lena taimi, ua kiu taavale, ona o lea ua kiu ia le aufaigaluega i le pama. E miti le, e ula le sikaleti a le, na alu atu le tagata taavale ma lana sikaleti. Oo mai loa le toasefulu o le aufaigaluega, talanoa i ai, faamolemole lava pe mafai lava ona ou fai sina au miti e tasi i lau sikaleti. Aua ua leai ni sikaleti. Ia tuu atu loa le sikaleti, miti le isi, faasee atu i le isi, miti le isi, faasee atu i le isi, miti le isi. Na o le tasi lava le miti. Faasee atu i tua, miti le isi. O le leaga lena, e ono masina o le a feoti tagata ulaula sikaleti i le fia ulaula. I le le maua o sikaleti. A o fata ia ua matua gaogaoiina. A o tagata faigaluega a le Malo na ona usu mai saini, na o loa lea tafafao. Aua ua leai se tupe a le Malo. A ave oka a le Malo foi lele oka ae ako mai tua e kamupani. Ua na o ua paula'i ia aitalafu a le Malo. Ua le mafai ona totogi. Le tulaga maoae lena na i ai valu i le 80 81. Lea na iui ma savali tetee ai loa tagata. Ia, o matou ala lenei na matou omai loa i totonu, matou toe faatulaga uma loa mea uma mai lena taimi. Lona uiga, o lea e manonofo atu tagata. Na fofoina mataupu i lena taimi. E sili atu na leaga le taimi lena i lo le taimi lenei. O lona uiga, e afe ma afe auala e mafai ona fai. A o le mea matautia, o lea e nonofo atu tagata, sa latou fofoina mataupu faapea. I le itu lenei a matou. Ia o le tali lena sa ave i tatou, ae le mafai ona matou atu fua fai ni galuega a le Malo. O latou ia na ofo e o e taitai le Malo. O le faamaninoga la lena. O lea la e faatalatalanoa matou taeao foi matou te feiloai ai. Ia ma fai loa se tonu faaiu i le gaoioiga o le a matou faia. Malie lava. E matou te le nofonofo pea ma faatalitali. E tatau ona fai se gaoioiga. Malo. Ia, o le tulaga lena o le tatou mataupu la o le tusi foi o le aso. Ia o le taua ia o le tusi foi lenei momoliga o Iesu. E tusa ai ma tu ma aga e momoli i le malumalu. E faatino tu ma aga a Isaraelu. Ia lea la na o atu ai ae apia ai foi ma le toeaina lea o Simeona. Lea na apia ai le Agaga Paia. O le a e vaai, maua le avanoa e te vaai ai i le Faaola. E le mafai la ona e oo seiloga e te vaai i le Faaola. Lea la na present atu loa ia le pepe meamea. Ia ae pei ona fai loa Simeona ma saunoa ai loa ia Simeona foi. Lea e faapea ona upu, ua faafetai i le Atua, o lea ua feiloai i le foi i le Faaola, a o le Iot. E le mafai ona se i muamua ona feiloai i le Faaola. O le malamalama e faamalamalamaina le lalolagi. Malie lava. O le tulaga la lena taua ia te au, o le malamalama e faamalamalamaina le lalolagi. O le mea lea ua i ai Samoa, ua matua pogisa. Mo'i lelei. Mo'i Matua lelei. Pogisa Samoa i le taimi lenei. O le tulaga la lena e taua ai tele le tusi o le aso. Ia, aemaise foi ia lo outou faalogologo mai. E le faigofie foi le mea lea o lo o feagai ma ona e maaleale tele ia le tulaga ua i ai le tatou Malo. Malie lava. Ia, o a foi o upu tomua lena o le tatou talanoaga i lenei aso. Malie lava. O lea i luga o... Ia, saunoa lau Afioga i le Taitai Sili. Ae tatou agai loa i nisi foi o fesili e fia agai mai i ai ia le tou leitio mo le faalauiloa atu i le tatou atunuu. Manatua i le matou lava matamata e matua maoae le mea lea na tupu i matou feiloaiga ia i le Palemene i le vaiaso lea. Ona o lea ua sui le vaiaso i lenei vaiaso. I le matou matau, e usu uma atu lava latou nei ma nonofo i tua mai. E ofu mumu atoa. Ofu mumu atoa. Ae ofu uli le Kapeneta. Tusa o lea ua taalo Laauli ma le latou vaega faasilasila mai i le atunuu. Le matua leai o se a foi, o se toe lagolagoina o Fiame e latou. O le latou manatu la, e ala ai ona faia latou laei nei tau mai i le atunuu. O latou e tatau loa ona see mai e tauave le Malo. Ae Palemia ia Laauli. Ia, a sau sau ua mumu, usu atu i le aso, ua papae atoa. Ae uli atoa le vaega lea a Fiame. Ia, e fai ma matou mea matamata. Ma matou mea te matou talitali ai, te vaavaai foi le aga a le vaega lea. E lona uiga, o le faatonuga uma lea a le latou taitai. E tusa e tau mai ai i le atunuu. Ua matua leai, leai, leai se latou toe lagolagoina o le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta. Malie lava. O se tulaga faigata lena. Ua uma foi la ona feiloai ma latou loia, ma tau i ai e latou loia, e le mafai ona tupu se mea faapena i lalo o le Faavae. Malie lava. O le mea e tatau ona fai o le faataape o le Palemene. Leaga ua iloa uma e latou le vaega lea o lo o taitai ai ia Laauli, e tatau ona o e fai le faiga palota. Ua uma ona faamatala i ai e loia a latou. Ae tutumau lava le manatu o Laauli. Leai, e tatau lava ona tupu se mea. E tatau lava ona see atu loa matou. Ma e le mafai ona matou faatagaina le mea lena. Malie lava. E matua le mafai ona matou faatagaina, aua e tele la le matou aiaiga o se mea faapena, ae le talafeagai ia ma le Faavae. Malie lava. O lona uiga, e matua le maalofia lava le o fai faiga palota. O le tulaga lena o le faavae. O le faavae, la e matua manino lava. O aiaiga o le faavae o le Tulafono Sili, e Palemia le tagata ua fulisia i ai le lagolago a le Palemene. O le fulisia la o le lagolago, o lona uiga, e silia ma le 27 a ia sui, 27 agai, e silia ma le 27 sui e tatau ona lagolago. A o le a le mea lea e i ai? Na o le 15. Malie la. Na o le 15 ia le aofai. E le mafai foi la e le vaega a Laauli ona faamalieina le mea lena. Aua na o le 30. E fitu lava la e sioki. Seiloga la e na ne i te i ua matua matou faavalevalea tele ona fai lea o se lagolago. E matou te le lagolagoa lena mea. Malie lava. O le tulaga sao lava la lena o le faavae. Ua matua masofa le faavae. Malie lava. E le toe i ai la se isi mea e faatalitali i ai. Ua U A ua masofa le faavae. Mo a sa o fa a. Le faavae o le Malo o Samoa. Ua aga a sa. Ae a talanoa foi la i le faavae, o le a le faavae? O le Atua lea tatou te talanoa ai. Malie lava. Ia, lea la ua outou maua mai. E matua leai lava ma se mea e avetia. E tatau la ona matou address ina loa le mataupu lea. Malie lava. Ua lava le taimi sa matou taumafai ai e faatoatoa le atunuu. Malie lava. E tusa ai ma le finagalo lautele o taitai o Ekalesia. A o lea ua vaai atu, ua tauau ina atili ai ona tumau se talitonuga e faaauau pea se mea sese. Malie lava. Le tulaga la lena lea e matou te toe feiloai ai i le vaiaso lenei, e tatau ona faatino i le vaiaso nei ia se gaioiga e matou te faia. Ia, o le faamatalaga lena. A o le itu e matautia lea e faafeagai ma le atunuu, o lea e i ai le moliaga o Laauli. E le mafai lava la. Le mafai, le mafai, toe faatele i le 700, e le mafai, le mafai ona laa i se isi tulaga seiloga e maea lana faamasinoga. Malie lava. Ma le isi mea lona lua, o le a le mea e ala ai ona tetee i moliaga a leoleo? Aisea? O le mea e tatau ona fai e le tagata o la e sao, e tatau ona alalaga fiafia. Malie lava. Alaga fiafia, o lea ua maua le avanoa tagofia le mataupu lea ma faamaonia ai lana mau, o le ala lena mafua ona oti le tama lea. E tatau la ona fiafia Malie lava. i le tulaga o le ono vave fai o faamasinoga ia ma agai atu ai faamasinoga ia muamua i soligatulafono faasaga i leoleo. Lea na molia ai leoleo ia ma agai atu ai i le tulafono o le oti o le tama lea o Tuau ma moliaga o molimau a le tama lea o Samoa. E tatau la ona fiafia. Ioe. A le tatau ona alaga fiafia, o lea o le a fai le faamasinoga. E aumai loa lana ana tama ia, lana tama lea o Samoa. E matua faamaonia i i, o le ala na Malie tokia le lava. tama lea. A o le a le mea musu ai? O le fesili tele lena. O le a le mea e fefe ai? Aisea e musu ai? Aisea e fefe ai? O le mea lena o lea e mafua malae. Tatau ona fiafia e fai le faamasinoga, o le a maua ai i le pepelo o le ala. Malie la. Aua o upuga, o la e pepelo le ala. O lea e nofonofo i ou tafatafa le ala. O ia na faasokia le tama lea. O lona avanoa la lea. E faamaoniga ai loa aumai lana tama, aua o lana tama o Samuel pe molimau. E te le iloa po o le a le mea e tupu ai. Mai kai, o lea e fai atu Fiame, malolo e alu e fai au faamasinoga. Leaga le faigofie o le mea o lea e pisa ai. E musu e alu e, o lana manao i alu Fiame e taofi le faamasinoga. O le a le mea o le a taofia? Ia, o le fesili tele la lena. Alo? Malie lava. O le, o le fesili tele lena o lea e pei e ofo ai, e matua ofo ai i le 30 lea mulimuli ia. Ioe. Ia, aemaise tagata na ina i i Ausetalia ma Niu Sila, o lo o fekagisi. E o le latou agelu. Latou agelu lea. Ae molimau ata le isi sa sa na puea na polokalame a le tama lea o o foi o King Pelo. E fai mai e uma loa ana polokalame foi lele faatagakagi na ona tapea taee loa. Taee. Taee foi lele matua ata. Pe a uma ana polokalame foi faamatagitagi mai ai. A ona uma, taee. E se tagata foi ua fiafia, ua oti foi si vaega le la i lau. Talofa e si o tatou atunuu. Malo. O lea ua e saunoa i tulaga nei, ia, manaia tele le mea ua oo i ai le saunoaga a lau Afioga i le Taitai Sili aua foi le faafofogaaga o le tapuaiga a le atunuu. Ia, aemaise foi le tulaga o lo o i ai. Na matou talosia atu lava ia le tou fonotaga, aemaise foi le taimi sa fai ai foi ia le faatofalaiga foi a le susuga i le faafeagaiga ia Afamasaga po o Mautofu pei ona lausilafia ai. Ia, e ese foi le manaia foi o le suiga mai o le faamanatu mai le Atua ia i tatou i le faaaogaina o le faifeau o viiga o le Atua momoli mai ai o lana lauga lena. Ae peitai la, o lea ua e saunoa tonu o le mea sa tuu matou te fesili atu ai i le agai lea i luma o le tatou Malo, lea e maua i luga o upega tafailagi se tusitusiga foi i le igoa matua ia Ale, e faapea ai foi nale o latou, ia o la e ia Fiame la e tu i le taimi nei o le finale 15, ia o latou lava la e faamoemoe lava e latou te o lava faapea seia oo lava i le taimi e fai le palota 2026. Ia, o manatu na ia o lea ou te vaai atu i luga, ae faavae ai la le matou fesili i lau Afioga i le Taitai Sili, e faapefea ona agai le tatou atunuu i le auala lea, pe faapefea ona tatou sao mai le auala lea, aua o lea o le a ave i le Tulafono, a o a ni mea o le a tutupu mai i le taimi lea ae le i oo, aua mataulia o lea e vaai atu nei i le taugata o le soifuaga la ua i ai, ia a o le tele o mea faaletonu, e mafai ona e saunoa lau Afioga aua tasi lea vaega, a malamalama le atunuu, ia, ua nofo filemu foi e tapuai faiva o lau Afioga ma le Vaega Faaupufai, ave le vaega lea i le Malo, savavali i le Faavae. Lau Afioga i le Taitai Sili. E le toe i ai lava se mea e toe lelei. E le toe i ai se mea e toe lelei. E leai, manatua foi o mea ia na matou omai ai. O le matou malamalama lelei. I le 1982, 1982 atoa, na o le tau lava le mea na fai. Ae matua leai lava ma se galuega lelei toe fai. Alofa e. Manatua e faafa lelei ona fesuiai Malo i le tausaga lena e tasi. A. Faafa lelei ona fesuiai. O le mea la lea e sili atu ona ona maoae faaletonu tupu i le 82 i lo taimi lenei. A le eseesega o le 82 e na ona tulai mai a foi lele tulaga e malo matou faamavae tupua. Ae take over matou. Ia, oo mai ia Setema i le faamasinoga, fai le iuga a le a foi le faamasinoga, ia, afo mai le maafala matou. Ae toe inu mai tupua. Toe oo atu i le ia Tesema, matou toe pigia tupua i totonu o le fono, au tupua, ae inu matou. Ua faalogo mai la i le mea lea. A o le mea lea ua tupu, ua tele le faaletonu ae mumusu e o ase. E i ai la le eseesega o le mea lea ma le taimi na matou tauavea ai le Malo, a o lea e fai faamasinoga. Malie lava. Ona o le taimi na matou, o la e matou te iloa ia matou foi loia, e malo matou. Aemaise lava o le finauga lea na fai, e tatau ona ono ia ia ai foi ia ia tina. O matou e ana le formula. O lea la matou te iloa, o la e sese le faauigaina e le faamasinoga. O le ala la e le mafai ai ona matou o ese i luga o se talitonuga sese. Aemaise o lea e pending ia faamasinoga. Ia fai loa le faamasinoga matou malo. Ae sau le iuga, fai mai le faamasino o le a le faaaogaina le matou sui lea e a foi e tutusa ai, tatau ona toe o fai faiga palota. A o lea foi e i ai le isi faamasinoga e faatatau i le aloaia faatulafono o le faatautoga lea na fai i lalo o le faleii. Ia sau loa le iuga o lena, e solitulafono foi le mea lena. Lea la na matou faatali ai loa ua fai le apili. Ia sau loa le iuga o le apili, ua matou tietie. O tala uma a matou loia, e malo matou. Ae sau le apili na fai e le CJ lea, ua matou fai ai. Ae ana malo matou, e toe o ese uma lava le vaega lea e toe fai, e toe fai latou faiga palota. O le ala lena na ala ai ona ou faatali, se i uma mai ia iuga o faamasinoga. Aua o lea e le o manino le mataupu. Sa matou talosaga foi la le Faamasino Sili, aua ne i ona faia le faaiuga, aua ne i ona faia le faamasinoga lea o apili, fai e ia, ona e tau ia te mea. Mo'i lelei. Ia ae fai lava e E se faamasinoga e fai fua, ua matou iloa le iuga. O le a la le mea na matou faia? Ia, matou ese loa ae tuu i le Atua. Mo'i lelei. Tuu i le Atua o lo o i ai le faamasinoga amiotonu. Ia lea la ua tali mai le Atua. Malie lava. Malie lava. Ia, pei o vaega na i ai, o lea ua e faalua ona e tali mai i le agaga lava lea e tasi matou fesili atu ai. Ou te iloa foi lea ua malamalama la le mataupu lea, ona e fai lava sina eseesega i le mea lea na tupu. A o le mea lea ua tupu mai le taimi lenei, ia, o mea lava e le finauina, o la ua malamalama le mea e tatau ona fai. Ia, a o lea lava, o le a latou ia la le auala faigata, a o le Afioga foi i le Ao o le tatou Malo lea na e saunoa, o ia le, o lo o i ai ia te ia le malosiaga faafaigofie ai. Ia, ae pe nofonofo lava le toeaina lau Afioga i le Taitai Sili, ae aua o lea ua sauni matou e, o le a lava le mea e oo i ai, o le a matou lagolago atu lava le mamalu o le atunuu o le mea e tatau e lelei mo Samoa aemaise foi le faavae o le tatou atunuu. O le a se saunoaga a lau Afioga i le tulaga lea? Pe tuu ai pea faapea? O le e tatau lava ona sosolo pea i luga o le tulaga o le Tulafono. Tulafono, ia, ua lelei. Ma e i ai le mataupu foi lele o le a matou le faatali i se isi. A o le a fai lava e matou se laasaga aua o le faatali i se isi, e ono faaauau ai pea se tulaga faaletonu. A o le a fai lava e matou le gaoioiga e ina ia taunuu ai i le taunuuga e tatau ona i ai. O le isi la mea, a faapea la tou te avea i le Faamasinoga le tulaga lenei lau Afioga i le Taitai Sili, o le a le vave e aumai se tali i te i ua tuu atu faapea mai le Faamasinoga e, ia, faatoa fai i le tausaga fou le Faamasinoga. Pe o mea ia o tama ia e avatu sao lava ma aumai loa le avanoa e fai i le vaiaso lea mo le malamalamaaga o le atunuu lau Afioga i le Taitai Sili. E lafo pea i le Faamasinoga. Lafo pea i le Faamasinoga. Lafo pea i le Faamasinoga, e i ai foi le latou tofamamao e latou te iloa ai le mea e tatau ona fai. Malo. Ia, o lea ua faafofoga tatou, ia, o lea ua agai le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai i se isi foi laasaga mo le lelei mo le atunuu. Ia, o tulaga uma ia ua tatou faalogo, ia, ua tele taimi tatou te talatalanoa ai. Ia, se i see atu ai i totonu o le tatou fono, aua o lea na taua le fono. O le a le tulaga lea ua i ai ua pasia ai Lipoti ia e 30 ea pe ma tupu lea ua matou te i au faalogologo faapea mai faatu le lafo e pasia uma ae lea e le i talanoaina lau Afioga i le Taitai Sili. Uma ona matou feiloai ai. I. I totonu o le o le komisi foi lea e fuafuaina galuega. I. O le matou ioega la, ua lava ia lipoti e fai. I. Ae manatua foi o lipoti ia ua fai si maotua atu. Fai sina maotua atu. Ia, e tatau loa ona faatonu ia komiti e faatino loa latou feiloaiga mo ni lipoti pito lata mai. O lipoti aoga na, e talanoa atu o lea current ia issue. O lea la e taua foi la le faatofalaiga lea, aemaise lava le taimi lenei, o lea ua gau ua gau le kapili o le tatou sa. Malie lava. I. Ua laki le moku a gau a gau. Nga la e. O la e pipii lava sina mea i lenei taimi lau Afioga i le Taitai Sili po o le mea ua moku ae alu lava. E ua e manatua foi o le mea o le vaa e gau le kapili na o le faaopeopea. Na o le faaopeopea e le agai i luma le alu i tua. Ae a agi mai loa le matagi na ona agi mai lava peka solo. Malo. Lona uiga O le mea la lena o lea ua i ai tatou. Ae ua fetaai solo ua leai se alavaa. Ia, o lea ua manatua nei le fesili a le afeina le le susuga ia Ulugia lea na fesili i le tou fono, fono a le Pati. Na ou faalogo faapea le tala a si toeaina pe le agai loa ae o le vaega lea e fai latou palota laiti. O le a la le tulaga lea e agai i ai lau Afioga i le Taitai Sili? E agai mo le faataape o le Palemene i tulaga ia ua tulai mai aua le palota tele po o le mea e pule ai le Faamasinoga po e o e fai palota laiti pe foi loa i tua e fai O le mea Faamasinoga tele. tonu lena, o le mea tonu lena lea e tapa ai le Faamasinoga. A o le isi foi la itu, e tilotilo i le tulaga lea ua le o toe mamao fai le palota faaiu. A e tele lava la nai lavelave i ina ma maua mai foi, o lea foi e le i maea le lola. Le i maea le lola. Lea foi e tau tapena le lola aemaise le agaga lea ua i ai palota mai tagata i fafo. E tele lava la le mau lavelave ia e ae i ai lava le auala e ono faia. O iloa foi so o se gasegase e i ai lava le conflict. E le fofo e ono fai. Ia, ma a faapea e o se tulaga faapena, ia, la e iloa foi e le mamalu o le atunuu e mafai ona toe aumai le lola tuai e toe faaaoga e faataunuu ai le faiga palota pe a faapea ua le fetaui le lola fou. Ae pei o mea uma lava nei e le faatali le atunuu i palota i fafo. Ia o ni mea faatosina, o le a se finagalo o lau Afioga? Pe pule lava le Faamasinoga? Mea tonu lava e common sense. Faaaoga le common sense. E oo loa i taimi faapea, e ona faaaoga loa lea o le faautautaga tatau. Ia, ma... Ae so o se Tulafono lava e i ai le avanoa e faaaoga ai le faautautaga tatau. Ona o le tulaga lea i nei, na le faafefea la lipoti fou, e sau ai la lipoti mea ia e faatali ai le atunuu i le mea lea na alu ai le tamaitai ia Mulipola Ana Rosa, saini mai o i Hong Kong i pisinisi foi lea le stock exchange, ia a lea e malamalama tatou, ia aemaise foi tuamaota Falealili. E sau la lipoti na po o le mea ua lavea i le 30 lea ua tamatua ai. E matou E matou moliaga lea la faasino i Minisita e toaono e aofia ai la ma le la. La lea na ave i le Fofoga Fetalai o lea matou te faatali pea. A e toaono la ia Laauli lea ua fafo mai le mafana. E i ai lava la ia e toaono Minisita o le Kapeneta tuai. E aofia ai foi ma le Sui Palemia. Lea na ave le matou, na e auala atu i le loia, i sana fuafuaga e faatatau i le toaono lea. A, e tatau ona faatea ma le Palemene. A, la foi la e poloka ai i ina ma lena mea. A le tulaga la le ua tele lava faafitauli ia ua tulai mai. Malo. Ia, a o le mea sili la ua outou silafia, o la foi e i ai ma le matou fesootaiga ave i ai a loia i se iuga o le toaono lea. Aua o ia e faia le iuga. Tulaga faigata lena o lea e i ai nei le tatou Fofoga Fetalai. Sa le tatau, sa tatau ona tutoatasi. A o la e faifai mea faatasi ma le taimi a Laau. E ui e musu foi e fai sana faaiuga, a o la e fogafoga faatasi ma le taimi a Laau. Pei o le mea lena lea pei e agai atu ai. A faapefea la pe a te i la ua fai le faiga palota, a faapea mai le faamasinoga e toe foi e fai le palota, faaaoga le lola tuai leaga ua vave le taimi, ia aua foi mo le lelei i le agai i luma o le atunuu. Faamata la tou moliaga lea e faaauau pe a faapea e tou te pale mai, po o le mea a uma atu lava ia nei mea ua uma atu foi. E leai se mea e taofia ai le taofia uma o mea ia na fai nei e le Malo, le Malo fou. A. Leai ma se mea, ua ou faalogologo atu foi i le alu faasauai a Panimalaga. A. Ma lana loia foi lea sa lea ma tela i ai Panimalaga. Ia la falepuipui. Mo i lelei. Le ala foi lena o lau tala lea e fai soo, e ou te le sosola i se isi paneta. Malie lava. E tou te tutumau lava i inei. E tali i ni moliaga faasaga ia te outou. Tali mea na fai pe lelei pe leaga. Pei o le isi lea mea e faatali ai le atunuu po o fea o fai ai ia le vaega foi lea na omai e suesue tupe ia na faaaogasese ma tulaga faapena. Ia lea la sa faapea matou la i totonu o le 30 na ua pasia, ia a o lea e fai mai lau saunoaga o lea e faasolosolo mai mea fou. Ia a o lea na o le vaega lea e tafafao. Ia, a o lea la ua foi atu nei, o le a la le taimi e toe tatou ai mea fou o lea ua oo mai le taimi. Lea tailo i ai. E a foi. O le taimi lenei. I. O le fai loa o le fofo foi lea faa John Wayne. Ah. O le matua foi le fofo faa John Wayne. I. Lea na e taua le isi aso. Na oso a John Wayne lana soifua kago i lana faka. Ia faapea loa lana keni ai ia le a fesoki uma e John Wayne kaka nei ua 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 o atu i soifua. Ah. I. E na ona oso ai luga o John Wayne, vilo soofanua sola loa e valaau mo le uia. Sue le mea ola ai tagata ia. Tusa la lea ua sui nei fai mai loa ia John Wayne, ia sue le mea ola ai le Filisitia ia. I. O le isi tulaga lea lau Afioga i le Taitai Sili, ia na i fesili ai a le matou mafutaga lea na tau mai, o fea o fai tatou pasi, whina lea ta talanoa foi i pasi a le Malo lea na aumai foi faameaalofa, a o lea fai mai isi o le atunuu o lea ua faaaoga i pisinisi a le susuga i le ia Laauli. Ia ae tali a ou te le E le iloa lena. malamalama matou pe na tupu faapefea lena mea. I. O le ave se Minisita toatasi o pasi ia tetele nei pe 10 ea a le Malo o Saina na aumai e fesoasoani i le felauaiga o tagata i le taimi foi lea o le fonotaga tele lea na fai ma Malo aufaatasi. I. Na uma lea o lena ae faaaoga pasi ia e felauai tagata foi ia mai le airport, tagata ia na mamai i le Koviti a. I. Ma felauai solo foi lele e le tatau ona omai ai tagata e le mamai. Ia, I. ou te matua ofo, a. I. Aua o mea e fai i le matou taimi faasalalau, aemaise ia i aoga, o nuu, ia e ono manaomia pasi ia, ia ma isi pisinisi, a ua ave uma lava e le Minisita o Faatoaga ia pasi ave mo lona ai. I. Faaaoga e lana e lana lau pisinisi. O lea foi e tuputupu fesili, e tutupu fesili i mo mea o container, o container faleia ia na aumai Saina. E fai ai ia ia foi faaaoga e le e le Matagaluega o le o Faatoaga i a latou polokalame. O lea foi e matou te maua faafatala. Ia, o lea foi ua ii. I, oi soli. O nai mea foi e e sau i luga o a foi o o rumors a tagata. I. E aemaise lava le tele o nei rumor e uma ane lava e sa'o. Talofa e. Ia, lea ua tali le fesili o le vasega NU na aumai ia te au e faaleo, ia lea ua tali le Afioga i le Taitai Sili. E faafefea le tulaga lea na maua mai ai aisa e 10 ia kilo lea na maua mai i po o fea ea na i, na i Apia. Ia ae o lea faapea na, a o lea faatoa faapipii le tatou scanner i le tausaga lea ua tea atu, a o lea ua 2 masina lea ua maua ia, ia aisa ia. O le a se finagalo o lau Afioga aua ua leva tele na faatali le scanner lea a Na tatou. ou sainia le Na ou sainia le feagaiga i faatupega I. o masini ia ma ou alu lelei lava i tai. O lau masani lena. I. A oo loa ina talanoa mataupu ou te alu lelei lava o tu o vaai faasino ia le mea e faatu ai ia ou malamalama lelei i mea ia. I. Lea foi sa ou talanoa atu, e oo lava i viliga o mo mea o o a foi o le sauga o le vili mai o le pamu mai o le suauu i lalo o le taele i le mea tonu lea e taula ai vaa. I. A, mo popole na. A oo ina suatui tai e 55 fotu le maulalo. Ola. Ua ou maua ai la, ua ou maua ai la. Aua foi ou te maumau. A. Ia, o le taimi lena o Talavou, a o Minisita o Tupe. Na le foi la e lotu lou Walter faamaoni ai au tala ia i te faapea nisi o ke pepelo. Na e totogo o lau tusi foi lele. O le Palemia. Palemia le e lou Walter lena o lea o te maulu i lalo. A. Tusa e 55 le loloto putu, le loloto i ina, pe a sua le tai. Pe na ou maua ai. A o tai i le ava lea i Mulinuu, e 90 futu na ou maua i la i lalo o le taele. Alo. Na ou tilotilo ai i le tele o le ava lena faatatau mo vaa e omai i totonu. A 90 futu le maulalo. Na ou maua i ina o taotooto i lalo o le o le 90 futu lena ma ou tilotilo mai i luga. E ala la ona ou taua mea ia, na ou alu lea o ou tutu ai i ina ma faasinosiga mai ia le mea o le a faatu ai le masini. Ma fai ai lava ma le faaiuga, pasi ave loa le ma le ioega e faatupe mai loa e le FOS. Ae alu atu le alii lea na alu atu nei taofiofi. E musu e aumai. Pei o le mea na manao ai aua le faaaoga e sau se isi mai fafo e pulea le vaega lena. Ia lea la ua iu ina faaaoga, ia na ona faaaoga maua loa le vaega lea e aumaia ia ia foi ia ia mea ia o O aisa. O ai la lea na taofia lau Afioga i le Taitai Sili? Pei o le Minisita A o o le Tiute. taimi lea na aumai ai le FAST. O isa. A o le Minisita, le Sui Palemia na e vaaia mea na na taofia. Ia, vai, o, e ma e 10 kilo, e ofu. Ia lona uiga ua masalosaloga lea i le atunuu, ua taluaga na faamalolo Laauli ma le tofi Minisita ua tupu mai nei mea. Po o le mea sa ua le iloa ua masalosaloga na lea ua i ai i le taimi lenei. Ia, tailo i ai a o pei o nai mea na e. Manatua foi o le tasi lena mataupu lea na taua ai le matou finau i le vaa lea na sau mai Tutuila, le vaa lalo ia toe lele mai le vaa ae le siakia. E tasi lava le mea e le siakia ai lou ia i oloa e i ai mea na na fai uka. E le talafeagai. Ae na aafia ai foi Minisita. Talofa. Ou te fai atu, faatoa tupu lea o se mea faapea. Faatoa tupu lea o se mea faapea. Talu ona foafoa mai le atunuu nei i le i ai o ni Minisita latou te faia ni mea faapea. Ia, e tai tutusa lava la ma le mea lea e fesouaina ai lava luga o upega tafailagi i luga o le matou vasega. E faapea mo satelite, faiga manatua foi satelite, faiga le faiga ave ai ia le tupe faiga lea a le Malo pe 2 ea miliona, 3 miliona. Ia, a lea lava ua oo mai le taimi lenei lea ua faamalolo ia le afioga foi o le sa Minisita o satelite i lena taimi. Ia, a lea e le i ai toe i ai se tala lau Afioga i le Taitai Sili, o afea e sau ai na lipoti o ia mea? E se ua leva ona matou laga. E i ai foi le taimi e matua fai ai le suesuega i le HRPP. Aua ua uma ona, o le ala lena na fai ai tatou laina ia e alu i lalo, tolu lelei laina i lalo o lo tatou faaaogaina. E sili atu ona taugofie toe faatuatua. Nai lo le faaaoga satelite. Taugata, taugata tele le mo satelite. Toe pulea e kamupani fao. E mafai ai ona latou aumaia ata leaga ma access i ai fanau. E tautautala soo ia aemaise i aoga ia i Savaii. Moi. sa malosi ai ia le Minisita o Faatoaga. E tiga na matou lau atua mea ia, oe, ae fai lava. E oo foi la i ngā tupe e le iloa po o fea na mai ai. Le ngā 2 ea miliona. O mea uma ia e le mafai ona tuu faapagailoa. Malie lava. Malo. Ia, o lea e faafofoga tatou o mea uma nei, e le o faapea ua faamoeina i le taimi lenei. O lea lava e, ona ua lea tatou gapatia i le tulaga o le soliga o le faavae e le i le taimi nei. A o lea ua saunoa le Afioga i le Taitai Sili e leai, e faaauau lava mea ia pe a tulai mai ia tatou i se taimi. Le isi fesili lau Afioga i le Taitai Sili, o lea ua aumai foi na le mea lea ua tupu mai i Amerika. Ia, o lea ua toe faafoi mai nai tagata foi nale mai Amerika e le sekiseni i Amerika. Ia, a lea pei ua sau ai foi le isi tau faaleaga lea i inei. A o le pei o le tulaga lana o fesili, o lea e maua tala faapea o lea ua saini e Fiame ia le mo le sekiseni o foi nale ia po o tagata e fuli le omai o tagata Saina mai Samoa. Ia, a lea matou te iloa e le i lagolagoina e Fiame le le a foi nale le tatou sekiseni foi nale na ave i Niu Sila nai tagata foi nale na fanau i le 1924 i le 49. Pei la o mea la lea e fai atu nei, le a se finagalo o lau Afioga, po o mea ai e tatau ona i ai le va o tatou ma Saina? O le tulaga lea o Amerika. A matau, la ua feleleai vaalele o Amerika e ave tagata la ua leva ona maua e latou. La ua leva na maua. Ma isi tagata fou, ioe, e le faia ni a latou citizen. O le ala lena lea ou te talanoa soo ai, aemaise le alii lea e igoa ia Tuilaepa. A. I, faafetai. E mai Amerika, ou te iloa lelei ia ona pepa e le o in order. I. E na ona ou logo lava o le a foi o le ambassador i nei e faatietie mai le vaalele. A. E faapena foi ma latou uma nei e fai mai mo mea o upu pepelo i luga mai Ausetalia ma Niu Sila. E na ona fesootai atu lava i leoleo Niu Sila e fai ni moliaga fai. Ia ona faatietie mai foi lea i le vaalele. Malie lava. E pei lava o Tifa'ipopo ma le alii foi lea na Talapā. alu ake ma gau. Ia lea ua fiafia nai alii e nofonofo i tua i Falepuipui. E leaga e i ai mo mea o fesootaiga maliega faava-o-Malo e faatino ai mea faapena. Oi, so kua manaia tele. E i ai foi ma isi foi Amerika na ou tipokia. Ua leva ona sosola mai nofonofo i inei, ae sau le a foi mo mea o fesootaiga faalilolilo mai le FBI, a auala mai i tatou leoleo, maua ai ia nai tagata Amerika na, pepelo ma le gaoi. E a foi, o le mea lea, e ao atu loa ua sao atu i ina, a fai sina manuia. Ae le o le o atu ae aumai upu faavalevalea i mataupu e le malamalama ai. Mo'i lelei. Ia, e le logo loa taeao ae se i vaavaai le atunuu i lea vaiaso felelei. Ia, ia toe faafoi mai le matou fesili lau Afioga i le Taitai Sili. E toe avatu le tulaga lea finale i ai, ia le tulaga lea le va lea na pei e toe tulituli atu lava le fesili lea, aua o le mea lea e le o fiafia le atunuu ia Fiame ona o le tulaga lea o le leai o sana fesoasoani i le citizen a nai tatou tagata foi na le pei ona i ai. Ia a lea la ua vaai atu lea ua fai le visa a Saina e aumai totonu. O le a se tulaga lelei mo le tatou atunuu i lea tulaga lau Afioga i le Taitai Sili? O le O le mea lea na saini e Fiame ma Saina. I. Uma ona fai ai se matou manatu i totonu o le Palemene, e tele lava lou popole i le mea lena. I. Leaga e o le mea lenei o le saoloto e omai i nei i Samoa. I. Ou te le iloa po o lava le puipuiga e tatou tagata. Ae silafia foi, o le tele o pisinisi ia i Samoa nei, o lea ua ave e Saina. I. Ia, e le gata i lena, ae ono aafia ai ma faafaigata visa o tatou tagata e o atu i isi atunuu. Malie lava. Ona ua popole foi latou i ni tagata e tai pei o Saina e apalai atu e oo. I. E ono fenumiai ai ma faaletonu ai ia ma sao atu ai foi tagata Saina e o i Niu Sila, Ausetalia ma Amerika. I. E i ai lava la nai popolega i ina, po o ua lava tapena tatou i le puipuiga o tatou, aua o lea o le a tatala faataoloto ia latou e omai. E i ai le tatou feagaiga ma Isaraelu e faasaoloto ai le va o tatou e malaga atu i Isaraelu ma latou e omai mai Isaraelu i inei. I. I le afaina lena mea e matua mamao lava i o Isaraelu tagata. E le toatele foi nisi e fia omai mamao i le i tatou atunuu. A o tatou. I. Hello? Ia, saunoa mai. I. A o tatou e fia o i nuu paia. Mo i lelei. E o e matamata i le mea na fealoaloai i ai le tatou faaola. Ae e i ai lava si ou popolega tele lava. Ua uma foi ona ou faaleo i totonu o le Palemene le tatou feagaiga lena. E lelei lava la le tulaga foi lele o le omai, a o lea e malosi tatou tagata i puipuiga, e uma loa le taimi na sau ai, e tafao toe faafoi uma i o. I. Ia, o le tala i le oti lena mea. I. Ia, pei o le tulaga na i ai ona o le o lea na mea lea sa matou finau ai foi i le taimi foi ua fai mai ia le FAST e omai loa i totonu tutuli ia Saina. Ia, a lea ua vaai atu loa mai i totonu aumai faaloaia Saina. Ia, ae lea ua faaali se finagalo o lau Afioga, leaga o lea ua sau le taufaaleaga pei ua tau tuuai mai ia te oe. Pei ua tau tuuai mai ia te oe, ia ae e se gofie mea e tuuai mai i le HRPP. O le mataupu lea o le feoai saoloto, e le o se mataupu fou. I. O le tulaga masani lava la faalauaitele i atunuu o le taupulega, e o atu saoloto lava tatou e le maua, e le tau fai ni visa. I. E o atu i le isi Malo i le isi Malo. Ae i ai Malo o le taupulega e le usiusitai ai i lena mea. I. A o le mea lenei o le o atu o tagata i totonu o se Malo e aunoa ma ni visa, o se itu lelei taua tele lea e uunai e Malo uma, e uunai foi e tatou. Malie lava. E ua leva ona uunai e tatou le mea lena e omai uma Malo e leai ni visa i Samoa nei. Ae i totonu o le 3 masina, o e sau ai e leai sou visa e mafai ona e nofo i inei e toe alu. E tatau lava ona e alu e faailoa oe i le ofisa e fai lou visa. I, i. E te nofo mau ai ae mafai ona e enter mai aunoa ma se visa. Ona talia lea o oe i le tulaga o Tulafono foi ia faa tagata tafafao maimoa mai. I. E tele la le tatou, e tele la le aoga mo tatou i le tele o tagata mai fafo e omai, e aofia foi ma tagata Saina. I, malie lava. I le omai lea e tafafao faaalu a latou tupe uma le 3 masina toe o. Toe o, i. Ioe, a o le faalavelave lea, e le faapena le Malo o Saina. I. E omai loa suesue auala solo ai koe ngā konga piki eseese. E nonofo ai aua foi e mumusu koe o i Saina. Ona o le faigata o le olaga i ina. Moʻi lelei. Ae o se faiga lelei o te e tele ai tatou tupe e maua. Ou te lagona o le mea foi lena na saini ai e Fiame. Ae i ai la ona tulaga faaletonu sa tatau ona tau taofiofi pe isi ai. Ae aua le soona tala. Aemaise o le i ai le tatou va lelei ma le Malo o Saina. Ae ou te lagona e malamalama foi le Malo o Saina i le tau pea i ai. O tulaga faigata ia e feagai ma tatou. Ia, itu la lena o lea ua sau le fesili, ia o lau tali atu lena. Malo, ia la E i ai lava lou, o lou popole i le tulaga lea, tele lava lou popole. Mo tatou lava tagata. Aemaise na 200,000 tatou. Ia, malo, ou te iloa o le a avatu ai le matou fesili mulimuli, ae le avatua le matou fesili mulimuli, e momoli lava le faafetai i le Atua ua faatonuina le tatou polokalame ma lau Afioga i le Taitai Sili. Faamanuia le Atua ia te oe le Tama, ia aemaise foi le Tina ia Tile ma le nofo a alo, ia aua foi le tapuaiga, aemaise foi le tatou Vaega Faaupufai le HRPP. Ia o le matou fesili mulimuli, pe lea na fesili ai foi i totonu o Petesa, ia, o lea ua matou mafaufau ma matou moemiti i le uafu foi lea na e taua. E faataunuu la tama na pe a o le a le finagalo o le Atua ae toe tofia outou e taitaia le tatou atunuu. Lau Afioga i le Taitai Sili, pei o mea na lea e moomoo ai le atunuu. E le mafai, le mafai, e matua le mafai lava ona taofi mea na. Malie O le poloketi pito sili ona taua lena i poloketi uma. Malie lava. E leaga e faamoemoe i ai le atinae o Samoa. E fai loa le poloketi lena, tau atu lava i le tele o galuega o le a maua i Samoa nei. Malie lava. E oo i, o le a avea ai tatou ma laumua e aumai i ai ia oloa ma faaputuputu ai nei ma transship atu ai i isi atunuu. Malie lava. Ae o le matua tele o vaa turisi ma suta i luga mo mea o pisinisi tau turisi. Malie lava. E le gata la o i i Vaiusu, ae faapena foi o i Asau ma Salelologa. Malie lava. Aemaise lava la Asau. O Asau e matua maomia le kalepe o le aau le la ina ia sao ai vaa tetele i totonu. E kalepe la i mo mea o masini o uma foi ona logo mai saiga faigofie ona latou faia. Ia faapea foi la ma le uafu lea i Aleipata, aua fesootaiga vavalalata ma Tutuila. Afai e fai se uafu i i e land ai tatou vaa i Leone, masalo na o le tasi lava le mafaiga na o le tasi le itula e alu atu ai le vaa i Aleipata e alu i Tutuila. Na i lo le mea lea e i ai, alu atu toe taamilo mamao i Tuimanu toe ao atu ai o i Tapuga i le itu i Matutu. Ae toe foi mai lava tatou i le itu i Saute o Leone. Ua uma foi la ona ou faatalanoaina ia Tutuila i latou taitai i le mataupu lena e a foi mo le agai atu i le lumanai. O ou talanoa foi i sui o Amerika. Ae pe a fai se latou fesoasoani, aua o le latou fesoasoani e fai i le uafu lena mo Amerika Samoa, o le fesoasoani lava lena e fai mo tatou. E oso ai i luga le a foi le tele o a foi o tatou vaa e malaga atu i nei ma toe foi mai. Ia ma tele ai tatou oloa e ave i Tutuila. O mea taua na e tatau ona fai. Ae le o le o folafola ia foi ia povi ma mea faapena. Tautia le sese i sini o mea na ave i ai le faamuamua. Mo i lelei. Ona mo o le faaoloaina o latou lava. Mo i lelei. Ia, NU? Ia, ou te manatu. Ia, saunoa mai. O e a foi, ua tatou taunuu mai i le siui o le faatauvaaga. Malie lava. Malie lava. E tele lava ma mea, pau le mea lena o lea ou te naunau ai, ia toe avatu foi le HRPP, totonu faaauau ia poloketi tetele ia e faapisi ai a tatou a tatou kamupani foi le fai auala ma gaosia mo mea o simā. Ae lele ua na o le tutū ua leai ni galuega. O le taimi na matou i ai e matua pisi ia kamupani. Afai ae toe foi atu le HRPP, o e matua toe pisi atoa foi kamupani ia fai auala ma faafaigaluega tagata. Mo i lenei. Aua o le tele ia o fesoasoani e fia foai mai i atunuu ona o le vaai mai i le lelei o fuafuaga faataatitia e oo i tatou tagata atamamai, pe a aoaoina i totonu o le Malo, o le fiafia e galulue ona o le amanaia lo latou tomai. Malie lava. Lea la e o atu le vaega ia o Tutuli Ese, ae avatu aiga i totonu. Malo. Ia. Ia, ua uma ia matou. I saunoa mai lau isi mea o pau. Ia. Ia, o mea ia o a foi o aiga. Ua uma ona ou faamalamalama atu, e tasi lava le auala e a foi faafaigaluega ai tagata, o le faasalalau faalauaitele, ave lea i se komiti latou te fautuaina Malie lava. tagata agavaa e avatu i totonu. E le afaina la le avatu o le tagata o aiga, a o tagata o lo o i ai faailoga ua leva ona tautua i le Malo, e i ai le poto masani ma le agavaa. Malie lava. A o le avatu o tagata aiga, ae leai, e le pasi ni pasi, e le lava le a foi le agavaa, aemaise pe afai na faatea muamua mai, ona o le le faamaoni, o le mea le matautia le mea lena e le tatau ona tupu i totonu o le tatou atunuu. Ia, ua o lea ou te talanoa atu i Tulafono masani. Malie lava. O le faimea tonu i totonu o le taitaiga o Malo, ae e ua manatu foi ua taunuu mai i le faaiuga o mataupu sa talanoa ai, ia ma le vaai taulai atu i le agai atu i le lumanai. Malie lava. Ae manuia tele lenei afiafi. Manuia foi le tapuaiga a Samoa o lo o faafogafoga mai i itu e fia o le tatou lalolagi. Soifua ma ia manuia. Soifua ia lau Afioga i le Taitai Sili. Ua toe 17 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Tatou polokalame na ma le Afioga i le Taitai Sili. Ia faamalo lava le mafuta mai le mamalu o so tatou atunuu. Manaia foi le tele o tatou fesili, ia fesiligia ai foi ia aua mea o lo o tupu, o le a tupu, tau tutupu, ia, mo si o tatou atunuu faapelepele. A o le viiga lea o le Atua e momoli atu ai alofaaga i lau faasausauga Samoa, aemaise lava le Afioga i le Taitai Sili, faletua ma le aiga alii. Le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi mau mo Nanu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi ai ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te lē tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi ma au Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi ma au Moananu e tusi le oko o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i inei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa aua ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi ma au Moananu, telefoni 0404 118 402, 0404 118 402 mo. Ou te le fatufua o se tala pe sii se matalalaga Aua e alalaga mai lava mauga ma papa E vateatea ma le sami se i fesili atu pe la te iloa Ae tali mai o le lagi se uala e lei oe la'u Samoa. Ua tuana'i atu ava ma atuvasa o faigata E le toe fia manatua auā Samoa i le pologa. Na foa ai e le Atua papa o le punavai ola mo Samoa. Pehei tapipi na tali o puapuaga. E le tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai. Tuila e pa ua malie malo, ua malie o ua faafetai. Lou soifua tautua mo Samoa ua loaloa tausaga. O oe o le toe Iutaia upu fai o Samoa mai le amataga. E ui lava i ni fita ua vae manu ai le nofoaiga, Ae mamau pea o lago o le vaa o le Atua na te taitaina. E iloa lava o le tautai poto ia solouloua. E taui mai le lagi lou soifua tautua. Le hei taupipi alo ia i ou faiva ia faatamali'i ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP malo tautua. E le galo lo tou saotau mo se lumanai manuia. I le paufua sina taua o lotou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lotou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea, ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. I le paufua sina taua o lotou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lotou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea, ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. I le paufua sina taua o lotou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lotou tautiga. tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea, ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Toe 3 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Faamalo lava i le fetalaiga ia Lapa Kolisi Leota, ia mo le musika matagofie. Ia, e soo ai foi ia tova ai foi ia le tatou mafutaga i lenei foi itula o le afiafi. Ia, ma saga faailoa atu ai i le mamalu o le lalolagi o Samoa i ma o le lalolagi, aemaise lava Samoa i Samoa, o lo o matua maopoopo pea le tapuaiga a le HRPP i atunuu i fafo, ia aemaise foi le tapuaiga a le HRPP i totonu lava o Samoa. Pei ona outou silasila mai i ai, ia, aua e i ai nisi na tusi mai i le isi lava Aso Sa faapea ua sui ia ata o le pese. Ia, e pule lava le Maota Samoa, o viiga o le Atua ia i ana ia sikeili, ua o ana lava ia mea. E lea la ua aveese ua o le tele o faipule e le o toe faipule, ia a o lea ua amata atu loa ia ona faatautau atu i le mamalu o le atunuu o Samoa, o lo o maopoopo lava le tapuaiga a le HRPP e le gata i Niu Sila, faapena foi i Ausetalia nei, ia aemaise lava Samoa o lo o maopoopo lava le tapuaiga aua faiva o le HRPP o lo o feagai ai, aua se manuia o si o tatou atunuu faapelepele o Samoa, manuia mo tagata uma, ae le na o ni nai tagata se toatasi po o ni nai vaega se toatiti. Ia outou faafofoga mai la outou i nei pasi e 10, e oo foi i le Afioga i le Taitai Sili e matuai ofo ee, ia, ofo faamaga po o le ee foi lea, ia, ona o le alu uma o nei pasi e 10 i le tagata e toatasi. Outou faafofoga mai la outou Samoa, ia ka ke fia fai pasi foi ka ika ia pe aga faapea ka ke iloaina e faatau ni pasi. I si matou itumalo, e mamao mea e savavali ai ia, aemaise lava latou ia e savavali atu i Taga, i o i se savavali. A o le mea sili ma le taua, faafetai lava ua i ai pasi i lenei vaitau e faatotoe e o foi lea e momoli nai tamaiti ia e savavali. Leaga o matou e le savavali aua leaga o matou nuu lea e tu ai le kolisi. Ae ta te alofa i nai i alo ma fanau a isi itumalo. O ituaiga mea la faapena e tatau ona ave i ai pasi nei, aoga e femolimolitai ai ia fanau i aoaoga. Ia o lea ua manuia toatasi ai lava lea tagata toatasi. Amuia foi na ia ia matua tele e tailo. Ia na, lea la ua outou silasila mai, ia, o lea e faailoa atu ai i le mamalu o Samoa uma o e o lo o alaala ma papaaao i so o se atunuu, o lo o maopoopo lava le tapuaiga a le HRPP Samoa faapea foi atunuu i fafo, e tusa ai ma le feagai ai foi ma taumafaiga o si o tatou atunuu talu ona tulai mai le vaega lea. E faamalulu atu ai foi i paaga a le tatou Digicel, ua le auala mai le afioga i le fetalaiga ia Mulitalo, fetalaiga foi ia Fiu, fetalaiga ia Leofo, aua le tatou polokalame masani. Ae aua ne i galo, na tului ia paleni a nai aiga i le numera Digicel $20 agai luga, ia po o le faaaoga foi o lana ato tupe, teu agai ai pe lafo ai tupe a nai aiga, nai faamomoli i Samoa i nai aiga. Ia ua leai foi ni faamomoli foi ia e ave i lalo o le taugata o foi o lalo o vaa lalo ia, ia ae momoli atu i le ato tupe i Samoa, ia aua ia nai aiga taugata ai o le soifuaga i lenei vaitau. Momoli foi le faamalo ia te outou uma lava o e o lo o lagolagoina le tatou Digicel malosi, i o le tou lagolago lea e ala i le tului o paleni a nai aiga $20 agai luga, ia po o le faaaogaina foi o lana ato tupe, ia o lau foi lena lagolago mai i le polokalame o le Maota Samoa, viiga o le Atua. Pau lea o le tatou alagatupe, ia o lea e maua mai ai seleni a le tatou tatou aufaigaluega nei, ia, na o au lava lea e totogi ai le seleni. Mo le tou silafia, ia o au lea ua ou, o lau afioga mamalu, ia o lea ua tausami lava i le tausami foi lea paleni, po o le tausami o le soifua maloloina. Mo le tou silafia la, e sili atu la le taugata o meaai na, nai lo tele lava o meaai ia e masani ai tatou. O i la lea e alu i ai le tupe a le Digicel. E momoli ai lava le faafetai foi i le Afioga i le Tapaau Faasisina, ia aemaise foi le atalii ia Mike, ia ona o le utagia foi o le o le o lau au foi ia, o lou au foi ia manao ina ia faatau mai pea ia lau ia lau taumafa paleni. Ia, matalia foi matalia foi nu'u a. E leai se mea e tupu fua. Talu fua le faitio mai le le afina le le soifua maloloina le afioga i le tamaitai o le Maota. Matalia foi ia o tatou i Samoa, a. Tatou i Samoa i aso ia, a. A sau nei se tamaitai fina le se alo o se tamalii, a, ia e tino lelei ia fina le, a, a na tatou masani ai e e fina le o le manaia o fina le tino lelei, a, Tino lelei. Ia, tamalii, a. Ia, a oo mai lea i atunuu nei palagi, e fai mai latou o tatou e, a, e le soifua maloloina. Ia, o le a la na faaali atu le tino lelei o le tamaitai o le Maota, ia e faitio mai. Ia, o lea la ua alu atu le tamaitai o le Maota, a, ia o le a sui foi ana taumafa. Ia, o le mea lena lea ua saunoa sao atu le Afioga i le tamaitai o le Maota, ia i tulaga foi o lo o i ai, ia ua e taugata atu la meaai paleni, a o le sao lena o lau faamatalaga. E taugata atu la i lo, leitioa la a faaletonu tatou, a, ia e o lava e fine e taumafa taugofie, a, ae manao e fia maua le soifua maloloina, e taugata foi le meaai a, e le taugofie. Ia, a o le a ta te vaai nei pei o Samoa, ia le tele lava la e alu ia, e o faatau le noodles maka foi lale. Fai mai, a manaia le, na manaia foi la le tilotilo atu, a o totonu, o la e mai. A, pei la nei faataitai mea lea ua fai i le tausala. Vaai mo mea o, a, o a mea nei mo fualaau. Ua lavea ai ma ni esi ma ni... Leai la, e le, e le pale, e le, e leai se vaitamini i le tele o na mea. Ia, ae momoli atu ai le faafetai tele lava i le tatou Digicel malosi, ia, mo le lagolagoina o lenei polokalame le Maota Samoa o Viiga o le Atua, ia, e ala foi i tulaga tau seleni. Ia, e le gata foi i lea, ia, e le o le seleni tele foi le mafuaaga, ia, a o le fia faalauiloaina foi o ia auaunaga taua, ia, o lo o aoga i si o tatou atunuu faapelepele o Samoa. Ia, tele lava foi o mea pei e laulauina e le Afioga i le a le fetalaiga ia Mulitalo i lea Aso Sa ma lea Aso Sa, ia, na lava i luga o le tatou polokalame. Afai foi e fia faapipii se TV a le aiga, le aiga i Samoa, ia, maua lona tau e $99 faatasi ai ma le faapipiina. Ia, o lea faatoa sii i luga le tau o le tatou Digicel i lenei foi tausaga, ia ai ona o le tele o le taugata foi o le soifuaga o lea ua i ai nei. Ia, ae momoli atu ai la le faamalo ma le faafetai ia te outou uma. Lea la o le a avatu le avanoa lea i le tatou superhero o le tatou polokalame, ia, aua foi ia le tatou polokalame e masani ai, ia na tatou vave malolo ai foi lea i lenei po. I, ua le tulaga na i ai, a, ua naunau la, faafetai lava o lea ua finale, ua tuatuagia le malofia le tatou Digicel, finale le fetalaiga ia Mulitalo. Ia lea la na ou valaau atu i le afioga i le tatou Failautusi o le Vaega Faaupufai o le tatou Vaega o le HRPP, ia o lea la ua tali mai, ia o lea ou te vili atu la e togai ma si ona faifeau, a. Ia lea la e fai mai ia lea ua faauma le matou togai ma si faifeau, a. A lea la ua agai sao loa i o i le maota e fai mai le tatou polokalame. Ia ona faapea lea o Mefipetesa feina le, ia toe fika ifo e pe manaia a o lona maota lea, a, masani ai foi le atunuu i le saga finagalo o lana telefoni. Ia, ou te iloa la, fai mai ia te au pe a ma 15 minute. Fai mai lea, manaia le taimi lenei e Toleafoa e te alu e inu sina kofe e faaala ai ou mata. Ia lea la ua aumai lau kofe. Aumai lau kofe finana mai. A o lea na ou faalogo atu ua e faapea mai po o ai lea ua faapea mai ua sui ata o le pese po o le a. Ioe, leai, o le, o le, o le tagata lea na, na, na fai, o, o lagolago le fasa. A, na ou tago atu lava lea poloka ese, e leai se mea e. Ioe, vaai la outou ia lagolago le fasa, a, vaai o, o ata o le HRPP, a, ia o ata lava ia o le HRPP mai le taimi na fai ai le faiga palota, e le fia vaai le atunuu pe faapei le HRPP i le taimi nei, aua o ata na, o ata na sa i ai i le taimi lea sa finau mai ai le HRPP. Ia lea la ua oo mai le taimi o tatou tapena atu le atunuu, e fia vaavaai la le atunuu i foliga o tagata a, i le lagolagoina le HRPP. Ia, a o le taimi lena i tua atu, ia, o lea ua uma le taimi lena, ia sa malolo le HRPP ainu, a, ia e le o toe fia vaai ni tagata i ni foliga malolo, a, pei o foliga lea e i ai foliga o Laauli, foliga faiaina, a, e le toe fia matamata i tagata, ae fia vaai tagata i foliga o le manumalo, o le manumalo o Keriso. A, lona uiga, o le amiotonu o lo o faapena ona finauina e le HRPP e manuia ai le tatou atunuu. Ia, afai la finale e te vaai atu e le i ai lou aka, ia ona e alu la ia lea e te mafaufau, e tatau lava ona e auai i totonu o mea e fai a le HRPP, ia ae le faapea e la te ea ua oso lou ata i totonu ae te le i galue. Ai nu, a, ia na outou silasila i foliga uma lava o le tagata, na galulue malosi, ia aua lava le finale le puipuia foi o le Vaega Faaupufai i le taimi foi o faimalaga mai i Niu Sila faatasi ma nei Ausetalia. Ia, aemaise le agalelei lea i le foai, foai, foai o le seleni, aua ia faamasinoga e pei ona alo i ai le tatou HRPP i le kaugavevela o le o le matau'a o le vaega lea, kaugavevela o le matau'a ma le kalapepelo. E le gata i lena i nuu, i le tulaga lea, ae pei e manino pea le mamata o le vai o le mea sili ona taua. E outou iloa lelei lava, o le toatele o le tatou e le o moni latou ata i luga i le taimi e alu atu ai le pese lea na tusia e le Susuga ia Kolisi, a, po o le fetalaiga ia Lapa Kolisi Leota. Ia, o lea e lau atu lava i nuu outou suafa, a, a o e foi na mai, na omai i le aso lea ma tulaga mea nei, e tuu uma lava e Toleafoa i luga ia outou ata. O le galuega a Toleafoa, o le ave le faamanuiaga i le tagata na galue, a. E le faapea la e sau le tagata foi lale ai sa galue muamua, a, ai nuu, a, ia ua fiu e sue ua le toe sau, a, e le sau la oe faapea me okomeki totogi. E o le lou ma lona fuata, o lea ua galue le Maota o Samoa viiga o le Atua i le polokalame o tama ma tina matua, tuufaatasia faatasi ma le HRPP ia ae amo le latou avega i luma o le Atua, o le amiotonu lea sailia, ia ua afaina le atunuu, ia, la e manao nei la e aumai sou aka e leai sou mea na fai. Ia o le tulaga na i ai e tatau ai na fuafua foi nale. A o outou la ia le fasa, ia o e vai le akaviga e le fai le vie fia me, tamaitai Palemia muamua nei, a, ia lea foi ua outou o, ia o e taumafai e sui lena, a, lea ua fautua atu le Maota o Samoa, e o e taumafai e sui, aua o le ata lena, e aumai ai le tou piopio i luga, ia tou vivii vivii fia me, o le a le taimi na ua i nei, a, ia ua tou o, fina le atu ia ua tou o fai tala leaga nei i le tamaitai Palemia. Mea na lea, mea na leaga ai mea nei pe a. A o tala foi lava Toleafoa e gata ai tala. Sole, ke fai atu o nei tagata i le lē mafaufau. E solomua le tusitala, le isi tusitala lea ua faalogo lava ua fai tala ia Fiame leaga e leai sana a. Ia le isi tusitala lea e faalogo atu lava la e fai lana faamatalaga ia fai lana e leai sana fanau a. Ia o tala la e fai e fai nei. A o tagata la e pipii ia Fiame. Malie lava. Ia o le mea manaia ai, o lea e molimau ia video na latou a. Ae talatalanoa faapea latou e le o i ai tagata o la e, ia ana sau lava fai atu sole, ua matua le alofa o nei tagata sole, ae o faasee le tamaitai Palemia. Malie lava. Ia pei la o le tulaga la ua i ai i le taimi lenei, ia lea ua tatou faalogologo foi ananei, manaia le polokalame a le Afioga i le Taitai Sili ananei. Ioe. Le tulaga sili ona taua ia te au, o le vaega lea le iloa e tatou pe faapefea ona agai le tatou atunuu. A, o le mea sili ona ou fiafia i le aso nei ina ua faapea mai le Afioga i le Taitai Sili, o lea ua tapena latou, la, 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 latou agai atu. O ia se isi laasaga. Ioe, le fai le laasaga e tatau ona i ai. A matalia Samoa, ua leva ona finau tatou i le Afioga i le Taitai Sili, ae fai mai le Taitai Sili e tuai pea. Ia, ua tafa lona finagalo, ia lea tatou agai nei i ai. Ia, tatou. O lona uiga o la sa faapea ia le Taitai Sili, ai a aumai e latou se se faataatiaga o le mataupu, aua o lea ua iloa o le mataupu ua fetuiai, ua malepelepe ua malepe. Ia lea ua uma le vaiaso muamua, uma le vaiaso lona lua, e leai lava pei lava e foliga mai malie ai la le saunoaga lea lea a le sui usufono lea ia Ale lea na fai i luga. O lea ua latou filifili o le a o ai lava faapea seia uma i le leaga o amio. Mataulia foi le taua o le mea lea, lea na atagia mai nei i le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili. Afai e nu, a, i le tulaga lea na i ai, le a o nei la, ia, e tele lava tulaga lea la i ai nei, a, o le lola palota, ia po ua lava tapena ia suiga o mea ia e mananao ai, ma, ma, ma. Lea la na avatu sao ai tatou i ai, a, e a la pe a faaaoga le lola tuai, a, mataulia la, o lea ua tupu mai nei, ia, na tali mai le Afioga i le Taitai Sili, o i e faaaoga ai mo mea o le o le faautautaga loto, a, e fai ai le mafaufau, faaaoga le common sense, po o le mafaufau o le tagata foi lena i le mea e tatau ona fai. Ia, aua e leai se mea e alo ai le faamasinoga pe a finau atu tatou. O la e tele, la e tele auala e fai ai, ae leaga faalavelave la ua fia nofonofo ai ai oe musu e toe o e fai faiga palota Toleafoa. Aua foi leaga o le latou pepelo lea na fai i le atunuu e palota atu tagata i fafo, a, ae la latou te iloa lelei e le mafai, a, tele mea latou te le maua se 2/3, ia lea ua taapeape, ua atili ai na leai se 2/3. A la e o lava e fai ona o le a? Ona o la e latou iloa lelei lava, o le latou faatosina lena lea na fai nei. A, ia lea la ua e aumai foi le ata, ia sao le upu fina lea i nuu, a, tasi lava le ta a le Atua malepe,lepe, a, ua fiu tatou e ta e le malepe, a, ta lava e le Atua malepe. Ia foi mataulia foi le mea lea na faatonu e le Atua Mose, a, e alu e fai lona nuu, a, ia, e faalii loa Mose, a, e iko loa Mose nofo loa ma ta le papa, a, e na fai le Atua faaloaloa, a, e nofo ma ta le papa. Mea lea ua inu, ia la ua ita o ta le papa, lona uiga, la ua ta Fiame. Samoa, ia la ua o ta Fiame, ia la le mea, ia liliu mai loa Fiame, la le mea ua fai, a, malolo oe, malolo oe, malolo oe, malolo oe, a, ia la le fagatali Fiame, a, ia, taimi nei a Ainuu, ua tatau loa le tamaitai Palemia, ia ona fai loa sana fuafuaga, a, le mataga ae aveese faamalosi na ia, a, ae sau lava oe i luga o le Tulafono e pei ona e saunoa ai i le tele o taimi, a, lea e te fai mai lava e savavali le Tulafono. Aua o upu ia a le Afioga i le Tamaitai Palemia, e savavali uma tatou i le Tulafono. Sa aumai foi ia le fina lea ia le Tupu o Peretania nei, sa faapena foi ona, a, mimita le Tamaitai Palemia. O le taimi la lenei, afai ae taunuu le mea lea e fai mai le Afioga i le Taitai Sili, ia e tau mai i i, tasi lenei Palemia ua aveese faamalosi. A, a la e malamalama i le Tulafono. E la e fai mai e savavali i le Tulafono, ia a aveese nei, fai atu Fiame. A lea faatoa uma nei atu lava le fono na fai ai foi lana lauga ma mimita ai i Samoa e savavali i le Tulafono. Ioe. Ia, ona sau loa lea o le susuga ia Laauli faapea, ia, mea la na ou fai atu ai. A lea la ua vaavaai mai ia, ia, i le mea lea ua tulai atu ia Samoa, matua faaletonu lava le Tulafono Toleafoa, ua na o le soli, soli ma kalepe. Lea ou te faatalitali i le tatou hero aua foi le tulaga foi lea i Nuu i le faamasinoga lea i le Aso Fa. A, ia, o lea ua tau atu foi le faamasinoga nei a Ausetalia, ia, lea ua uma le tali taimi e, pina, lea o le a tuu mai le taimi e tali ai Toleafoa i le lua vaiaso atoa lea o le a sau ai Nuu. A, lea o le a ou tali ai ma ou tago e aumai ia, ia le latou tuuaiga o au lea e aumai. A, ia ona ou tali atu lea i luma o le atunuu. A, leaga lea ua palaai omai. A, ia po ua fefefe omai, a, ia po ua leai. E le se tagata lea na tusi mai ia te au, a, pe fiu vale, a, pe tusi mai foi lele fai mai ana i ai sou afa, kuso, e uma lava mea nga ia Toleafoa e leai ia ma se mea. O Toleafoa o le atoaga o le Maota o Samoa viiga le, e maua uma lava mea na te fesili ai, a, ia e, o le mea moi lava na. Ae masalo la o ia e leai sana ua. So se isi e tusi mai ia Toleafoa, a, ana i ai sou vao, fai atu Toleafoa, e i ai uma lava mea mai ia Toleafoa. Tasi lava le mea e whina la e misi ia Toleafoa, a, e misi ia Toleafoa, e i ai le mea e tasi lava la e misi ia Toleafoa. E misi ia Toleafoa le agaga finale, a, o le tauimasui, a. O Toleafoa pau lava le vaega e le oo i ai, a. O ai lava se tagata e fai se mea leaga ia te au, tili te au popole i ai. Leaga ou te talitonu lava au ia, a, na o le Atua ou te fefe ai. O le mea la lena, ou te le tauimasui, a o le mea lena e te fesili mai, se maua uma ia Toleafoa mea uma. Na fai uma e le Atua tatou e tutusa. Pau lava le mea tatou e eseese ai, o le amiotonu o le Atua. Ae iloa e te amiotonu, fai le mea sao. Ae iloa e te le amiotonu, ia ua sa'i, e te alu foi i le mea lea e alu ai Laauli. E fai mai le saunoaga a Fetu o le Apai Salesolo. Ia, na ua o, ua, ua, ua kākā le papa, ae lea ua faatoa fakolofi ia mea matuai sasa i lona tootoo. Leai, e le, e le sasa e Fiame i lona tootoo, a. O le mea lea na tupu ai, la e mafaufau ia, ia Fiame, a. Ia, le mea foi lena e ao mai uma latou taulima ma mea aulovina ai, a. E mai toe faafoi mai mea a le atunuu. Talosia, talosia, a. Au e se lau alofa i le Tamaitai Palemia, a. Ia, fua foi i tele o faamatalaga leaga e fai e le Palemia a tatou, ae ou te alofa lava au ia i le Tamaitai Palemia. Pau lava le mea e fai te talanoa au ia, ona o mea ia e le, e le talafeagai aua foi le amiotonu o le Atua, ma o latou la e faia Tulafono. O latou foi la la e pepese mai e savavali uma le atunuu i Tulafono. A faapea la e pepese mai, agavaa loa le Toleafoa e faamatala atu, e leai matou te le taliaina. A, ia lea la ua ave i le Faamasinoga, a, ia Fiame. Ia, talosia, a, talosia lava finale i ai, ia aua ne i toe suia le mafaufau o le Afioga i le Taitai Sili ma le HRPP. Malie la. O le vaiaso lea, ou te tulituliina lava ia le toeaina, a, ia, ae a faapea foi le toeaina e le, o le a foi se seleni e alu, e le o tapena lava tatou ai nuu. Leai lava ma se isi o tatou e tuumamaina tagata nei. Malie la. Tagata nei ua tatau ona o i le falepuipui. O le faalagiga o tagata nei i u, mo pagota ai nuu. Tagata nei e faalagi e tatou, tagata ua faamaonia o latou solitulafono. Mo mea o pagota saoloto. Leai, atonu e saoloto foi le vaaiga foi lale, a, a taimi lena e pologa, a, e pologa, ia e alu alu lava lea tifa, ia, ia ua tuli lea, a, uma tuli lea vaai atu i le mea lea le susuga ia Ale i le taimi lenei, a, ia talofa i le igoa matua, a, ia e, ia, ia au lava ia, a, tatau ona toe foi mai i le HRPP, a, ia ua, ua Ia, ae le toe taliaina e le HRPP Toleafoa. Aisea? Tele tele ana saunoaga le le migao foi e fai foi i le Afioga i le Taitai Sili. Ia o le a le mea o le a toe talia ai ia ituaiga tagata faapea? Moi, ia, e sao foi oe i se isi itu, ia, ae tatou faatalitali pea, ia tatou alofa foi i tama o le tatou atunuu i le finauina o le se manuia o Samoa. Ia, na manatu lava e taatia atu i luma i malae aua le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Ia, ae o la e moni foi lau saunoaga Ainuu. Fai mai le Afioga i le Hero ia te au, ae toeitiiti lava e taunuu pe 15 minute, o lea ou te fitaga atu nei, lea ua 10 minute Ainuu. Faamalo foi, manaia foi le finagalo lea o le apai, laulau folasa sosopo le apai, na amata i le soli faavae, lea ua malepe, lea, lea ua malepe ai loa, ua malepelepe ai loa, a o fea le faatuatua, fea le Atua, fea le rule of law. Ia, e sao lelei lava ia finagalo le mamalu o si o tatou atunuu, tatou tilotilo pea ma le totoa ia i i le finagalo lea afena lea a Rob Amituanai. Ua ou toe manatua lua tala Toleafoa mai Nuu le lua polokalame i le isi aso sa lua faapea ai, na aumai na aumai totonu e le Faamasinoga le faamalama e toe togi foi i fafo e le Faamasinoga i le faamalama. True. Faafetai lava Amituanai, manuia lava ia faasausauga i le afiafi ma foi le tatou polokalame faatalitali le tatou ia ia le tatou hero ia Lealailepule. E manaia lava finagalo o le matuasega, a, e manaia o le matuasega e toe fetufaai lava latou, a, ia e tutusa latou mafaufau. E i ai lava le tagata foi lele e sau, ua seu lava le isi sui lena, a, ua le fiafia lava lona loto. Ae le fiafia lou loto, faatalitali se i uma le faamasinoga pe pe le a le tala a le tou tama o Laauli. Ia, po o le a le mea o le a le fiafia ai fua, ua le o e tapuai le faamasinoga a Laauli, a aumai e manuia, sao latou, ae a aumai loa e le manuia, ia o le a le tou mea a fai? E matou te iloa lava Ainuu, e mea nei usu le pese foi lena, a pe i se vaitafe, e omai nei usu le pese lena, aisea? Aua la latou te iloa lelei le isi faamasinoga e fai i le Aso Fa na o le atu lava e tau mai le a. Ae ou te fai atu o le taimi lava e loka ai a, ia o le taimi lava na tatou vaai, ia tatou fetaui oe i fea? Tanumalala. O le mea la lea, ia, tatou o se i tatou vaavaai i tagata leaga a, tagata ua leva ona tiga le atunuu a, ae leai ma se mea lenei faigamalo na fai, e ese mea lelei a lenei faigamalo na fai ai Vailoa. Malo, fai mai ia le saunoaga a Samoa Tulai, lea ua tuu le maliu o Tuau, ae ua faasagasaga le taufaaleaga i le Tamaitai Palemia i le oti o le olomatua lea na oti i le matou nuu i Vaivase-uta. Ia, Ia, e sao lelei lava, ua ese lava le mea ua talanoaina, ese le tulaga lea ua oo mai. Ou te ofo i le lē alolofa o nei tagata sole. Ia, la e sao le tagata Ainuu, la e sao. Ae pau le mea ia onosai, e le faauma atu e matou ia le faamasinoga a Laauli, ia ma le, ma le mea lea ua afina le tupu i le ua ai na maliu ai Tuau. Ia na matou oo atu lea, malo foi le televave o le tou savali, vavevave i luma, a, ae matou savalivali e le mafai ona matou tuua Laauli se i uma lea Laauli, ia na matou agai atu foi lea e saili le auala paipa e uiga i lena mataupu, a. Ia a o le mea lena lea ta te alofa i le Tamaitai Palemia, ia, taimi nei lava i nuu, leai ma se isi au tala e mafai ona faia. Na o lau faatalitali o le Afioga i le Taitai Sili i le vaiaso lea, po o afea e ave ai le faamasinoga. Aua o faamasinoga nei i nuu, e moomia se tali i le taimi vave. A, Malie lava. Afai foi na le laa tosotoso le faamasinoga, oi talofa e ia Samoa. Faamalo foi ia Rina Malaki, ou te iloa lea ua toe taliu i Niu Sila le faigamalaga lea ua mafuta mai i Niu Sila. Ia, malo, malo lava le malaga manuia Rina Malaki. I. Fai mai Paulo a Sefo mai, fua a, o le toatele a o isi ia, talofa ai, ia, ia, ia le isi mea i ai, ailoga e afaina i le faafofogaaga a tama ma tina. O le toatele o isi puaa, ae o atu e fai tatala i le lua polokalame Tolefua mai Nuu, ioe, ia ma, ma faapena lava ona, o ia ae vaai, o faiga na o mea, aua tatou te le fiafia foi nai isi foi tagata e fiafia lava uma faalogologo i, ia o faalogologo i ai nu, a, Ioe, Andra Lee faapea mai sao lelei saunoaga Ainuu, matagofie upu o le pese fetaui lelei ma mea na tupu nei paeaiga, aemaise le lagolago o tatou supporters, ia ma le tatou powerful 18 HRPP, ia sao lelei lava, faamalo foi ia i latou uma i nai alii ma tamaitai faipule, aemaise lava le Afioga i le Taitai Sili ma le Sui Taitai, aemaise foi le tatou super hero mo le faamalolosi i lenei finauga Toleafoa. O le isi la taua o le mea lea na faaiu ai le talanoaga ma le Afioga i le Taitai Sili, i le uafu lea i lea e fai nei a, le uafu fou lea pe a faapea e toe tulai mai le HRPP. O le mea lea e tatau ona tatou fiafia ai ma tatou manatunatu totoa i ai, e lagolago le HRPP ona o le lumanai lea o le tatou atunuu. O lea ua uma atu le 4 tausaga, lea o le a alu le 5 tausaga, e leai, leai ma se mea a le faigamalo a le FAST o faia ia Samoa. Malie lava. E le faapea se tala ole le tala a Toleafoa. Leai, leai lava ma se mea. Na o poloketi lava a le, a le HRPP sa i ai, lea e tau faaauau mai, lea e tau fai nei, a o se upu lava i se isi mea, e leai lava ma se mea. Na le tasi lava le latou mea na fai, na le miliona lea na pepelo ai i le atunuu. E oo mai la i le taimi lenei, ia matua leaga faia lena mea. a o le tele o le tupe a le atunuu ua alu. Lea faatalitali tatou pe faafefea le tala o le tupe e uiga i miliona nei. O le mea sili ona taua, fai mai le Afioga i le Taitai Sili, e suesue uma lava mea nei pe a toe foi mai latou. Tatou uma lava tatou te mananao i le amiotonu o le Atua e manuia i Samoa, ia tatou tutū uma mo le HRPP, ia mafai ona ave tagata nei solitulafono, toe soli faavae, toe latou faaaoga sese le power, ia aua tupe ma faamaumau le afu a le atunuu. Lea la ua tatou vaavaai uma i fesili, taimi lava e talanoa ai le Maota o Samoa i taitai o le tatou atunuu e ala i le Afioga i le Taitai Sili ma Professor Afualo, aemaise foi le hero ia Lealailepule, ia a o nisi foi polokalame ua faatatalanoa ma le tatou Sui Taitai ia Lauofo, e avatu lava le agaga lea e tasi. Vaai tatou, mo mea anu, se i vaai atu lau tala lea, i mo mea nei o polokalame lea nei, ona o le faalavelave o tagata nei, o lea e totogi tagata nei e o e talai tala pepelo, ia faapena ai ona saofaga tagata nei. O tatou, e le faapena. Tatou te talatalanoa lelei lava i mea o lo o tutupu mai le taimi nei. I le taimi nei la, tatou faalogologo, e leai, leai, leai lava ma se galuega lelei na faia e le, e le, e le tatou vaega o le FAST i le taimi nei, na o galuega lava fainale na taatia mai e le, o le tatou HRPP. A o le mea sili, lea ua lata mai le faiga palota, e toe foi mai le HRPP i totonu, faaauau galuega lelei aua le manuia o Samoa. Pei o le tala fiafia lena i Nu'u. Malo. Lea ua fesootai mai le Afioga i le Hero. Ia, ma momoli atu foi le faamalo ia te oe le uso a, a Praises Lagi Ayang Lagi, ia e te toe taliu mai ia fea lau faigamalaga. Ia, malo lava le lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili aemaise foi le tatou Vaega Faaupufai i Samoa a o i ai i Samoa. Faapea foi le Susuga Afioga ia Leota Lisi Petaia lea foi e mafuta mai, ia faamalo lava. Aemaise foi Andrew Lii na tuufau e le HRPP faasalalauga tau faavalea a le FAST mai lava i le 2016, taimi nei ua le toe valea le HRPP ma latou supporters a ua le tuufaua. Ia e sao lelei lava, malo lava ia te outou le faamalolosi, ia aemaise foi outou o lo o tau malosi mai luga o le tatou api o foliga faapea foi i luga o le tatou YouTube. Ia, mo nei tetee atu i faamatalaga pepelo ma le piopio ma le le moni ma le le sao, mea uma lava ia o lo o faia mai e le vaega lea. E sao lelei lava, lea ua le o toe i ai lava sina latou tamai menti lava o toe lilo ia tatou, na o le aumai lava o le pepelo faasao, aumai le pepelo faasao. Gata foi i tatou faasaoina, ia ae faapena foi le Afioga i le Taitai Sili, faapea foi le Afioga i le Super Hero o le tatou polokalame, aemaise foi le Afioga i le Polofesa Doctor Afualo. Ia, lea ua mafuta mai le Super Super Hero o le tatou polokalame, le Afioga i le alii faipule o le itumalo o Faleata 3, lau fetalaiga Lealailepule, ia, po o lau Afioga foi Fepuleai Matafeo Tupuola Tuuaupepe, Leala i le auloto, Leala i le manua, Rimoni Aiafi, malo lava le soifua manuia i lenei itula o le afiafi, malo foi le tautua atunuu, malo onosai, ia aemaise foi le faamalo tautua i le Atua e ala i le Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga lau Afioga i le alii faipule, le faletua ma le aiga alii. Lenei afiafi, ia, i lau Afioga i le tausala o le Maota, taitai, tamaitai o le Maota, lau Afioga i Nuu, ia, aemaise foi le susuga i le Faasisina, Toleafoa, ia, ae a le paia ma le lasilasi o le tatou mafutaga ua maua mai le tatou faatalanoaga i lenei itula o le afiafi. Ia, faamalo soifua maua ma le lagi e mama. Faamalulu atu ona e sa fai le matou afiafi ma si au faifeau ma le nisi o le matou ekalesia ina ua maea le matou lotu afiafi. Ia, sa faapea foi o le taimi masani ia tatou. Ia, faafetai o lea ua fetaui foi ia ma le maea. Ia, lea la ua oo mai e aua le tatou polokalame masani. Ia, o le mea lea e i ai, se ua fia talanoa uma tagata ia tatou. O aso uma talanoa po o fea ua oo i ai le tatou faigamalo, o le a le isi mea o le a fai. Pei o le tulaga nei o saunoa le hero. Ah, ia, patipati tatou. Ua iloa foi, pau lava lea o le faaaloalo e ave i le tatou, ia, o le super, super hero o le tatou Malo lava le onosai, lau Afioga i le alii faipule. Le agalelei o le Atua, malo. Ia, ia faaauau le saunoaga i lau Afioga i le alii faipule. Ia, o le mea taua, faafetai le alofa ma le agalelei o le Atua, le malosi ma le ola. Foai ia tatou uma, aemaise foi le Tama Taitai, o lea faatoa maea lana polokalame. Ia, aua le faaauauina o le tatou valaauina i nei vaitau. Aua e le o se tala avane ai. E talitonu na mamao lava ma finagalo o le la foi itu ma tatou, o le a oo i tulaga faapea le faigamalo i lenei vaitau. Malie lava. Aua na o le Atua na te silafia mea uma. Malie lava. Ia, a o lea ua tulai mai. Ia, manatua foi la, o le tele o nei mea e tulai mai, o mea faatoa tutupu. E le i tutupu muamua. Aua o se taimi muamua lenei ua tulai mai se tulaga faapea ua vaeluaina se pati i totonu ma le maua ai se numera. Ia, pei lava la ona saunoa le Tama Taitai, e le mafai ona alu ai faapea se atunuu. Aua e le mafai foi ona, i le matou talitonuga, e le tatau foi ona toe faia e latou ni faaiuga tetele, po o a ni atinae a o a ni mea tetele e toe fai i le taimi lenei, ona e le o ia latou le numera. E le mafai e 15 ona faafoe le atunuu lenei o Samoa. E le mafai. O tulaga la ia lea ua pei ona ta talanoa talu ai, o le aso lava ma le mea e tupu mai i le agai i luma i le vaitau nei, e le toe i ai lava se, ia, se tulaga mautu ma le faigamalo, seia vagana lava ua faatino le mea e tatau ona i ai ma toe faafoi le mamalu o le Palemene i le mea e tatau ona i ai. Malie lava. Ia, o le taimi lenei, ia, ua le o toe i ai se Malo. Aua e le i ai se faigamalo, na o le Kapeneta ae leai ni faipule. Ia, o lea ua vaai mai nei, ua toatele atu e nonofo i le Itu Agai, ia i lo le Malo. Ia, o vaega na ia o lea e tatou te tilotilo i le agai i luma i le mea e tatau ona fai. E aua foi tatou te vavevave, ae tilotilo i le Tulafono ma o mea e ao ona fai. E le faapea foi o le a tatou tuufau ai le Malo, o la e nofonofo mai lava pei o fiafia i le mea lea e i ai. Malie lava. Ae le faapea se atunuu. E le mafai. Malie. Ioe. Ae e manaia lava mea ia ua tulai mai. Ua aoga foi, ua aoga le vevesi o latou. O lea la ua tatou malolo, a o lea ua tatou vaai atu, ua fetauai lava latou i mea nei. Ioe. O lea ua uma le tatou va i le case a Tam, a o lea ua toe va ai lava latou i le case lava lea e tasi. E o la faamalamalama mai e le Afioga i le Minisita o Leoleo o tulaga ia. Ia, a lea ua e pei ona tatou talanoa foi i le vaiaso na tea nei. Ou te alofa au ia i le Minisita o Leoleo. Ioe. O la e fai lana galuega. E le faapea o ni ma fesootaiga ananafi ua leva le maua fesootaiga. Ae ana faapea e tutusa ma loto, ma te oo ma se vaega se tasi. E leaga eseese ma loto, eseese ma talitonuga. E le i po la faaleaiga e fai ai mea faapea. O le a la e alu ai ona nofo atoa le fa, faaino na faamaoni i o. Faapena foi au le HRPP. Aua lea la ua saunoa manino le Minisita o Leoleo. E fiafia tele outou e lau mai le masootaga ma Leala. A faapefea le masootaga ma Laauli, na e malamalama Laauli i le masootaga. E vavalalata foi le maua sootaga. Malie la. O le matua vavalaka le sootaga a le Minisita ma Laauli. Ioe, o le mea la lena lea, aua o le mea lea e fai mai ai, ua nofo atu le Minisita o Leoleo i le fono na fai mai i le Palemene, i tua i le matou talanoa, ma toatele lava matou na i ai. O lea e fai mai le vaega lea, ua tou puipui au. A o lea ua fai atu Leala, puipui mai Leala, e le manaomia e Leala se puipuiga. E manaomia le puipuiga a se isi, e leai sau agasala, e leai sau mea ou te faia. Ou te le manaomia la ni puipuiga a se isi. Ae ou te alofa la ia oe, e le o tau e fua ma faaleaga oe ma Matagaluega a Leoleo ma le Palemia. O lenei mea, e le manaomia e Leala se puipuiga mai ia outou. O Leala, Leala is a free man. O le ala, o le ala i le, o le ala i le pule, o le ala i le ola, o le ala i le tautua. O le ala i le pule o le tautua. Ia la ia te oe uma ia, ia Leala. Ou te le iloa la po o le a le mea e pisa ai nei tagata e tau puipui oe. A o le mea la lea e malie ai, ia o le isi mea lea na tatou talanoa ai. O le a mea, o le a mea la a o ai Fiame ma Laauli, oi ma Faualo e puipui au pe afai uiga e faamalete le fa. Faamalete. O le se mi palemia ma se kate ma se minista e naunau e talete te Malo. Pe talete lau e la te aga uma. A le mea la lea, ua avage le fia faamaualuga o Laauli ma le taumafai e puipui ia. O lea la ua matua malete atoa ai lava latou mataupu. Malie lava. A o le avatu e fua au faafofoga ia lena la. Lea la ua vaai ai, o tulaga lea ua i ai nei. I le mataga ma le, o le a lea lava la ua fetauai ma feoai latou. Ae ou te alofa le gata i le Minisita o Leoleo ma le galuega, ae ou te alofa foi i le Matagaluega o Leoleo. Aua ua matua faaleaga e nei tagata. Faaleaga. Ia, malu na ua i ai se toafilemu. O lea ua tatou vaai i le aso mai nei, le sese o le mea e ave i ai le faamuamua. Lea ua fai e le mea lea, ia, ua molimauina le atunuu ma outou i tatou talanoaga i lenei 4 tausaga. O le a le mea lea e tulai mai? Alu i luga le tau soifuaga, alu i luga le gaoi, alu i luga le lima tagovale, alu i luga le faagaogaga o fualaau faasaina. Na o mea leaga ia e alu i luga. Malie la. Aisea? E faigofie i tagata na soli Tulafono. Faigofie, faigofie i tagata ona fai mea eleelea ma, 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 ma uiga le migao ma, ma, ma tele o, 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 o solitulafono. Ona ua le toe popole. E pupu. Ko le mea sau ai sa mautū faigamalo na i ai i Mo i lenei. E ta pusa le masini nei le na mai. Ia a mai le masini i taimi e 2021. Ah. Taimi o la ua leva na. Ia a fua i le a mo 2021. Ko le pe tausaga uma sau sau ka faapea mai fafo. A le faatoa maua nei le. I, o le a le tausaga na taunuu mai le masini? Le a tausaga na taunuu mai le masini? A foi na le le Minisita le ui sui ia ea ma ka sui ia ea. A faailoga poto le mea lea. A lea na tuai ea na aumai ua leva ona pasia i le 2020. 2020. A aumai la mo le 2021 o i ai. Ma ola ola vaai 5 tausaga e tefe mai ai. Ia, tatou faatalitali ia le iloa po o le vaiaso lea e sau ai foi ua po o ai ua tuuaia i le i le 10 kilo aisa lea na maua mai e le vaega lea. Aua ou te talitonu ia ua leva ona tau ona aumai le masini. Ia ae ua laga tuai ona aumai le masini. Ia o le tulaga lena. O le mau lava lea i ai, ai po o le sao le mau lea. O le mau lava lea i ai i le mamalu o le atunuu lea i luga o upega tafailagi, la na tuai le masini se i uma, se i uma ona aumai uma latou aisa i Samoa. Ia, e ta te le iloa po o le a le moni, po o le a le moni o lena mau. Ia, ae pei ua amata ona talitonu atu ai lau Afioga i le lau Afioga i le hero o le tatou polokalame. Ia, o le mea lena lea e tulai mai. O le mea lea ua matauina ma le faanoanoa. Tele o faigatulafono ma mea e tulai mai i le taimi lenei sa le masani ai le atunuu lenei. Moi foi a le faapea e leai ni faigata ma luitau sa feagai ma tatou. Peitai o le mea lea ua i nei, ua televave ma tupu soo faateleina i totonu o le 4 tausaga lenei, mai ai le tele o tausaga na tatou faafoeina mai le atunuu. O le mea moni ma le faamaoni. Ua le isi mea lea matou te vaavaai atu nei, tusa e malepe le latou FAST ae tuuai mai ia lau Afioga ma le Afioga i le Taitai Sili. O le a ea le sao ai ituaiga polokiki faapea? Ua e malepelepe ae tuuai mai fua i le HRPP ae le o e tali mai fesili a le atunuu. Ae tuuai mai foi ia maua. E faigata tele lenei mea o le o pogisa. Ia, o le aso lagona lau Afioga i le Hero, o le aso Fa lea e, lea e faatulaga ai le faamasinoga a le tamaloa o Julie, le aso Fa. Ah. Ia, o le a se lagona ia te oe aua o le mea lenei, ua leva ona tatou faatali ai, ia, a lea ua taunuu. Fiafia? Manatua foi, e, o le popolega lea ia tatou, e matua le aso Fa ia pei o le aso lea e tau ina lea ua faatoa oo i faamasinoga le mental. Ah. Ia, ae manatua la, o i fa tatou iloa ai loa lea, po o afea tonu le aso e fai faamasinoga lenei. Po o le a tatou vaai i te aso lata mai, ia pe o le a foi fai le mea lea fai muamua e tolotolo gasue. O le mea lena o lea e te tupe ai. Ae o le mea lelei ai, o le faamasinoga foi lea a le vaega lea ua uma ona molia lea ua fuafua ia Me. Fai e faamaoni muamua. Ia, e tatau ona fai faatasi ai ia Me le faamasinoga lea ua tusa uma mea molia e aumai le toatele lea o le vaega uma lea. Laauli ma le faipule foi lea o Fepuleai ma leoleo. O mea uma ia e faufauga, a e fuai le maliu o tuaau ia te au, lea e faamasino mai tagata nei, molia uma ia tagata nei. E tatau lava ona tuu e Laauli i le vaega uma lea e fai faatasi le faamasinoga. Ia Me, o le mea lena lea e tatalo i ai matou. Tatou. E mautinoa e leai se mea e faia i le aso 4 o Me, 4 vaiaso fou, Fepuari. E mautinoa ia na o le apia ia talanoa mai loia, po o le a se aso e faataunuu ai, ia leaga lea la faatoa serve ai loa i ina ia mo moliaga. Ia ona ave loa lea po o le a sana tali, pe guilty pe not guilty, leaga plea. E ma faapena o guilty. Ia faatoa oo loa lea tapena mai le latou tali i moliaga ia ua avatu. A la lea e tatalo lea i faamasinoga e avatu ni aso se i tapena mai le latou itu e tali mai moliaga. Ia lea la tatalo, ia fai i luma mai o Me. Ia pe fai faatasi loa ia Me i le mea lea e fai faamasinoga o lau vaega ia. Ae a fai i luma mai, ia o se tulaga fiafia lea. Ma o se tulaga foi mo le atunuu atoa o lea e nofo faatali i nei mea. O le tatalo ia e fai nei faamasinoga. Afai o lea e saunoa soo Laauli, ma tatou faalogologo soo, sue le amiotonu. Tatou e sue le amiotonu. Talosia ae alu atu i le atunuu fai faamasinoga. Faamolemole, vave fai faamasinoga lenei. Ia vave fai faamasinoga lenei e saili le amiotonu o lo o taliga le atunuu. Talosia. Aua lea ua, o le a i tatou lea tulaga o lea e tu ai ma le tatou ma finagalo o tatou ma le manatu o tatou. Ia vave fai faamasinoga lenei. O lea foi faatoa faalogologo ia Laauli ma latou. Sue le amiotonu. O sue tupe, sue le e la suega tupe i fafo e sue ai le amiotonu. Ae talosia, o le suega o le amiotonu, o le vave fai o faamasinoga. Malie lava. O fai o faamasinoga. E i la kau te iloa ai, po o fea tonu la tu ai. Aua a fai atu nei foi ia tolotolo ia, tolotolo ia, ia matou iloa lea, o le matua pepelo lava nei mea fai. Malie lava. Malo. Ia, o le a le tele la se matou fesili i le tulaga lea, le tulaga lea i le faamasinoga, aua o lea o le a finale faatulaga nei i le aso, le aso 4, ia le aso Lua lea. Ia, ae ta agai loa la i le tatou fono lea na fai, leaga e toatele foi le mamalu o le atunuu latou te le i silafiaina le fono a le HRPP lea na fai. Ia, le a se lipoti mai le fono i lau Afioga i le Hero, lau Afioga i le Failautusi? I. Manaia ia, manatua o le fifi ia tatou, ia, e le i fetuunai le fono, manatua sa sauni foi Lufilufi vaiaso, ae pei o outou ona faaauau le fono a le Palemene. Ia o lea la na faaauau ai lava, ua le mautinoa e tagata pe faataunuu le fono pe leai, ona o lea foi sa fono lava le Palemene. Ia, peitai ane na i ai le talitonuga e tatau ona faataunuu pea. Ia, o lea na outou tagai mai ai, toatele lava na afio. E ui lava ina toatele le iloa, ae na matua faataumulia lea aso i le fono. I le gasolosolo atu o fia faalogologo. Ia, o fea lea ua taunuu i ai le a le taunuuga i lenei taimi, a o le a se fuafuaga mo le agai i le lumanai. Manaia lava tagata ia na tou faafofoga mai ai. Ua taugata soifuaga, o le a se tou gaioiga e fai pe a tou toe omai i totonu vave lava e faatea le toe tuunai le tau o le soifuaga ua taugata. Ia, o le talanoa mai isi i le mea lea o le uafu, o le tatau ona toe fai le uafu, o le vaalele, o mea uma lea ua matua pologa le atunuu. Ia, manaia foi la le fesili a isi ia na tuusao le mea lea o le le mea lea ua i ai faigamalo, aua e le tatau ona alu faapea se Malo. O le a tatou e fai ai. Ia, o lea la ua pei ona saunoa atu le Tama Taitai nei, e le nofoai tatou. A o lea ua tuu tatou le avanoa. O le vaega lea Fiame ma lana vaega. O le a se gaioiga e fai mai e latou i le taimi lea, aua la te iloa. O tatou lea lea nonofo umi o. A Laauli ma lana vaega ua leva ona ave. O lea na i ai le finagalo le manatu o Laauli ma lana vaega. A uma ona latou faafoeina Fiame ma isi Minisita foi e toaono, Ona faapea lea o latou, ua i ai le malosiaga ia latou e avea ai latou ma Malo. I lalo o le tau o le Tulafono Palota. Ae galo ia latou, e i ai le faavae o le Malo o Samoa. Malie lava. E ala ai ai ua uma ona faasao e le latou loia. Sisi loia atamai ai. Malamalama i le Tulafono. Ua uma ona faasao e le loia lea i le latou fono na fai talu ai nei. E leai sese le mea na e fai, e le mafai. O le Tulafono. A le lua mea e aveese le Malo, o le faataapeina e le Ao o le Malo i le fautuaga a le Palemia, ia po o se palota a foi lea i totonu ua le toe faatuatuaina le Malo. Vote of no confidence. Aua na le Malo, le Malo. Ia, ae o le mea la lea e tuu mai ia tatou, o le matou vaai, e le faiga faapea se Malo. Malie lava. Ma ma faafesiligia ni faaiuga tatou te faia i le taimi lenei. E le tatau foi ona latou toe tagatia ni faaiuga tetele, toe loto tupe a le Malo ma ni faaiuga tetele o lo o i ai. Ona e le pei a latou se numera. Mo'i lelei. Ma faapeni o lea ua apa mai i se tulaga foi lele aloaia. Ona o la e, ia ona faamafai lea ona fetuunai mea le agai i luma. Aua o lea ua mautinoa, o lea ua matou tuufaatasi. A o le mea lea faapea faaaoga matou nei a o taeao faaaoga le isi itu lea. Leai la e le luga o le olaga lea o tatou e le tamaiti mea ia faia le Palemene o Samoa. Ia, o le mea la lena e tatau ona tagai i ai le Palemia ma lana vaega, i le tulaga e tatau ona faatino ma mea e ao ona fai. Ae le nofoai tatou vaega, leaga o la e tagai mai Malo mai fafo ma atunuu mai fafo. E o Filaofa o Au ke ofo foi ka matou te i ai se malamalama i faiga o faigamalo lelei ma tulaga faapena. Ke ofo foi ka ika ia i se ulu malo i ngā malo kele foi. Ia, saunoa mai. E tau leaga lava le sound. E tau leaga lava le sound mai o le a le a lou telefoni. Ia, e alu alu lava ma gogolo ke loa ua oo ai foi ia faaleaga mea a lau vaega lea ua te i o faapea lenei po. O ia, nga fai ma gogolo atu. Ia, fai ma gogolo mai, a lalo ua okay. Pei foliga mai o lau leo lea gogolo. Le le okay, le okay lava. Ia, ia tasi lena vaega foi nale, aua e lelei lava le malamalama i le atunuu i le tele o le mea lenei e fai e le susuga ia Laauli. Ia, o lea e fai mai e le manaomia e Laauli ni ni kesi e sili atu lona lona poto. A o au ia, o nei lea ua fai lau faamatalaga, ou te tali i le vaiaso lea, aua o la ua le sau Laauli i le ma faamasinoga. Oi! Ioe. Lea ua atoa nei le masina e tuu atu i ai aso e 28 e tali mai ai. Ia, a nei la lea na, ka vaiaso la lea, na o tago e toe laulau atu ana moliaga ia na mai, ia na o tali atu lea se i faamasino le atunuu. A. A ua pala ai ma tulou. A ua, i, i. I. Faafetai o le mea na taitailima la e le faafefea tatou i tagata. Malie la. Lima tatou. E tai ai a toalua, le loto tele ave. Lea la ua vaai, lea la ua talitonu, malo faafetai. Ma lea la ua, o le mea lea ua tulai mai i le taimi nei. Tatou talanoa ai. Afai o le latou loto lea, aua ne i koloa lava se mea tasi. Mai a mea mo te fi telefona mo. I le ka mo te fi te a fai sao. Ke se me se ke ke ale se mai lo ia ka pa la se lo. Ala te pa au. Hello. Ua maua mai telefona. Lea fai mai ai o lea fai ma faalelei mai le sound o lou siufofoga. Pe manaia la lau sifi i luga o le fogafale tolu. Lea la ua latou, ia, okay. Ioe. A le iloa tatou o i fale fogafa le Malo. Ia mau mai pea le onosai. Lea la toe alu le hero agai i luga pe lelei ai lana wifi. Lana wifi. Ia ua talu lava ona le sau le sui o le tatou Digicel nei, po ua tau faaletonu mai ia. Ia malo lava ia Andra Lee i lea na lipoti mai faapea foi Rina and Lucky. Ia se i toe taumafai mai ia le afioga i le superhero o le tatou polokalame. Ia, o lea fai mai Tina Taiana i le hero, alu i luga i le isi fogafale. Te iloa, a, i le mea lelei ai le sound o le telefoni a le hero, a, ona ou te iloa, o lea ua ikalesi uma le atunuu mo le vaiaso lea. Ia, o lea e fai mai si au vaega lea e telefo a sagiugi loa piano e ta ai le pese a le, a le fasa pe a, a, ma lea la uma nei le faamasinoga, ma la la ou te iloa le isi faamasinoga, a le aumai nei e faasee le atunuu e pepese i fafo, a. Le susuga ia Laauli, se ua lava ia lou pepe loa o le atunuu. Ia o le manatu lava outou ia o se atunuu o le fia sau o le, se fai faalelei le polokiki. O faalelei fai polokiki, ia ma taga tele outou se le tou vaitaimi se tou te polokiki palapala toe le malamalama. O mea ia, o le taimi nei o tatou uma ia e le fiafia, aua le popole. Ae iloa le tagata tele le fatu e alofa ia Samoa, oso i totonu o le polokiki. Ia, oso loa i totonu o le polokiki, ia na e faalogo foi lea, e le faigofie le mea i nuu. Fai mai ia le finagalo o Veronica a Samiu, e le oo se faamasinoga. Na ou faalogologo i le isi polokalame a Pio ma Aiga Oi Kupe a le latou lotu i Niu Sila, fai mai e oo atu i le aso Fa e le oo se faamasinoga. Ia, o lea ua faamalamalama mai e le Afioga i le sui usufono ia tulaga i le faagasologa o mea nei tau faamasinoga. Ia, na ona alu atu lava e tali pe ioe pe le ioe i ona moliaga, ia, ona faatulaga loa lea o le masina e fai ai le faamasinoga. I, tai pei foi le mea lea na sau ai nei, a. Ioe. I le aso Fina, le aso 29 o Novema, ia, na ona matou o atu lava, ia, talanoa, ia, faatulaga mai loa le faamasinoga, e matou toe foi atu i le aso 13, a, ia, o atu i le aso 13, ia faatulaga mai loa o le aso 7, ia, a o le vaiaso lea e tali ai le susuga ia, ia faapena foi le mea lea la tupu nei. Ae ou te fai atu, e o atu lava e pepese foi na le ainu, a, ia, la tatou vaai ai foi la atu ai foi faifeau pepelo ia tatou te, ia, ua mea lea lea e ili kaka ai nei le taimi nei, o le tele o tagata foi na le e Ia, a lea ua, ua oo le hero fogafale, fogafale fia na hero? Fa. Ia, malo lava i lau Afioga i le sui usufono. Ua sau le manino lelei mai au. O kau olo olo kau feoloolo atu le. Ia, na ua manaia le leo, manaia le leo. Ia, o sa pe ka ale aka ngau mai le o I. O fale mo vai ko le sami. I. Pe ua fale ma o le kimu ia nei. I, ia le kio. A, le singa mea le kau fale ko ngol kau o le kimu. O le kako a le la ua feoloolo mai le taimi le sa vili fafo i luma lou teki fafo. Ke o foi mo vai ko le uafu. I. E, kai mo le nuu, ioe. Fale faamasino lea la ave ka fai la faamasinoga o le vaiaso fou. I. Ua ka vaai atu li le, le matua tumu o le faatasiga o le HRPP li, a. Ua, ua ku soli tama ma tiga o le atunuu. Faafetai ia, faafetai foi leaga i tatou sui o le tatou mafutaga mai i ina. I. Ioe, o Teo ma lona faletua. Oi, Oi, talofa i si toeaina. Lolo. A, taiga le le foi lea mai Salelologa. Lolo Matauama, Pauli Ului. Ia. Lea sa, o ia la na saunoa i le aso lea, e momoli foi le faafetai i le i le taitai ma si koiga mamea sa mafuta ai ma le Oi, faafetai faafetai tele. lava sui o tatou polokalame sa i lea po, ia na ia faatasi mai foi ia ia nai sui mai o i Niu Sila, le afioga ia Fuimaono lea Leota o le Sui Taitaifono ma le Fetalaiga ia Gugu. I, Ia, talofa aemaise ia. foi le tatou Taitaifono mai i Brisbane le afioga ia Leota Kolisi. Oi, sorry. Ia, e foi nai sui o le Blue Hearts mai Niu Sila. Ia, e toatele lava nai tatou tagata mai fafo foi sa i ai i lea aso mafutaga. Ia, e momoli lava le agaga faafetai ma le i le tulaga o i ai. So o le o le o le o le faafetai silisili lava lea na avatu o le i tatou au supporters o le tou onosai, o le tou faafofoga. ma le talitonu atoatoa, e i ai le mea e lelei e fanau mai lenei mea tatou te faia. Aua e toatele tatou faavaivai, e le taitala mai ai. Mike, i. Tele la faavaivai ma faamaamulu le tatou finauga. Ae faafetai ia te outou o lo o tumau pea le lototele ma le faatuatua i le tatou finauga. I lea la ua tatou outou vaavaai ma tatou i ai i lenei vaitau, ia faamalo faafetai i a outou talosaga ma le tou onosai. Ia, aemaise o le tulaga so o se itu i tatou taumafaiga. Ia, lea ua tatou vaai i le mea ua i ai nei le tulaga o i ai le faigamalo. O le mea moni lava, ia, ua tele lenei mea ua tatou ausia. Ua malepe le Ioe. E se tamai mea lea ua tatou aulia. Ua ausia. Ia, ma tatou tapena ai loa, o fea lava le mea e oo i ai le faigamalo. Aua o le mea moni lava, e le mafai ona faapea o le palota o le a fai i le 26 po o le a, e leai ma se, e se mautinoa o le mea lena i le taimi lenei. E mautinoa lava i le taimi lenei, seivagana ua fai le mea e tatau ona faamuamua ona fai. Ioe, pei ona talanoa atu se ma taitai, aua afai lava o le mea lea o le a alu ai e le leai se fesootaiga ma tulaga faapea, ia e le nofoai foi tatou e fesiligia ma e ono oo lava i le faamasinoga mea nei. E ono oo, ioe, aemaise faaiuga o nei mea ua oo i ai le faigamalo. Pe a faapea e le mafai lava ona fai i totonu lava o le lotoifale ia le Palemene mea nei. Oi, fai mai susuga ia Gagaiolo a Tony Taleni Patu, Tony fai mai, a alu atu nei Laauli i le faamasinoga i le aso Lua, sili mai loa le faamasino ia Laauli, e guilty pe not guilty? Ae fai mai Laauli, ua pu pu uma ou kilo. Ioe. Ia, na o mafaufauga lava o tupu ma ee o le atunuu. E le o pe kia fesili fai mai, ua pu pu ma ou masaesae. Ia e leai la, e le taulia i totonu o faamasinoga ni faamatalaga tau faasese faapena. O le mea moni lava le faamaoni, pau lava lena lea e manao ai le faamasinoga, ia e alu atu, ina alu atu loa te tu i luga, a ua e musu e te sau e tu i Ausetalia, ia tu i Samoa ma e sauni mai, a, e te sau lava e tali ou moliaga i Ausetalia i mea ua e sau ai pepelo ia le Maota ae tusi ai le igoa o le tamaitai. Hero, o le igoa o le tamaitai Palemia la e aumai le sua. Ioe, matautia. A fai le mea na, ioe, saunoa mai. Kako la lea ua le koe tuufaatasia, aua e le toe finagalo i mea i ngā mea, o talitonu le i foi fia mea i ngā fuafuaga ma ngā mea e fai. Fai lava e latou. Ioe, a lea e i ai le igoa o le tamaitai Palemia ma le Sui Palemia, la e i ai ma le Afioga ia Leatinuu, o le Susuga ia Leatinuu, Tofa ia Olo, Agalosa, lea e totonu uma i i, ia ma le Fofoga Fetalai. E oo foi i le Fofoga Fetalai. Lea la ou te, lea la ou te fia malamalama ia Laauli, a, sau, a, e fai lava sina matuitui ma le kiga o mea ia ua e faia nei i le mea lena leaga o taua e fou malo, fou malo. Ia, la, la ua sausau nei su au mea ia fai mai ia fia mea sua ia au. Seinei le latou loia. A lea ua uma foi nei, la ua le sau, ae la ua alu faaleaga Fiame ma le latou vaega. Ia, ae manaia la le faamuamua le tou faamasinoga, ae ou te agai atu lava aua la e i ai lou taimi e, a, e tatau ai ona sau. La leaga o fiafia e faamatala le mea lea, se i vaai Samoa i le pepelo o lenei tagata o Laauli. Se i vaai pea le atunuu, a, a ua le ila i pulu na i ina, ia, sau la i inei aua a e masaesae atu i inei, a, o tala uma ia e fai, o tala uma ia e ave i le faamasinoga. Ia, leaga e le lelei lana mea na fai ia matou. Ia, ua ma faaleaga le matou polokalame ma faasese ia tagata, ia ua aumai loa tagata fai mai tala ia te au. Ia, lea ua sola ma ataata. Ia, aua ne i faapea oe e le, ta te, e te sau lava e tali Ausetalia nei. Ia, pei o le tala atu lena i le ma faamasinoga. Ia, ae pei o le vaega lea na matou vaavaai atu ai, ia, pei o le tala lena lea na fia maua ai lau Afioga i lenei po. E lau fesili lau Afioga i le Hero. O le a se mea e fai i pasi ia e le mokepisa ai ia? Pasi lea a le Malo lea ua te i ua alu uma i le tagata e toatasi lenei pasi. Aua lea na matou faatalitali faapea ai e faamatala mai i le fono, ae lea e le i faamatala mai i le fono. Sa foi le i oo se mataupu i mea ia, a i lipoti i mea ia. Ia ma toa mea na lea na fai atu faatasi latou. A. Ia, te ni la sa ko te ea alofa. A, pola. Ina tupu ai mea ia. A, a, taitaiga ia faapea ua tenda i tua pasi faatau. Faatau e ka malosiga ea, ave le tea, ia tele ia lavelave nei mea. A mea nei, o Pe uma nei la tatou toe taha'i mai ai pe a aua e faafou foi i fono. A. Faafou foi fai nei. A tua le toasa'i ma le agi i Tau toe foi i le atunuu. Malie Lea ua ua malepe le Malo o latou. Le mafai ona lafaitaiga se Malo. Ae sao saunoaga a le Tama Taitai. Toe foi i le atunuu. Filifili me le alofa ma faamaoni fai le Malo. O lea ua malepe nei latou. Ua latou fai. Au toe faafoi i le atunuu. Toko tele toe fai le mea, fai le mea tonu, fai le mea sao. Malie lava. Tulai atu i ai. Uma ai ona lafo mai ia tatou matou taimi lea na tuai, aemaise o toeaiina o Tuilaepa i le Tama Taitai. Pe o le fia aveese ma le Malo, a. Ia, o mea uma upu leaga na lau i ai. Lea ua tatou vaai, lea ua toe tupu uma i le taimi lenei. Malie lava. Toe tupu uma. Ia, a o le mea faafetai ai, ia Tuilaepa ma matou, o le tausiga o le filemu. Aemaise o le aso lea na fai le fono ma le faaauina o le Malo e oo mai le aso. A na matou loto e fai se isi tulaga, e le o le tulaga lea e i ai le Malo ma ona o le vesi lenei. A o le mea la lea faafetai o lea filemu, o le taimi la lenei i le Palemia, faatalanoa, fai tulaga mautu, a, ina ia aemaise o faaoo mai masina o le Paeaiga. Ia, o toe tapena loa le atunuu, tuu mai luma le palota tele. Le palota tele. Toe le atunuu filifili mai le atunuu taitai, taitaia le Malo. Atunuu, ai e tonu latou. Ai le mai foi, e le toe isi faapipii. Malo. I le taimi nei la ua see atu nai manatu foi na le ua uma ona fili nai sui o le tatou HRPP i le taimi nei lau Afioga i le Taitai, lau Afioga i le Hero. Ua uma ona. Faamuamua a le tatou Vaega Faaupufai. Ia, o la ua tele mai ai nai sui, ia ae manatua, sa tatou fia i ai le taimi talafeagai, faatalanoa lelei ai. Ia, o lea foi la e manaia le mea lea sa sau ai tatou, ona ona sao. A, pei ona matou fai atu ai, o tagata e vesi lava latou ma latou mea fai, o la e galue mai tai. A matou tala ona sao. E i ai mea na tupu mai fesuiai ai ia ma tulaga o le strategy po o le plan e fai. Ia lea la ua tatou vaai ai. Tele le suiga o le mea lea e tulai mai. E toe sui foi la le alafua ma mea e tatau ona fai. Aemaise o le taimi ia, faafaigofie la ma tapenaga o sui. O lea ua tatou vaai atu nei i ai, o lea ua tatou vaai atu nei faasalalau mai ia tatou sui i isi itumalo. Ia faafetai i lena itumalo. Ia latou toe ia ma malua ea. A. Ia, Aana 4, Alofi 4. Ia, i lea ua susu mai ai le susuga ia susuga ia Toleafoa, lea ua faasalalau mai ai fina lea Biffin. Ia, ae lea la na faatoa fesili po ua aumai tatou sui, ia, leaga lea ua vaai atu lea e tiga lava ona le toe o e toe fai le palota, a o la ua faaali mai lava latou sui. Pei e foliga mai lalo ou te iloa le taunuuga. Ia, ae manaia foi ia, aua ne i tatou nofoai, a. Taimi nei, i. Ona fai tagata uma ia i o le palota. I taimi nei tapena loa ma ua tatou o lea ua tapena foi tatou. I. Talanoa faamautu. A o le a lava le taimi e tupu ai le palota. Ia, a la ua ua tapena. Ia, a le ua o le o le faamautuga la lea la i le palota lea. O le a o lea ua tolu itu tele ia ua i nei. I. A, o lea ua tolu le itu tele ia ua i le tauvaina le palota la le maua. Ia, a o le ma nisi pati. Ia o lea ua ou i ai ua i ai le tolu lea saugaluega, le vaega Fiame, le vaega Laausia ma le vaega a le HRPP. O lona uiga la o le a pe mafai la le o sui lea i ai le a toatele ai tagata e palota. Leu vaega. Ai o le foi galue tatou o le matou lava talitonuga, tatau ona uma Fepuali ua ua tau atoa uma sui itumalo. Manatua 18 sui i le taimi lenei. Ua le 35 sui e sa tagai i ai, itumalo e tagai i ai. O le taimi nei lava latou, aua e 18 itumalo lea i le taimi lenei o tatou. Ia la na o le e le manatu a faapea e finagalo ai foi i isi itumalo i tatou pe a faapea e i ai nisi e le toe o ma tulaga faapena. Ia talitonu o le taimi lenei, pe leai se toe fia nofo i le tatou fia o vaa ka le tatou Mo i lelei. Tou vaai ai le atunuu ma o le tala moni pe le atoa mai. Taga lea i Samoa ma lana ma le gai mai fafo. O lau toe mafaufau atunuu i fafo. 40 tausaga, 23 tausaga o Palemia Siosefa, leai se faaletonu. A o le tasi paeaiga na avatu ese ai, a o lea e le atoa se paeaiga lea e tulai mai le tulaga lena. O la ua toe tilotilo tagata i le suesuega o tatou. Mo i lelei. Se mea tatou te maualuga ai pe mita. Faafetai i le Atua. Ua e sa sa alo le Atua i mea uma. Tulaga ma o le va o le lagi ma le lalolagi. Ia le finagalo o le Atua i nei mea. Malie lava. Au nei mea, aua o le aoga o nei mea i tulai mai. I faamama atoa ai le le tuuaiga. O te ofo tagata. Ua talitonu ai tuuaiga. Le malie. Ua leai ma se tuuaiga e faamaonia. A lea e oo mai lava i le taimi nei e tali tofa. E tuuai lava maua ma koe. Ioe. Mo i le. E tuuai. A, e lona uiga la. Ua aua tatou te popole. Aua po o le a le mea e se mai e te like me. Ia, koe ia te. Ae o mea na e taua ai foi le mea tulai mai. Ia ma tuutuu le avanoa ia i latou e manatu. Ko tala na fai atu i le amataga. O latou, ana omai atu e taavale o Kofiti, homi vai ana koa. Leai se mea e pule ai se faaalu a le tupe latou. A, tulaga lelei i le atunuu. O le ala le taimi lenei. O le ala lenei tulai mai. Ia, ia, i le foi faapatino faamatalaga auala. A. O le oi, a. Faiga faaaloalo foi lele tatou. E se le mea lea e fai e le atunuu atoa le mea lea faigamalo. Faiga o aoga i fafo. E saili mai le atamai e fai mea nei. Foi lava e lelei le tau mai ma faamaoni ma le tofa loto ma tulaga faapena. Ae aoga leaga o Malo malo faupapalagi. E tatau lava ona aoga lelei e malamalama ka faatamoega ma le faafoega o atunuu. O nei tagata e afu tau tau ma fa a e fai ma tonu ua lava le malamalama i mea. Mo i lelei. Ia lea ua pei o le mea lea e talia i talia ai taimi. Leaga tautala po o le a le onolima ma. Ia, ae le vaai i le faamaoni. Ioe. E loto le atinaega o le atunuu. E le na o outou ia fai pisinisi ma outou ia e lava tou tupe taavale fou. I le tou auala mo taavale auala foi. Leaga o le mea tupu, matou isi tala fai pisinisi ma matou taimi aumai ia toeaiina nei e alofa i le atunuu. Malie Lea na o te fia faafaufau se i tulou lava. E talanoa mai sui fou ia nei fai mai po o le a le mea na fai i le HRPP. E feoai taavale fou, po o le fale fou, na. Ale ave fafo toeaiina ma faigaluega i fafo ma tui aumai le lau mai o foi oloa i uiga o tau o mea nei. E fale palagi la tagata nei. O le tupe, o le vai, o le mobili, o mea uma lava, telefoni, TV. Na. A se fesili mai po o le a le mea na fai e le HRPP. Faaaoga fua latou fanau. Ia, tagata matutua. Lau atu, le ka lau atu. Tau na fai ma lau ma lau. Ia faalogo mai le atunuu nei Celestino mai nei. Faamaoni ma galuega lelei na faia e le HRPP. Mo e lelei. Taimi le manatua. Ia ua konga ke mita ai. Ai faamanatu le latou le. Mo. Ia lelei na faia e le O le isi mea e suiga le tuafu. Mana i maha le sa fara o la le. Alo foi, i Niu Sila ma Australia, fai ka Samoa e. E fai se mea i Niu Sila ma Australia e fai. Ia e le ka pila ne pila ko e ka e. Ala faatasi mea uma mai ai. Ia e faigofie ai mea uma sa feoai ai. Alo pea le le mai ufesini. Ah, po o le a se galuega. Ia lea la ua agai i uma ko whakausaga lea uma whakausaga le ko mea ma le. O la la ko mea ko. Leai ma se mea. I. Leai ma se mea. Ioe. Uma lelei 4 tausaga, leai ma se mea. Ona e lelei le fai tatou tatalo mo to fu tua to la. I. Le isi mea finale, finale, ia na whanau atu ai tonu, finale i le EPC ma kua ngau a kako EPC, lau afioga i le Hero, konga le palemene e whinga mai olo ae la e whainga kua lau ofo. A, le se kupe le EPC, ae fai, le, lea e kau kua le 5 miliona, fai mai le uma whakau i afi. Le sao le ngā mea. Ia na ko pa Talanoa le loko la talanoa. E le se talanoa. Ia le la mo la e te te na. A o a mo sao le mo sao le mo ngau. Ua ngau, a. E uru ko te iti tira ia matou o matou ko miti nei ni. I ko pa ngau. Pa ngau ango ale sa mai. Pa ngau. Ae o le mea la lena, leaga o lea e le talanoaina e le fono le mea lea. O le foi la leaga o tulaga faatonu. Talanoaina lea ma oso loa e tuutuu le le Ia mokumoku le. Ia talu ai, talu ai ona e le o lelei le tau i Samoa Toleafoa. I, ua leaga tele tau na e fai a mokumoku mai lo saunoaga. Ia, ou te iloa o na e tau mai isi feau e tatau ona fai sina malologa. Ioe. Ioe, ua finagalo ua alofa atu foi i lou pisi lava i aso. Ia, a lea ua uma nai fesili ia na matou manatu i ai i le lipoti mai le fono, lea foi sa molimauina foi e le toatele. E momoli foi alofaaga i le Komiti Tumau i le Afioga ia Lolomatauama. A lea ua toe taliu mai i nei, lea momoli atu alofaaga i lau Afioga i le Faafetai lava i le Sui Usufono, le lea ua toe amanaia foi taliu mai. o le sui o le Maota o Samoa, viiga o le Atua aua tama ma tina matua o le atunuu. Ia, ma si o latou polokalame. E faafiafiaina foi le loto i le vaavaai atu foi ia le malosi mai o lau siufofoga, ia aemaise foi lea e ke, o oe lea e ke kōpese, tele au taleni, a, ia, ae la e le o pupū lau tino, ona e o ke iā oe, a, le fai se, se, se o moliaina lau, lau afioga i le hero. Ia, ae ou te iloa ai Nuú, ou te iloa e fai alofa foi i le tatou, fai foi se malologa a le Hero, o lea foi ua le avanoa mai mulitalo lelei. Ia, talu ai lau Afioga i le Hero, ia, o lea e lipotia mai lava e motumotu mai le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu e faapena foi ia maua. Ia, ae ona o lena e te saunoa mai e fai lava se timuga o outou i ina, Ia, ae talitonu foi ia ua faagata ai i i le tatou polokalame, e talitonu ua tatou tau faivaivai uma foi sa feagai ai foi lau Afioga ia ma lotu i lenei taeao, ia faapena foi lenei itu ma ia ma le leaga feala mai lava i le taeao o lenei lava e le i toe faia sina malologa talu mai na ia ae momoli atu lava le faafetai tele lava mo le tatou polokalame i lenei aso. Matou te faamoemoe atu lava o le a tele lava ia ni mea matou te fia maua mai Samoa i si a tatou atunuu ia i mea o lo o tutupu. Matou vaavaai atu foi i le Aso Tofi ma le agaga fiafia ma tapuai atu. E le i oo se matou mafutaga ma le le Afioga i le Polofesa o le Soifua Maloloina, ia ona o lena sa fia auai atu i le fonotaga lena. Ia, ae faamalo lava i lau Afioga i le Aao Tusitusi faamaopoopo o lau Afioga i le sui usufono. Ia faamanuia le Atua i lenei po ma ona faiga malologa. Ia faamanuia foi le Atua i faiva ma tiute e feagai ai i lenei vaiaso atoa. Alofa atu foi i le faletua ia Sharon. Ia ae avatu le avanoa e te faasoifua mai ai i le mamalu o le atunuu ma tatou taumavae ai Hero. Tai ua lava lau Afioga sa momoli o le tatou polokalame. Tai lava. Ai ma faafetai. Ia, faafetai. Ua au nei malosi leaga o la ua malaga foi ia ia so matou aiga galu i le alu Korea. Ia, o au la le ki ia a a nofo loa au le moe. Au ke maka fefe te moe ngā au. E mea la ngā logo ina la wala la nofo e te tau ka e o a taeao lau ke ala. Ia le lava lo malosi. Ia ai ia leai tatou tau faafetaia le Atua i le tausiga ma le alofa ma lona faamaoni. Malie lava. E tatou lau tatou tagata kerisiano ma ola faapuipui. Malie lava. Faafetai o tatou savaliga tatau. Momoli lava lau faafetai tele lava ia te outou uma lava o lo o tatala i tatou Le gata i matou ala atunuu Samoa. Tatalo mo nei tulaga ua i ai tatou atunuu. Lagolago. Fai uma le tatou savali. E faamoemoe atu. Galulue faatasi ma tatalo aua e musulia pea taitai matou e isi taasaga o le aiga. Ia tatou faigamalo. Seiloga e te tau soso mai luma i le telefoni fakalogologo lou Sui Fofoga. Ia na, saunoa mai. Ia, ia vave ona fai faamasinoga ia. Faafetai. Ia, ia vave ona faamasino. Tai lava. Ua maua mai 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 faitaitaiga a le tatou atunuu. O le agai i luma. Aua e talitonu foi lea vaiaso, o i ai le mea fou e tulai mai. Malie lava. Tatou taufai tatalo ai ina ia maua le malosi. Tama taitai matou, ia ma foi tou tapuaiga i le agai i luma. Ia faamanuia le Atua ia te oulua ma fanau, tatou polokalame, ia ma le mamalu o le tatou fai o faafofoga mai, lagolagoina malosi le tatou tautua, talofoa mai nuu, ia, mai ai le amataga o nei mea, o lua tumau lava ma tumalosi le tatou finauga, oo mai le aso. Faafetai, faafetai tele lava. Ia, tatou maua le ola mai le Atua, ia, faaauauina ai pea tatou valaauina. Manuia lenei vaiaso i faiva ma tiute. Alofa tele atu. Tofa soifua. Soifua ia lau Afioga i le Hero. 18 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia, tatou polokalame na Afioga foi i le Ao Tusitusi o le tatou HRPP i Samoa, ia i lenei po, faamalo le eva mai, faamalo foi le mafuta mai i le mamalu o le atunuu, luga o le matou api o foliga faapea foi i luga o le tatou YouTube. Ia faafetai mafuta mai, tele foi o outou finagalo matagofie. Manuia foi faiga malologa o lenei po, lea sa faafesili mai mo le tatou faiga palota, ia o le masina o Aperila, ia o le masina lava lena e masani ona fai ai palota i Samoa. A nuiga o Aperila i le tausaga fou, lea e masani ona fai ai ia faiga palota. Ia faafetai foi, faafetai foi i le Afioga ia Sula, lea lava e ala mai, ia faamalo lava le tapuai. Ia nisi o lo o mafuta mai totonu o falefaigaluega, faamanuia atu le Atua ia te outou, puipui outou mai faigata o galuega, aemaise foi nisi o le feoai i luga o le alatele, le au ave pasi, le au ave loli, le au ave upa, taxi, ia faamanuia le Atua, aemaise lava le ave pasi a le Motu Samoa, viiga o le Atua, HRPP, Fetalaiga Gafopula Saluatele Moa, se maua lou mataala i luga o le alatele. Malo foi le ala mai a le Afioga i le Faletua ia Vi Lauano Tupai Taala, ia faamanuia atu le Atua po ua alo aao. Ia faamanuia le Atua i faiga malologa lenei po, ia aemaise foi le faafofoga mai Samoa o le Afioga foi i le Tama Matua ia Teo Sanele Tunai ma le Faletua ia Toomata Galuvao Leota Moisea, ia faamanuia atu le Atua ia te oulua matua ia mo le aumau ai foi i Samoa i lenei vaitau. Oi foi le isi le tatou ami lea e i ai. Ia ma outou uma lava o lo o i Samoa. O ia e le i foi mai si toeaina. Ia, faamanuia foi le Atua pe afai o lo o i Samoa lava le fetalaiga ia Seumanu Matamua Faalia, ia aemaise foi si ona alo, ia o a foi aso e toe taliu mai ai, ia taitai mai e le Atua outou mai faigata foi o femalagaaiga i luga o le ala, luga o ea, sami, ia faamanuia atu le Atua ia te outou uma lava. Manuia malologa o lenei po, ia ae faasoifua ia Samoa mai le Maota. Afai foi ua i ai se upu ua le tautamalii Samoa i lau faafofogaaga i le tautua a le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia fale ia i le fale o le Atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga nei. Ae tatou toe feiloai foi i le tatou polokalame i le aso Lua pe a pule alofa le Atua e momoli ai lou soifua ma so matou ola, ae faasoifua ia Samoa. O te le fatuku o se talape si se matalalaga Aua e alalanga mai lava maunga ma papa E vateatea ma le sami se i fesili atu pe la te iloa Ae tali mai o le lagi se wala e lei oe lau Samoa. Ua tuanai atu ava ma tuvasa o faigata E le toe fia manatua aua Samoa i le pologa Na foa ai e le Atua papa o le puna vai ola mo Samoa Pehei tapipi na tali o puapuaga E le tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai Tuila e paua malie malo ua malie o a faafetai Lou soifua tautua mo Samoa ua loaloa tausaga O oe o le toe iutaia upu fai o Samoa mai le amataga E ui lava i ni fita ua vae manua i le nofoaiga Ae mamau pea o lago o le vaaua o le Atua na te taitaina E iloa lava o le tautai poto ia solouloua E taui mai le lagi lou soifua tautua Le hei taupipi Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua O moli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota E le tau faailoaina aua e gagana o galuega Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao taua mo se lumanai manuia. E le pau fua sina taua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisavai. Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua.